Sāmoa, Olava lea moa. Oloa lo Sāmoa, Olava lea moa. Oloa lo Sāmoa, Olava lea moa. Whawhetai Yesu, ua e, whaamano si mai au. Olo toto, walava lea moa. Olo toto, walava lea moa. Olo toto, walava lea moa. Whawhetai Yesu, olo toto, wa whaamamai au. Olau upu, olava lea moa. Olau upu, olava lea moa. Olau upu, olava lea moa. Whawhetai Yesu, olau upu, wa malamalama iau. Enough for me, Jesus Christ, your grace is enough for me. Thank you, Jesus, your grace is enough to strengthen me. Your blood is enough for me. Your blood is enough for me.
O te whatalo whātu le nei tai au fōu, ia, e swafa mano le tātou wali i o Yesu Kiriso, i le pa ia mani mamalu le au whafonga. A malo le wholau manuia le nei tai au tātou au dia le aso lulu, se furu aso le wholaunga ia Januari lua awhi lua se furu mal wha. O le si whonga le lau mua le amatalia na tautua a alo mai au le tātou saunu ngalotu, tai ia le sunga le whawhiringa pasta isa ako shusta, mai le ekalesia, Sāmoa Assembly of God, I taua. Usi maia le whaafonga. Hele lei ona tātou vivi atu I a Iova. A wai le lei o ia. E whaavavau lava lona alofa. E o atu lava lona whaamaoni le atu pulanga. Ma le atu pulanga. O le a tātou te talo. E vi ia masanga whaafteia pēa le pai o Israelu. O lau a fionga o le alefa. O lau a fionga o le o meka. A wai le aiso wa matanga I le aiso ngataanga. O le siri e se lea ma le matautia o lau a fio. Fa malo pule, fa malo fa tairo mato wali ia Yesu Kiriso. Le alo le atua soifua o le atua moni e totas. A wai toru o suafa e totas I lava lau a fionga. Ina wala fai mai lau whanau I so se atunuu, so se ngangana I so se lanu. Fa pea au na I so se fata fai taulanga mo lato fritua, ai mai se o lato whanau. O e a inga taitasi, I ta maa mātua o tina mātua. Se iau ai se ua o pito I titi le ali ie. Fa fitai, ina ue whao popo le ne yasu fou, o le ola fou ma le malo si fou mai la o fio. Le wala manuia mai ai lau whanau. A fai foi o iei nisi le ali ia wa fea e whanoa noanga. O e leo le mutaanga leo la mato whainga malanga. A o le manuia I le ola e whavavau. Fe soa soa ni mai la o fio whamore mole. Whamanuia I le ngutu o la au na whatau waa. O le a whale o ina lo fina ngalo pa ia I le nei tai au. Ano manuia I lau whau unga le atuai. Ai tu mau le whatau waa ma le fia unga. O lau au na I le nei tai au. Ono lo suafa Keriso Yesu. Amene, ma amene. Le a tātou vi atu I le viinga o le atua o saunia. O le alofa, o le atua, ele mawha, matalaina, o le alofa, e tumau, ele liliu, e whaavavau, o le alofa, o le atua, ele mawha, matalaina, o le alofa, e tumau, ele liliu, e whaavavau, e oi maunga, maua lulunga, e tawhei manu, maua lalo, e lau tele, pei o le masa, o lo alofa ua, sili lava, o te vivi, I
O nisi nei o afionga paia alo tātou atua, mai te tonu o le tusi paia, o te whaitauina. I o sua lona mta upu mua whai upu e se fulu, ma le tasi, whaafonga, o le au whaitauina. O na whai atua i leo i o sua, i le au whai pule o le nu, o lo whape atu, i o tau whewa i le tongala wapi, ma whai atu i le nu, o whape atu, i nā sauni unia o a o tau oso, a wae toe aso toru, o no tau sopo i atu i leo i le yori tana nei. Ma o atu e whai mo o tau le nu ua fua ina mai, e Jehova lo o tau atua i ate o tau, e whai mo o tau. Ona whai atua i leo i o sua i le au whai pule o le nu, o lo whape atu, i o tau whewa i le tongala wapi, ma whai atu i le nu, i a whape atu, i nā sauni unia o a o tau oso, a wae toi astolu, o no tau sopo i atua i leo i ori tana nei, ma o tau o e whai mo o tau le nu, ua fua ina mai e Jehova lo o tau atua i ate o tau, e whai mo o tau. Ia whamanui ina pēlo na suafa paia, e awala i ana mana vanga paia, ua whetalai mai mo i tātou le nei tae au. Au tua le nei vai aso, o te lei whai atu ea i ate oe, ia e whamalosi malo te tele, aua e te whewhi, aua e te matau, aua o Jehova lo watua, o lo i ate oe i mea uma i te alu i ai. O le vaianga longa tolu o mawhauwhaunga o le nei tae au, whalongo mawhai, tā pena whalelei so woso, e ave i le nu. Whalongo mawhai, tā pena whalelei so woso, e ave i le nu, pe ave i lau malanga. Le au whawhonga e, mai e malama i le tātou ngana.
atu se whainga malanga umi. Ai tasi foi lo na wha moe moenga. Iso se atunu, iso se ngangana, iso se lanu. E fia o i le manuia i le ola e whavavau. Au se tūtū alalo. E fualo tātou tau nuu. I le nuu lea ua fola ina mai e le atua. I au tā penanga, ma au tā penanga. Au ai le tawhau a, o ko meki le alu i le ola e whavavau. E le ola se ona whai o le olanga i le lalulangi le nei. Ai oti, whai mai wai a ao le atua. Me ai. E fua i le olanga sa e so i fua ma o wolai. Pena wha pefea. Pena e whai ala fina ngalo le atua e awala i le vā ma le isi o uso a tangata. Pena e whai ala fina ngalo le atua i lo fesoa soani ma lo wha malosi ai le ngata i lea o lo walofa atu ma e tufa atu mea e te maua. E te le manatu whapito. E ia te oe le whawhialo whaninga o ainga, o uso, o whanau, e tutusa wa uma, o le fina ngalo le nao le atua. Tātou te le ola i runga i le ola i whavau, mani mea ai mani tupe. O afo inisi oloa o mea umanana fua i mai e le atua. E tausi ai ma e fia ai i le lalolangi le nei, ma whaia lo na fina ngalo. Lea ua whamana tu mai a te i tātou. O le anganga o le atua na tu whātu i a Iosua. Ua whailo atu e Iosua e le whaipule o le nu o le atua. Aua o le alava e whai malanga. O le asauni e kolosi le Ioritana. Ele e whaingo fie le ala. O le soifuanga ma le oranga. O upu a le atunu. Ua masani ai. O loo iai le matui ma le maangau. Le fili e le omoe. Ai ui mai foi le isi tangata. A oe. A e whai le finangalo le atua ma le leilau whalongu. Le oti lea e tau muri a te i tātou. A whai e whalongo e o lo whafonga mai i le finangalo le atua i le nei tai au. Tulou, whamangalo so leo pe a whai e pāo vale. I le mamalu o au na le atua ma wharetua i so se whata whai tauranga. A o lau whamtalanga e whapitonu i a Isako. A whai nau whairo atu le finangalo le atua. A o le loto Isako, e loto leanga, e loto elelea, e loto parapala. Ele maua se whealo whaninga a inga. O uso, o whanau. O uso a tangata, ma uso a tua oi. E whairo atu, ma le whaalo alo, i le mamalu o le au whafonga i le neitai au. Tau te o i le ola e whavavau. Ai tā lofa i le olanga o Isako. Le afi lele e whavavau. O le oso le leile nā. O tātou roto i a mamā. Ma whai mea le lei uma. E tusa ma le fina ngalo le atua. Paua nā o le oso. Awa o mai le vala aua le atua. Ia nā le ofu pae ha e pipi. Ia. Nā luai le tunga mau. Lea ua whairoa mai a te tātou. Lea i ngai ma le whanau le atua i so se atunu. I so se ngangana i so se lanu. O le longo pea le au whainga luenga te tofi le atua. Whalongo mawhai. Tā pena whale leila so woso. Awa o te leiloalo o 5 minute. E te ua o tala noa atu nei a tau whafonga mai e wale istatou por kalamitai au. What? A le fesiri. E ale o langa na ola ai sako. Na lelei. Ia e. Ua o ilolo tau nuunga langa iloa ilalo nei.
e fiuala e fai atu upu ia manuia lau malanga ai talofa i le olanga e aluatu ia e vevela le afi se ore pai fa'alelei tapena fa'alelei sauniuni fa'alelei langa o le malanga e fai si umi e fai foi si faigata aunoa ma le atua i o tatou olanga e lē taunuu ma le manuia la'u faiga malanga alofagia e le atua ou tiute mo fai vai lenei aso fa'amuamua le atua fai le finagalo o le atua fa'amaoni o tatou tiute ma tatou galuega i totonu o aiga i fale faigaluega ae silisili le galuega a le atua ia vi'ia pea le atua i lona finagalo mo i tatou i lenei taeau ona o le suafo a iesu amene ua uma se galuega le maeʻaeʻa a le fa'atauva'a o lau auauna o le vi'iga o le fa'afetai o le fa'amanū ia silisili ona fa'ane'ene'eina ai lau afioga o lē afio i vi'iga ia fa'amanuina lou mamalu ia vi'ia pea ma fa'afetaia lau afio i mea silisili ese ma le matagofie o lo'o e faia ma o matou tagata fa'amanuia le tapua'iga auauauna i so se fata faitaulaga mo latou fanatua ai maise o auauauna malōlō le ali'ie o tamā ma tinā matutua lo matou atua mai se sile ona matua e o i se sile ona ititi i so se atunū i so se gagana i so se lanu i so se aiga lo matou atua saga fa'amanuia pea e lauafio ua e silafia manaʻoga uma e leai se me lilo i te lē silafia alofagia le ali'ie o lauafioga taʻitaʻi mai i la matou faiga malaga o lauafioga fo'i e talia o matou manaʻoga ia vi'ia lou suafa saga fa'amanuia pea le ali'ie le si'ufofoga o le laumua fa'amanuia i lau auauna i le ali'i pule fa'amanuia i auauauna le aufaigaluega le ali'ie fa'amanuia i mea fa'aleo teleleo o le ali'ie o lo'o logologo ai pea lou finagalo i lea taeao ma lea taeao fa'amanuia mai lauafio le ali'ie iā te'i matou lau fanau ia i'u lenei aso lea le tuae fa'amanuina pea lou suafa i ou lava vi'iga ona o lou suafa pa'ia ua ole ma tatalo atua i nei ma le fatu atua i lou suafa iesu keriso lo matou ali'i ma lo matou faola ma le mafutaga faifai pea ma lou agaga pa'ia amene amene O le nā ua whawhonga le tunu i le tātou saunga lotu e amtari fwoi whiau mga luenga le tai ao ma le yaso le tāpina ina le sunga le whawhingainga Pastor Isako Schuster ma le Kalesia Sāmoa Assembly of God i tāu i Wellington. Ngangala wale whawhitai muri atu lau sunga whamalo whawhitai tai mo le tāpinanga o le nei tai ao whawhitai mo le uponfola le li ia whawhitai fwoi mo te tāno whaamurianga ia o le ngangale tasi ang le leifo i le tuam whaamurianga atu lau sunga leifo i le tuam mo le nofu ma le whaalfa pēle aingali whaamanuia foi i le ekalesia. Manu te leina nei aso mfuafuanga o le alo atu ia i whaaftai lava. Ua luas futasi minu te wate e nere fitu ia o le atatou whalongolongo ma tatou mawhau whaunu loto foi whiau tāu o le leitai au ma le sāvali eleli ia le pese o le atai natu ia o le whanga solo foi lo le tatou porkalame. Nei minute po le afo le fitu amtadia le porkalame ata o le tai au ya fatasi mai foi doso atasi mai ava tu tolva mai Sāmoa ia wa te tolu ina o tatu por kala mele ya so le tau tu le mo oe si fongo le laumua.
O le tau tua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ina
ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua i le aso foraile. Ata o le taia. Ia, o le sifonga le neo le la mua manana tautua, o poro kalame neo le ata o le tae au, le fu tatou velo e nei aso i le lofa mananga le leo le tua, ia, a ma lo le folau manuia le nei tae au fou, pa tai fo le lofa o le tua, o teitai mailo so i fua mula o la mfain tatou tui fi loa i le nei tae au manuia. Tatou ia i le aso le nei o le aso lulu le nei o le aso fulu o le tatou folau le masino i Januari, a ma lo o le on sai, tai lava i le li i le ola mana malosi ia ola na pule whaso soa ia le nei o tātou tau nuu mai fo i le nei tai au mātango fie o te o wholofa mwhatalofa atua i le pa ia manu manu le tātou tunu nei o tātou matua tau si tamam tina mātua umalava pele lava o tau ia i mātou ia i fo i le aso a umi fo i mātou ola ia e au fo i mātou tu langana ia ona nofo fale fo i le tapuai e i fo i nisi mātua o lo wau li fitus fulu ngalu o tau sanga le soifua po le ono lima fa solo le fitus fu a lo mau al malo si o fenga luenga ia moni le mau wa no fale ia pe le me fa ia le fenga luenga le mo la no fa malo stino ia ma le tele o talo fa foi sunga fa fenga ngam fa tua ia talo fa lava tai mo la o tunga luenga fai a malo fo i mo talo mata po inga ia o lo manuia i per tātou tunu uwha pe fo i e tau tua al si whonga le mua a tālo whātu fo i pa ia manu malu o tātou uwha whonga so se tua laulangi Australia, Amerika, Sāmoa Amerika Sāmoa wha pe fo i Hawaii ia maisi tua laulangi o lo e mau mai tātou tau tua tālo whātu ni tāia fo a malo atu fo i la tolo a mataria ngā lunga matiu tira ni yaso wha pe fo ia nisi lea ua manawa ngā luenga ma lo lava le wha malosi ia o leo langa lo tatu e nei ia o le whainga lea tau teo tatu whainga luenga ia ai le tu ua i la fo jisi o tatu tiu te whai tiu te tonu a inga tonu e kāle sia o whala putonga o lo ngā lulu e ia ma lo al whai wa avata vale umalava i o le sanga le mua o le nei fo i vai aso ia ma le whai unga le vaso te nei i fo i soifua na afia i lungo o ala tele ni usila o le steimi e le pa i e tātou polokalame o na le telu nei tala wha noa noa tātou te whalongolongo iai ia o sa o le nei lava o le ata e whai ma vai fofo ia o le tātou polokalame o le ata o le tae au sa lo steimi ia le o toe mau i lumatu ia o na whatasi mai leo le uso e atasi mai awa tui tolva ia i le tātou ofisa i le lovaia ia tātou tel no foi le polokalame whasoa tala foi mai lu tātou o tino ia oi foi se o whafonga mai tono le whalmai tono le whalpui anga le lei atu le li i mafsoso ni atu mwha amanu atu le nei aso ia whatalo whatu foi nei tātou wōro mafuta mai lungo tātou Facebook tina ia whenga o ia isila sunga ia whawhawina tāni le mafuta mai papto i toi au gilani ia mas foi ia tina ia sunga ia pai ala taua ia o tutuila ia i sa take o i sa taik ia whamalulu o te ua se ta umaro zuafa sina leo ia martina ia no salia no mafuta mai Island Bay sunga ia se ngali ga peli malo seu alo fatu mo oi manuia tele nei tai au tai lava le mafuta mai ia ma tatu pa anga uma lava patalo fatu mo folo fatu le so fau ia la tatu se atu fa fianga le nei
whaua wale pese mai lea fio anga o sāfune ia po whale tanga loa mta vai whatuwalu e ona se mai lea le tātou tala le tau mō le nei tai au. Le tau tuala nei mo o e si whonga lau mo i Wellington e. E usa mel whafonga le tātou tana o le tau pia na liptia fo i lo fisa o le vai tau. Le aso le matua ilangi le lei ale tau i le so. Ma pia fo i le aso a tai au as wharai le ma le asto nai. O le aso sale a mata en tau iei nai timu e pia na whai lo mai. O kapiti manua tu whanganui ma taranaki langi le lei le tau i le so. Wai rapa Hawke's Bay tau bo ma Marlborough hapia na foi. O le matua langi le lei lava le tau. O le maulalo le fuole malulu o lo iei nu na uta uas furu tolu anga ilunga furu valu. E a mawhanwhana o le maurunga whamawina luas furu male iwa i whanganui.
ia mata mai lava lufu fafa solo ilunga ile lus fulu maliva au kilani le so tua langi le tau le asole nei. Vai le motu isau te le asole nei le isi awe whaale lave le te le vai ngole motu isau te tua langi le ia le tau. E na vekako le wha malu le asole nei le malu luo le ea le motu isau te olo iai le se fulu whaanga ilunga le se fulu male ono. Ea mawhanwhana olo iai le lua se fulu luanga ilunga le lu fulu ono. O leo te lenga o leo tunu ne yaso lea matua langi le tau le ne yaso i le tunu atoa. Stala fie le mo la to fie sa vali ia fuafuanga umala vifafu. E pangalea. Ia o le tūlanga la vole suavai. Ia e mata i tuina e to tele o la to lova. Ia le faso ina o le suavai mo tato uma. Ia o le tiu te faifo i leo tato tono hainga. Ia o le faso soa le tato suavai. Awa ia le taimi ne te uti e le suavai. Ia ai tātou tano e le li na te whasoa mai tua vai mo tātou. O nā tātou wawai le i a pia i le nei aso i ina i timu e le tele lufuru iwa le fōle vela lusu mo le ono le fōle mawhanu whana. O le angoto iwa le lai le so Wellington e toi tasi le minuti le iwa i le fiafia nā nei. E oso a e le la tai au le toi 2 minuti le ono i le tai au a tai au. Nisi o taimi i le whapea o e la tale fitu e le i le la tale ono. Ona ua vave na oso a e le la. Fuole e malulu i Wellington monu tua o ilo il val sfuru duanga ilunga sfuru valu. E a mawhanwhana lo i lufu le toluanga ilunga le tolu se fulu i Macedone. Le nu mata kofio Macedone tolu sfuru fuole vela i de so. Tala o le tai ne yaso ia Wellington pe le tai le afo se fulu le tai o nei sua le tai to sfuru iwa minute i le lima i le fiafi. To i pe le tai lufu tasi minute i le sfuru tasi i pona nei. Poli dua sua le tai te o le afo le iwa i le tai o nei, ia pe le tai le afo le tolu le fiafi, ia to e sua le tai to e valu minute le se fulu i le pona nei. Tala nao le tau ma le tala o le tai o le nei aso. Ia mo le au vaanga le lafo tupe, ia maano lava le anga le lei, te ilo si vaanga le nao i Sāmoa i ta whaonga fo i o le tausanga fo, kis masima le tausanga fo, ia ai ua tau le ise tupe ia la lai valvala au mai. Mai se mea nase i mato wha ua ua tuai ta whaonga. Ia le tala neo le tupe, tasi tala New Zealand, maula tupe Australia iwa ta sene, tupe Amerika i ono ta sene, ma lorosi a tupe atunu nei. Tasi tala New Zealand, maula tupe Sāmoa, e ta la ono se fulu mali ta sene, ta la ono ta sene, e o le tupe fiti leo ta la tolu se fulu male ono sene i le so. Tasi tala New Zealand maula upa anga tonga. E tasi tesi male tolu lima le pa anga tonga i le asone nei. Ia o le tupe Sāmoa. Tasi tala New Zealand maula utala Sāmoa. E tala ono se fulu male tasene. Ia malo lava le alofa malo le anga lei. O le avanoa whamirianga wa soifua mo o ena soifua nei aso. Ia manuia tele lo wa soifua. O le tato imeli lava na mo as whanau le iai. Aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Pe afia mai se whamanianga ia o tato i meli level na. Ai o le taiminei o le tusi whaitau mo e na soifua ni aso lo mo le tusi a Filipi mo mua fe upa sifulu. Tusi a Paulo le kale si e Filipi. Ina ia masino ia te utou mea winga ese. Ina ia vea utou ma e wha maoni ma le tauleanga ina pe a o i le aso ke riso. Ia ina ia masino ia te utou mea winga ese, ina ia vea utou mai wha maoni, ma le taulenga ina pe a o ile aso o ke riso. Ia, manuia tele utou aso i fua, ma ne ia Filipi mo mua nai, wha ngai elo aso, tau mo mua, alis whai pos fulu lan na, ia, manuia utou aso i fua, ia le pese nei, ia, mai le sāwale ke riso ma utou, wha manuia utou aso whanau. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua
so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala. Ia e whatalo whātua nei taimi, ia usi mai al whaafonga, o le wawai foi le tala o mena tupu lau langi nei aso wa tātou lia, le aso se fulu o Januari. O le aso le nei tausanga e tasi walu ono se fulu ma le tolu. I whamomonga le mano tele o Peletania, i eile au wala fo i lea no fo afi alu lalo le ele. O lalo le palapala i tono o lona tona, o le sona tatala ile vaenga mua lava, ma o whamomonga fo i whapea o le o le urua au wala le alu lalo le ele o fewa i fo afi le lalo langi atua. O lona tona, ana tatala ile asol tausanga e tasi walu ono se fulu ma le tolu. O le asol tausanga e tasi iwa o tasi. I sa ilinga sua u le tele o vaenga o Amerika. O le sona maua ia le vaenga le tau o Pullman i tutonu o Texas i Amerika. Ia o ila le whapea na maua i loa le sua u mo le taimu o mua o maua e le tele o le sua u. Na maua i si vaenga le tele o Amerika e la i titi sua u e maua i. Whapea la, na maua i atu sa ma le se lau wafe pa elo sua u i le aso e tasi. Na maua i no whanga le tono o Texas. I le tausanga e tasi iwa o tasi. O le aso le nei le tausanga e tasi iwa luas fulfitu. O le ata tifanga e ta o le Metropolis. O le ata le nei saunia le tangata e suafo ia Fritz Lang. Whapea o le urua iata pito sili le na taumata e meta o le silent movie. Ia po le silent film. Ia to ngata fo ile le tele le whaatino le musika ia e wane i runga upu ma whaamatalanga. E se ase ata ututala tangata. Whamamonga le taimina le tasi iwa lua fitu o le au whail tupe na whaile ata le 5 miliona ta la siamani. Po le maka siamani. Atu mai le vai taimine. Ia e ova ma le lua se la wafe miliona ta la le tau. Pea whaatusa le taimina ma le taimine. Whaatino ina lai le sol tausanga tasi iwa lua sifuru fitu. O le sol tausanga tasi iwa ono sifuru ma le iwa. Se lau fasu fitu tausanga le matua o le mekasini le tau o le po le newspaper le tau le Saturday Evening Post i totono Amerika o le mekasini. O le sona lo mia ilo na kopi muli le tausanga e tasi iwa ono se furu ma le iwa. I Sāmoa i le aso le nei, o le aso le nei ia na whaavai ai le matanga ruenga o le soifua maloloi na Amerika Sāmoa le tausanga e tasi iwa tasi wha. O se ali isi nia lava o le vaenga o le soifua maloloi na ale Navy America o ia na ta iulu ai le astonu nei tausanga tasi iwa tasi wha. Ia lewai taimi o la lave vela le taua mua lalangi. O le sofo le tausanga tasi iwa tasi lima. O le awha na awha tia ai ia le tele o vaenga o manua i le asole nei tasi iwa tasi lima. Wha le angai na i le aonga leo papatea school. Tono America Sāmoa. Ia o le tausanga tasi iwa luas fulu na toi fausia ai le aonga le naa. O le sol tausanga e tasi iwa tasi valu. Na watu ai se avea i le ko vana o li usila i o ilone tona ma ave fo i Sāmoa i le taimile na. Ina ia au maini wha maunga o tangata nu Sāmoa e wha maoni ai po o fia tangata nu Sāmoa i le nofo i lalo pūlenga a Peletania e ala le vainga li usila.
O le sona watu ai le ave ai i Sāmoa le tausanga tasi iwa tasi valu. Ia mo le tala muli muli i to tono ni usila nei le tausanga tasi valu tolu sifuru valu na tau nuu ai ia le ekalesia katoliko i to tono hoki anga i ni usila nei. Ia tolu aso muli muli ane ai whaia lo le lato misa Sāmoa mua. Tatou tala ia, toi maua le whapoponga le tai masani, whaftai lava. Ia nai whawhiwhianga nei teimi o le tai ao le tautua le simfonga le laumua Wellingtone ia le wailunga o le tātou leina ia le sunga ia tasi mai awa tūtul waa ia wafo le tātou o le kalame o le ata o le tai ao ia whiwhia lawa whatalo whatu tasi pa whai o e maua mele nei tai ao maa lor soifua ia maa lor fo le soifua manui le tātou atinu o le tai o fau ia le alofo le tua ia umwhai fo i on tātou lia mai le nei aso ia fa po soifua ma le soifua le tātou atinu e mai se fo i o sta ua ola wafo le tātou ino le tātou atinu ia le ngata i lau tua mai ina i polirua ia mai se fo i le tātou tautua atu nei le tātou ofisa utu i lalo vai ai Sāmoa ia maa lor soifua manui a mani le tai au ia o lo manui a whawhitai se ua ese ala tawa ai atu fo i le nei tai ao ia oe tasi au tai le lofo le li nae manui a mai o lo mtase sa ia o lo manuia ma ua ma le sunga ta sesa le tai o le fo e pisi ia le sunga ta sesa ia inisi fo ngā luenga o le tātou ngā luenga o lo whanga so le taimini nei ma lo tai o le o tama futa le tai o a fo le tātou kalame le ata le tai o ia o le fia lama atu fo io e pe o aptango e fatu stu sel tama aftanga nei ta pot fasala ta pot fasala nei ma mina pe faisio lo fon fia tele mai na
Talo ona e ua e motu atu ma le taula I le tele o nai I tau fo I nei, I lua maftanga I nei. Ia, sa ole le ia. A sa uno tanga te nei Sāmoa e malanga mai atu umau. A tau nu mai lo I nei, ia umatua sa o loto fa solo atu. Se I vanga na e tanga ta fo I le o la e sau e tu ultina le ai. Ia I na. Ia e pei e sau wa e le e se laupa sene wa e pei e pulea mai I na. Ia le tina le ai, le vai ngai anga I ai. I lea mga ala, ma lea mga ala, o lea fale anga I ai. Ia al mele le malanga mai maltina le ai. Ia ele e u lima fatasi. Ma fia e pe foi lá nei. Masarina foi lá tala I te mio ina. Tu se lo afa fa por talo tolu afa tolu o leva no tala. O e mau ina mena ina. E moni le le sa la tala tu foi. E sa o le vai ngai na. O tatu masani ai ngā luenga ina le temi tatu te usu e le vaveao. Por fa, por lima. Ia me foi na le sa foi e mai tau ina nei. Le foi la wo sa wo mai tau ina nei. E fe ala tātou ia le o masani le usu ngā luenga I New Zealand mātunu I whafo le whāre wa beao. Tolu. Ia le ala o ta sawa I nei. Ia tate ala ta ita ia le awha le whā. Ia tate wha ai atu le I fo le lota I au lai mo moe fo le I tai au le tai me fe alai. Ia o ta masani ala I ngā luenga ina. I tate wa ala le tai au. Ia whaila ta lotu o ta moe ini. Whaila ta lotu a. Ia le whaila sawa I nei. Ia, lo fai o pelva nga na fai lo tu alwa I sau nga luenga. O bato dal mafu anga e te vaviala I Sāmoa e pe afu I nei. O le mafu anga ale ono vaviala I Sāmoa. E le se me popole I le ni pile togi. Ala ya pule ha o te me te ala I le se pule mai ya oi. E le voi ni pile togi. Ya ina. E pe e foi le tau te usta I taimi. Ia tu usu fai ngā luenga, wā le fai ngā luenga. Ia ele tongia fale o pili o moli ma ele tise ina. Ia o nei, se pule hao e pete. Pule hao le taime te ala. Ia e te ala nea, ia o la e taritari e malito wainga ia te oi. O le se senga le na, o le sa o loto. O le sa o loto ngai nei Sāmoa. Talo fai se usu. Sa wala o mai tau tā maftanga. Te watu e in mena sei ti ai. Le lopo o Sāmoa tau na e no foi pe e a. Soli. Na fisiri me foi na fia. O na tin. O lo sau. E sau le ia lo fisiri, le web fisiri fa lua mai. Ale la tu etali atu. E po le limas a todos full pasene o lo e o ngano no foi Sāmoa. A o le si fitus full pasene. E o New Zealand la. Wala yo atu no I fafu. Te lo si ingana si o e na yo te I vo ina. Ma loa inga, ia mana iau. E mafua mai, ona o le te malanga tu I fafu. Ana e nofo ina, te loa e longa si ia oi. Ili ai, ua maasani ase o ainga e te au teimi foi o nofo ina e tirina. Foi ia soaswani la formali tupe. Ia lea lai sau, ia se ole pe tau le, foi le si inga o le si ia o le fai, se tu au lalo, e si va solo ato. Al me foi nai tā ua. Ia avala au atuana I tātou ainga I nei. Ia sosoani mai. Ia mana ia fo sosoani mai. Ua e li teime te sauai. Ia o te vai atu fo I lungo o penga te whairangi whai medisi a rina. So le se tau whai fua leo mai o tau le whafo ta le lava whai umuru au ma sue ia. So le ia le lava whai umuru au ma sue ia tau si ai mātou e malanga mai e whaafea tupe e la fo e tau sa. O le si mea taun whanau tele o le tala takatana. O le sue ngau ia man whai ngau umuna. O nei whaatupe umatua tātou ia malangatu. Ia le nā tonua. Ai le loa I la le wali ia. O le fo I whaiti o le I umu ma ia ma e leo sue. Ai le loa I tato ato pau ia tau te o atu ai tu uma. Ia malo. O watala I lua tanonga ma ke tuina whapea nai. Wa sau ia pima maila watu pa. O e whetoso ia solo la I nā po o tu o le whaltan malo le teno fua. Ia foi le ona atu pau e iai vaenga tā ua le tonu. Ia o le alau te whea ia ma whetoso ai. Ia tau le ta pau fo ila le pau wha. Ia ta malana. Le ala whetoso ai tonu taurang wha atau o whale o loa. Ia lai wha pia se sipo e ise a fianga fo ile le o le soi fo malo loin.
Ia le ai ona manu ta e tafu on tātou manu I mea lo tātou mai tātou e taunga taha. Masa mo meu pe pana fia saini mai na. Tasi o le ala tātou tal no le o tātou valu ia la tātou whanongonongo no I tātou tal fou ia mo si de fia foi le tunu ia whaftai usmel whafonga tātou tala mai Sāmoa. O te toi whatalofo le tātou tunu lo ngā te tonu le nei vai aso, ai o se whaopoponga foi le nei tala fou I mea lo te tupu le tātou tunu I Sāmoa. O wawa ai nei le kāpeneta le sa e lia leo ni whaorulunga o nisi o matanga luenga na malo. Whata siei manisi o whaalapo pitonga, e au fiei le pūlengo le tāwale awhi lunga o le te tele le LTA. Whapea foi le vaenga o le whalemeli, le pūlengo tine mu ma whaarelave te tupu whaafosei. Whaalapo pitonga o tauiu o whaarelave whaafosei. Whapea foi I le whaalapo pitonga o insua. O le whaalapo pitonga o pūlengo tāwale awhi lunga o le te tele, o toisa I lia se tasi e tau o veina tiute, sa ngafa maltama I tai sa office Sili, le tō whanga le malemana Mary Agnes tutu vanu Schwalker, e na o whama vai le tamari o le antunu, e nisi o fuafuanga wha le hainga. Pe on sila fia, o le masino Februari le tausanga lua fedus fumaltasi, na toi fidi hei le alo le antunu, e toi wha waulan au onanga e a vema office Sili, mo le isi tolu tausanga. Wa toi sa ili matanga luenga le soifua maloloina e nisi maketi, la tau te au maia whala au mawaila au, mo fale televaya mautanga se ngase le atunu. O nao se tasi leo whaafita au li alo o aria e mai pea, o le tuwai o na taunu mai o sa palai o whala au mawaila au, a nga ili mautanga se ngase ulu matotua. Na whaalia e le whaoro lunga le soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, o New Zealand ma Australia, le ono ora popoa oka masapalai o lo awina mai ai o whala au mawaila au. O le whawhita au li, ai o le whawhita au li, o le tuwai o na o mai o le oka I o lo tātou atunu. Ia, taimi le a fo le whaatutuaina e lako polo misi a me taunu umai ia waila au le taimi. Na winga la I taunu takto look outside, those suppliers. Me lana o leo tana reality. E taun tatu wawa ai, e te la supplies ma intia, for example, e ma fiti fo. E ma whaing tatu tapi ai. E la o mai tatu whala au. O se tasi leo whawhita au le lo whaitu I dai al to telo le al tunu, o na o le tele o waila au ma whala au, e le o ma whai o na tani mai I mautanga se ngase ale malo, ai o lo o maue whalita le vaitu ma oti, o lo na whawhita au li, e tele waila au ma whala au, e taunga atuai whalitala vai tū ma oti. Lea foi lag filter no I fo ngai tatu private pharmacies uma ia. E fo ilele tam fai fo ilele so swani mai fo ila to tatu ngaluenga. A misi atu makto ia me sila lai leva me lag supply my private system. Tatu ngalu fatasi mele. Ia al mela na al fonu langa le fo se sol masina nei. I tau whala au mawaila au sa whaatupe na mole tausanga lua whelu sa fulma le lua na whaamawina e lanta I le tolu miliona tala a Amerika. Whai loa ei ono o lo tau mawhai pē whaatala noa ia company te tele nei o lo awina mai ei waila au mawhala au New Zealand ma au Satalia I se awalai mawhai o na whaatil te le wawe ai le tali mai mana onga o Sāmoa. Ua tāpane e le whaamasino ma liulilo le whalitua le awe waalele mai au Sitalia, le na maliu mai se poto whalitel malo I pia le vaiaso tēnei. O le pailante au Sitalia le al company waalele le Virgin Australia, wano se fulwhātou sanga le soifua. Whaania le sui komisino ni tanga duenga o leo, o lo tālia le tali mai al whalitua o lea pailante, e fua I le whaia po le whaia foi, o se tautonga whaapito e whaamau ni ai, le maliu o le tamā. E luas furuafe tā la le fōa ai a le asosi o tama matene tuai a le puatau nofo mai Brisbane au se tādia. Mo le wha moe moe o lo wha ngā solo pesa I di ngā se leni o le atoanga o lo na se lau tausanga o le lau mua.
Mo le fia fausia lua se whare Sāmoa tele, e whātou te e iei whanga le kolisi mo le anga i le lumanai, o alo ma whanau ea o inai. Ma al poloketi le nei o lo taula mua ai tama ma tēne tuai o le akopa, ma iana asosia ese o lo ua ta ape nei so se vaenga le lalulangi, ai o lo lango mai pea, e le lau mua na tapu e ane ai, lo lantou to mai a o ina. O le fionga le minista ia olo a forfiti va ai, na ia momoli ina le faa fitai tele, e le asosio tama mten tuai a Brisbane au se tālia, mo le foa i tele o le a faa o ngā ina ma fisoasua ni atu, e le faa moe o lo sa ili sele ni ai. O le tau ato le faa moe o lo tau sa ili pea, e 5 se la wafe tala Sāmoa. Ma o ia sa ili ngā se leni uma, o lo tangi lava i 5, ia na tama matene tuai o le lau mua. O le tana fowia mai Sāmoa, manuia le ni yaso i lo tātua tunu o, whasoi foia. Tala flavol fa poponga mo telefon mai le se ufonga le lau mua i Wellington e mo le nei tai au o le aso se 10 Januari lua fe lua fa. Ua mole mawina le tali au fautuanga e tangata le tu malo Wellington e pe ai ni tu unga le faalunga le suapai. Ona ole to tele na fa tali malaina i fale oloa sa mawhaiona mawai tane vai ta ilua se lau lita mo se avanua e fa atawai. E fitu se fuluni tane vai na taunu i le tip shop i Wellington i le aso ananafi. E pe tu samal to se lau tangata na laina moni i tu la. Ia mawhaiona mau le avanua mo ia tane vai ta ilua se lau lita. O ni se ta i whae tu la na fa tali ai. Ona sa mau le pa le ta i se lau se 15 tala i le tane vai. Mai le tau maasani e ta i lua se lau ono se 15 tala. E na o le ta i tasi tane na mawhaiona fa atau watu mo le tangata e to tasi. O lo o sapalai fo i le Tang Kai Fielding ni tane vai mo pulenga nu i Upper Hutt, Lower Hutt, ma porirua. O le fautuanga so upal pulenga nu o Wellington i tangata ina ia lava le ono sai. Po le isi lua vai aso le amawaia tane vai mo le to tele o tangata. E na o le sfultasi tane vai sa mawhaiona mawai porirua i le aso ananafi. O Upper Hutt wa le eise mea mo le taiminei ai taunu le whaiunga Januari leo te se lau walu sfulu. A whaia e o atu i le 5% le suawa i o le ale mawhaiona maua i le itu malo Wellington o la whailo loa le iei se tūlanga o whaalavlave whaafosei e iei ni paipai ni sopitonu o le atape ai whaiti tia le suawa i ni sopitonu o le mawhaiona whaaula pea lato paipa. O lo o whaawau pia tau mawhainga le warehouse ina ia veala lātou au nanga o se nofuanga mō tangata New Zealand whaiona whaatau mai a lātou o loa mō tau mawha e alaini tau pa o mō Fuamoa. O whaatau watu le warehouse le tāse ni Fuamoa o le Farmer Brown mō le 5 tāla ia lātou whale o loa umai tutono le atunuu. Ua whaia le company le atau pa o ina ua mai ona o lātou whaatau ina atu le whaitau wafi o kātuni Fuamoa ina ua whaia le alapa pa o i le māsina o te sema. Ma ua whaia lea fuafuanga ina ua o lātou wa aia le to o tele o tangata o le atunuu. Na tali atu ile pa ua o lātou Fuamoa, ia lātou whaalawi loa sa whaia. Ua whaia i nei whaatau vanga mai si supermarket i te tele a New Zealand. O le taimi nei, e valu tā lātou lui vasene, o lo whaatau atua i le Countdown ma le New World, le i tu aingo Fuamoa, ai whitu tā la 5 vasene le Pack and Save, e tu sai matau o loa i lunga o penga tafa ilangi a supermarketi. O lo o taitasi lava mawhaapa ua lātou o loa, i tau mawhai e pito sila no mo umia e tangata. O lea ua maua la lātou pata i le whātā lātou lusfulsene, tolu tāla i le whangsusu, tāla 5 sene i le whalawa, valu tāla le sisi, ma Fuamoa lea ua 5 tāla i le tāseni. O le sisi le fitu se lau kalama i le poloka o le mainland Colby po le Edam, e se fulu tolu tāla i vasfulu sene i le Countdown, ma le sfulu tolu tāla i sene i le supermarket le New World. Ua whaailoa le talia le leia le Consumer New Zealand o le fuwhanga ale warehouse ma o le pa ua tau o loa e whai e fo i tau vanga ale au whai o loa.
Ua whaasalaina le warehouse group ina ia totongi le lata i le 50 tā la o se taui mo Stephen Perry sa ngalue le company mai le 2.5 e o mai a o ke topa 2.5 tasi. I se taimi le tausanga i 2.5 na whaailoa i Perry le company ni o na atu ngalunga le maualunga telo le tapula a lea na whaatulanga ina ia au sia e maua ia na whaataunga po o tangata ina te whaataua tu iai o loa o lana mau e au fia ia na tau mawhainga ina ia au sia pe whaamalia ina lea whainumera na iu ina a fia ilo na mawhau pe na ta ue se sui o le era o ni suinga na whautua ina e whaia ila na ngā luenga po o ana matawha ioi ma leuna inga o ia ina ia whaatau watu maisi o loa a le warehouse na atili o vaile tele o ana ngā luenga ma a fia ilo na soifua malolo ina sa whaia fina unga ma le pulenga le company e ala atu i le pulenga mo mata upu a tangata whai ngā luenga po le era ma sa whaatonu ina ai e le whaala putuputunga. Le warehouse group ina ia totongi le 2.5 afe fa se lau se fulu tā la o totongi le imao Perry ma le 2.5 afe tā la o lona taui ina ua whaamanu a lia o na langona whaatase ma le whaamasiasi o ia manisi o aso livi na ngawaa iai a o whaafai ina ele kamu pani. Ua whaalawilo ele eni usila na pa umo mua le 2.5 e au whieni malanga i Australia, Asia, Amerika i mātou mal Pasifika. E se la wiva sfulfitu tā la mo se malanga i au whi au kilani i Sini, kala i stete i Wellington, ma Sini e lua se lau se fuluiva tā la, whaapei au kilani anga i Tokyo, mo le fit se lau 5 tā la, Shanghai, Honolulu mo le 5 se lau sfulfitu tā la, Manou mea mo le 2 se lau 3 tā la. Lo fautua ina tangata malanga, ina ia mata i tū masia ki le leitu utu unga o ia pāsese pa u. Aole i whaatawina ni o lātou wawa noa malanga. O nisi o pāsese nei e mōna o le nofoa a e tutongi pe a iei se ato mea tau mafa o ni tifanga mawaenga e tutongi whaonga ai credit cards. Olo iei pāsese pa u mai Wellington e mo Sydney, Wellington e mo Melbourne, whaapia Wellington e Brisbane, whaapia fo ini malanga mai au kilani vaenga ese o au se tālia. I pāsese pa ua le e New Zealand mo le Pasifika, o lo o awhiei au kilani i Noumea o au kilani i Niue, mawhai ngā malanga mai au kilani i Tonga. Sa whaafetai se tangata alo vaale ngā luenga lawea i sa whaasau i nailona soifua, ina ua sailona vaile malolo se o savili le tala whaatai o Wairarapa i Saute, o le afo le fitu le tai au ananafi, na maua i leo se vala au mo se fisosoani, betu sa o leono le tai au na alwa i le alo alonga le tau le lea mai le matawhanga i Saute o le Lake Ferry, o le malo se o savili na tawhea ianga i le sami, mai u ina sa elo na vaa, betu sa o le toi kwata i le iwa, na taunu o atu i se va leo malawe i nā iloa, na ta ua leo sa lava tā pena le tau lea le ngata iona lava, e whaapia fo i mawaenga e whaonga e wala a wai se fiso soani peitai, na tu ina mai ei malela pata inga i lea tunu o na o whaafita auli na tutupu i lea tau lea, o whaamaoni e le vave o fesuia inga o le tau, mai wai ina o ini tūlanga i lamatia ai soifua. Sa fia ngai fo itangata e whaongaina au nanga mo feo inga lau tele Wellington e lea soana nafi, ma le tele o feo inga pasina le i whaataunu uina i totono le taulanga, na whaali e Matthew Coat o se tasi o le pulenga le me Ling, e iei nisi o avita avale na ngase le COVID-19 fulwiva, lea nalai o na tolo nisi o au nanga, peita i sato o tele atu av pasi sa whaale leo, mai e le whaamoe toi fo i lava au nanga masani, ina yaso i o lumana i nei, o le ngalulo na limo le COVID-19 fulwiva, wa whaamaonia le te le atu na ilo le ngalu o mai atu. Mai to auno a whelima se lauli mawalu tangata fou. Ia sa whaamawina na a fia le vai aso talwai. O le whaalinga Professor Michael Baker, ile le ito New Zealand, e to o tele tangata i le upopole le whaama i pipisi peitai, e te tau i tangata o na whai so o se mea lawa i mawhaia na o lato whaia, ina ia tau mamao mai ai malea a fia whaafia, i le virusi tusa lava, po le ale matutu olo o iai. Waini popole ngai sitina e ono tasi tau sanga le matua i kapiti e a fiele ngase o le ngalo mea i le mafau ono o le taimi mulimuli na wa ai o le afiafia le asolua ina ua tu ualo na fale i Paraparaumu Beach pe i ona ta ua e leo ele i alu i se ta avale e na savali o lo popole lo na ainga ma leo molo na saunga le mo ma o lo mo umia leo le fisosani le tunu ele sa ilinga o lea tina o lo whaapito le sa ilinga leo i vaenga tū matawhanga waikanae ma o lo fisilingia fo i tangata ino nofo i lea o ngā ele na ia siaki o lātou lotoa.
Ua whaalialeli talavo cham tua lalo na whaangai e tia. Ina ua filifilia matalia o ia i se tasi o universite e te tono le valu pito mawalunga na o onga i le United States of America le Brown University. O tuwala na whanau matuputupua ai au kilani sauti. Mana mai ana o onga le Coliseo de la Salle. Lea sa ave ai mataita i o le a onga po le head boy i le lua whelua lua. O le Brown University i Rhode Island e tu samalilima pasene i lato e talia i nai. Mai matua whainga ta lave lave le avanoa e o fia tuwaile tangata i lea universite na ta ueleli i talavou o le whaatuatua malo na talitonu lawa i lea tua na mawhaiona tini lo na wha moe moe. I whawhata New Zealand, o le awha awau peo na iele tamaita i pāle mio whalani lo na taulanga tofi, se ia o ina mau se tasi sui taulanga ia te ia. Ele i ato le lua tau sangatalo o na pale mai Elizabeth Bourne, a o le o wha mawai. Mo utupu i le taimitono lo manatu li to tele, o le atoi wha taulanga i Presidente Emmanuel Macron, lana pūlenga o lumana i whainga pālota Europa, ile nei tau sanga. Wa amata ona tutongi le kampani o masini wha teknolosia le Apple ni tupei fina ua le wha masinonga ia ulewa na wha ngā solo e wha asanga i la lato kampani e wha pea na o lato whaia lava maleilua le wha telengese o lato telefoni o iPhone si tutono le United States pe a wha solo ina tuwai. Peita ai o le tali le kampani a wha solo ina tuwai ma leva ma au telefoni e wha ititia i fo inga i o inga telefoni e wha umi e leola po o lea o ngā o telefoni. O le a mau e tangata na whaasea se vai ngā tupe tu whaatasi. E valu se lau miliona tāla New Zealand, pe tu sale malta iwa sfululua tāla al tangata i tōtasi. Na iyo ele Apple e wha mai ale mata upu ili tau sangalua whelua sfulu e sao lātou te ena tua i ngā peitai sa tu ngalu ili tau e wha awa wainei fina unga le wha amsinonga e wha pefo isa mta upolo wha ngā solo i Peritania leo lo tālu sanga ina i lātou ua whaia le tangi se tupe e tasi tesima le 1 biliona pauni po li tolu tesima le 2 biliona tāla New Zealand. I tālonga, ua tālu sanga ina le whaia o ngā whole o le peleki Scott Robertson le uni la kapia New Zealand ina ia tu ua wanoa ia inga matu la fono e whaatatau ia ngā wa au tamata alo ia lo o wha mautu ia tunu o i fafo ina ia mawhai o na ta alo mo le olo peleki. E lua aso na tola wapi whaatase Robertson ma le olo peleki au kilani ma o le taimi mua mua o whelo ia ilana pūlenga ma tamata alo. E to olua sfululua tamale o le peleki sa iai peitai e le o iai i lātou ia ua malanga atu i fafo e ta aloai na ua mai ale i polalangi. O le masino novema na whaalia i le kapiteni Sam Kane e ta tau le uni la kapio na toi ilo le to la fono e le o filifili ai tamaulo o nono foi fafo peitai na tali le uni la kapi e le suia la lātou polisi i se taimi la tamai. Tala fauia ma le si ufonga le laumoa mo le nei vaenga le tai au. Malo fa tai tatu telefona nei taimi fa foina fo I ma tapina Savelina Casiano tala mai Sāmoa yo tatu tala na tapina ma foina to sunga ta se Salem Sam. Ya ole tautua nei si fonga la mua tatu por kala mel ata le tai au. E le la tatu se e atu se fa fianga. Ya ona fo mai le fa fonga ni si tautua e fa la ulo. Ya o ele tatu por kala mel tano male sunga I polisi atasi mai va tutul va. Ia lo mafuta mai le tātou ofisa I Sāmoa. Tamine, ia, al whawhiwhianga mai le whepese le punia lava. O le si whonga lau mua sifuru vanu milu te ua te ene le valu. Ina ia e fo I
O le whaasilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Manuia tele le tausanga whau ma le pūlenga ma le au whainga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel I top ups mō telefoni a inga I Sāmoa ma so o se atunu o le lanulangi. Ia whape fo I tupe lafo ma isi ana au nanga I to tonu o le tātou tunu. A whai fo I te malanga pa o ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au afe so o ta inga wha le iona pō. Manatua le Digicel ma lan telefoni o lisi o 5 city o lua tasi 5 tolu whawha. Sekia Digicel. Whaasilasilanga a le maafutanga alo matama whanau a le vi Malamutu Sāmoa, Wellington e New Zealand lua wha. Tulou Sāmoa o pa ia le popo, a wā o oe o le maa ave whaalanu ngata e le niu ale. O le a o le tatua o malo pe tapue I o malo, a waile ave sea pa ia o Sāmoa mai le mata whanua se ia pa ia le tolo na fō e sele ai le la, tulou lau whaafufonga anga. Whaatuloi pa ia whaale tala le lei, I le susua I o le au whaingaluenga pa ia le atua I so o se whata whai taulanga, ma lo le folau I langi mā. Tauia ina mātou whaapoi, ne I sosopo manu vale I le whongatia, a o whaapito au ngā whase whaasilasilanga mō alo matama whanau, ale nei a fio anga, suli mawheoi o le vi Malamutu, whaapea ni o Paolo Mawalulunga I totono le lau mua I Wellington. O le paia lava lea a wale susua I o alo mali toa, le paia I le ainga sa tilialo, ala la tai lua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ai whainga tā foi le awa o te tele, I lo itu malo I a sale I mua, o le paia e whaasino I le awhiwhio ai o ainga e tolu, le maopu, alo sina ma alo mali e toa, ala la tai lua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ua mai ona whailoa I lo tātou nuu I Wellington, ma filifili ai se komiti e ngafa ma le tāpena ina o le tātou tausala. A wale whaatala uula mai a si o tātou nuu I Sāmoa mō se whesoa soani. O le ala lea o le la ngāo so mātou leo, o le fia whailoa ato fuafuanga uma a walo sila fia. Wa finangalo le maafutanga alo matama whanau wa le vi Malamutu Sāmoa I Wellington, o le awha ataunu uina le tātou tausala, a wā se whesosoani mō se leni. E whesosoani atuai I le ngase a mālo o lo whea ngai masi o tātou nuu, a o whaasanga atu mō le puipuia o tātou ele mawhanua tau wau ina whaoa. O le awhaia la tātou tausala I le aso no whuanga malitaimi o le ata ua. O le aso toonai se fulutolo Januari lua wha o le no whuanga o le e whaka Lower Hutt tolu Mitchell Street e puni Lower Hutt. Taimi a mata o le awhalo se fulu I le tai au. O upu atua a ua mawai e toa I le vi le to'o o ainga. Lo unu upele e whaatau waa le komiti ma le maafutanga wana o ni au-auna ai whaamoe e toa atu ia te oe le whaatala uula mai a sio unu o vai. O le ale ngalo ai lau tofi ma lau whaasino manga. Mo lau sila fia atili o le atu usao atu le whaasalalaunga live streaming o la tātou tausala e whaasalalau mai lunga o la tātou I tū lau le vi Facebook page. A wale mai moa mai o seo tātou nuu, whaapea suli ma whioi o le vi Malamutu o lo no pia I isi tu o le lalangi, whaamoe le a tātou wheilo I ai le aso I le manuia, ma le file mu o le atua.
Sainia i le komiti ma le mafutanga o alo matama whanau a le vi ma la mutu sale imoa lau mua i Wellingtone. Malo whaftai i whaua pēr tātou whāsirisilanga. O le ia te au leisi whāsirisilanga le toe o le ia tasi leisi whāsirisilanga ia umona atu le ia te ia i Sāmoa i whaitau mai. Ai mo le silfia le tunu o le whāsirisilanga le whatoa mai anei le whionga sale imoa ma peo na whailo mai le vi sale imoa ma la mutu. O whāsirisilanga lava ia o watu lava no e tātou tangata lau tele Sāmoa e tuina mai whāsala watu ia e to tongi le se leni. Ia, o i lava sa ala putonga e kare sia o se nuu. Tala lava noa mōni au tau whāsirisilanga e tuina mai ia e whaonga e le tātou ala leo e whaitau atu. Ia e ile se leni e to tongi mō tātou whāsala longa nei. O le whāsirisilanga lotu whaamanatu, lotu whaaletau le ainga sa pētai e Wellingtone. Whamanui atu le tausanga fōi whanau umalu songa le ainga sa pētai e Wellingtone manu tua oi. E manatu sa mau e o tau uma se tausanga fōi fia mani manuia mai le lii. O le aso tona ine a leso tona i le aso fōu luas fulo Januari lua afe lua whā. O le a whātau nui nai tātou lotu whamanatu e pio na masania i tausanga to itasi. O le a whātau nui na le malu le Kālesia PIPC Newtown. O le tulimanu o Constable Modenial Street i Newtown. O le taimi a whao le se fulu i le tai au. Whamanatu atu i a tātou whaitona i masani i le asto nai. O le wala ua tuai ma le whaaloalo i suli uma le ainga sa pētai e Wellingtone manu utua oi. Tātou awai whātasi mai. E nā o le tasi lewa le aso o le tausanga tātou te mafuta ai. Monisi whamtalanga whafsautai telefoni o le orua fitu. Fitu tastasi whātolu o tolu. Orua fitu, fitu tastasi whātolu o tolu. Tālu sia o la tātou whelo i le aso. I le alofa o le tātou tama o le langi whaftai lava. Ia, la tui nātu ia tasi morisia tātou whāsirisilanga whaftai. Malo whaftai, o le isi whāsirisilanga nei, ma tau te whaamuni atu le tau sanga fau, le pa ia ma le mamalu si o tātou o tinu, i le lau mua i Wellingtone. Ai le avatele ma le whaaloalo e wala tuai, i au uma, o mai au na le stala mai o lātou, ia mo lātou, o mla tātou Fun Family Volleyball Tournament. Ina ia poto umane o le wasui le nofuanga i whaiai, ina ia poto umane i le Walter Nash Stadium. E whaatuni nai le whaamoe ai le itaina le tūlai se fulu i le tai au o le asfaraile, ma le asto na ilo o lo umana nei le aso se fulu ma le lua, ma le aso se fulu ma le tolo i Januari. Mo le whaatunu ino le tātou tamilisanga, ma o le proklame o le aso e amtaina le sauninga lotu pupu, so ai ma le sumpa, na amtaina lo lea o le tātou whaamoe, ma le whaalo lava whaaftai, o lo sai nia le lau lau a whono, i mani tua leo wasui le nofuanga, e whaatonu nai le whaamoe lea, ia mo le tournament leo le volleyball leo le whaatonu ina le Walter Nash Stadium, ia o lo sila fia umai tātou ina le pitonu na wainui mata, o lo Heart, Upper Heart, ia le stadium lea. Ia malo, ina i taita iai, ia whaataita si malo na panisi nao tātou whaasirisilanga mo le sila fia le tātou tunu. O a mele tau nei teimi, o a mele tau nei aso inai Sāmoa. O lo matango fia le sulu matango fia o le la le tātou tunu i Sāmoa le nitai au, na le la po se vaenga o le whae le vave au, ia na whaalongo ina ai nei timunga, ia a lea ua matua sulu matango fia le la le teimi le nei, ia ma lu lava le tai au, le teimi e usu le tātou tunu i ngā luenga, ia al tu ngā teimi la whape nei o lea ua la tale, o te arafa le van, ia, o la matua sulu matango fia le la, tātou tunu, mai le tau i nai Wellingtone tu fue. Pe yo e sao le le ia, pe yo le mena o whafsili atuai. Pe yo le mai tau atu na whai mata ulu te munga tātou. Tātou nei, le taimi nei le vaso atone o lo walo ia matua munga la. Le fwela ua matana sau fau tuanga e au ngafu o le fwela wha ngatu le tātou tau tua e lapta. Ia le atunu. I le tūlanga o le mata i tū le wha so ina o le sua vai. O le tātou ale tūte o le vava ai mata i tū le lei vaenga whapea. Ia o le tau ai nei, o tau tonu ale le te mo o ia le wa ratu o le utupu. Ia, tau ia wale, i e tupu i nei. Ia, le tau. Se whatalo whanui tātou wōi, whawhelo ai mai, tātou whasoa tai o nei. Amalo atu ia maima, ia lea whawhtai tele mai mo se leni o lo au lafoi nātu, sunga ia teo mai a maua.
pe fo ia antele riva ia ke tuina la pia o tutuila la wika tuina. Ia, Katarina lawa malanga tuila misionali. Ia, ringa lai mafuta me tato proklama i lungo tato Facebook. Ia, malo Katarina. Ia, lo fatu i Amerika Samoa lato kovan. Lo fatu fo ia Erika ia mafuta mai Samoa. Ia fa pe fo ia Robert Peterson ia fa tai lava ia sunga fo ia Jerry. Malo lava le ngā le lue le yaso. Ola sa fa tu sai no so fuanga tasi na tu lang fa ngaluenga le tai o la usu wana ngaluenga ma la mai tau le usu fo tanga tai nei. I tai mia le o tai. Ia ila wa mai tau ia tai mia na usu mai fo ia nei mana nafi. Ia wa nga solo ata ava le ngaluenga. Ia wa tau le ni tanga sa ava li fo ia pe o asola sa ta tu sa ava li ngaluenga ia sola tau le ni ta ava le a tai mia nei. Se o ta wa istanga ta fo le wa sa ava li mai le nu o ngaluenga. Wa ai ta vale le taimi nei ia mo ia la e le opisi tele la le taimi nei e mesel va so nei le anto amata ina nga luenga ta te tinu nei Samoa ia le o tele le fo ina nga ia to tele nga luenga amata fo nei tau sanga ia lo no fa to amata ona pisi pe a onga ia le taimi nei le wa nga luenga nei Samoa ia mo ia e o lo saunga ne mula fo ima so longa le fe o ta vale le o nga luenga ia pe ese fo la ta ita usu nei Samoa nga luenga ta fia ia le tai o le ma tu sole winga o la tala vo le e peua e mana ia tu lau vai nei io i te ufa pese si te o ia ala o va tu ma e mana ia tu ila ta vai nei io a pe ina pe ta te ala e faisa tai ko fe foi le no ta fale a o nei ra o tai le ia pe ata nga luenga le fale inga la e tala le taimina le tai ao amata le ono ita te afe te lo tu afe ai fa taule le sua fai fa taule vai salo ia ona fai ai le malu o le puti o le tai ao ma sa malu nga luenga i tono ta vale ia tau nu tu nga luenga ia wa uma tau mastanga i le tai ao mai o le fale inga le sa fe ai sa o le ia ia la sa mai tau le swinga pe fuai taimilana i lua fe so fitu fa so mai taimine il tal fa tai pia su ia inga o fale tele fale o loa businessi i lau mai tau tal fa tai pia matua te le al swinga alo na fala la tu fu o te le mai tau ina inga o fale tele o businessi fo le ma fo fale tele fo le wa so tai ia e matua ta le malama ia tonu pe te o mane le vai aso ta tau i lo le tele o fale le mea la ia o matua te le al swing o tato o tonu le taimi fale tele ma business te tele le wa fatu ina tonu tato o tonu le taimi a me se la vai nei tau langa ia pia e o foi ile watu le tato ofisa fasala la ia ile wala le la lo vai ia na te vai aso la mo ia e pe ia o le kalesia so fitu to fio mai le ta te longo fi ai mo ia so tu le ima le pale le sai ai o le afo ile sai ia sola ia na pau ana vai ta te ilo ai le e mai tu vai pau ana vai ta te ilo ai le ia le wala le ai i fele le la lo vai sole ale la uta saul te minei ia o matua te le swinga wa ia fale lo business fale lo te o fala ia uta fale ole awala le ole onga le ale asofitu we ile awala kolosi na ye futa avale wa fa onga ta avale e kolosi tu ai tau ile awala le vai fo ile i tufu opa ia we ile awala le ta mia tu ile au tafa ole fala onga le ale asofitu ia what alwatu tau le awala na le kolosi ani o i tufu le vai fo ile te le ale suinga soli sa ma tu yo le malama le tele o wala il taimi nei wala ki ale avata vale le ma te feo ai foi le ma foi on fa sino mai fa mai soli te non fa le fatu o le tau mana tua ia le onga le marifa ia o le onga le fifi sa onga i tu fu fa kula onga le fifi sa onga i tu fu te le ya le yo le va o le maula ia ma watu fa asino mai matua ia ule paua me o te mai tauina o malifa ia malea onga foi le malua fo ia pauna o vaenga le tau o te tau mana tu te mine a o te le usi manga ala yo te vai te le al suinga matua o te le malama ia na o le na isa vai na sia sil tato market i sa vai
Ia, tasi lea sono ua sia se le tātou maketi le moteri sarafai. Ma naia te le fo ia fua whae le leanga. Ia o talo, o ufi, o taamu. So se fo le vaenga mai I whatoang. Ia lo whatauina, ia o fo ila I whale ia. Ma naia fo ia. Ia paua, ia ona e whaiasi tau ngata fo le ia, o si fo le whaingo fie fo ia le whangotaina o ia, ua te tele o maurulunga whae alta o ia. Wale no whanongo I tala le whatustusa I lato isa wa I ma lato I polo. Pe tau mo fia sa wa I le tau mea mata, ma fua whae le leanga, ma ia. Pe a fua la I polo. Ia le taimila ta maile na uia I pe wila tau sangate, ne I se lau ta la le ume. Ia, te le lo le taimine nei po la le tau na uia I le taimine nei. Ia o le tau ale na, se lau ta ranga I lunga. Ia, ai a ia fo ile le pe ono ia I le tau ia. Ia tamala na te vaaianga I lunga le ono sifuta la, hitu sifulu. Tol. Ia e tele lo la, ia na vai lo a mata na tau pa ui lalo le tau. Ia pa ui foi na le lalo I fo le lima sifulu ta la I le tau ia. Ia pena le ono I le lima ia. Ia le tulanga na o le tau le na. O tau ia, il maketi le I sava I le te talo atu ai te fue. Ia, no winga la pesi le tuela le tau I polo. E le telefone na vatu ne tatou, le twaingane na vatu ne Savelina I tatou telefone. O le ta ua ia tele o pase se pa ua le eni usila. Mo le tele o isi atunu ese o laulangi. E le ala vei matonga, ma isi inu niwe. Ale misi a tatou Sāmoa. O whapele a soli. Tele no aia ono le matua I longa na sele le kompania le eni usila I tatou ia malanga atu I Sāmoa. Ia, o whapele, ma ue pena inei pa ufangu e whaingo fia mo la tou ia fia malanga atu. Ia, olele. Ia a fuala taimine na uai tui pase se nei vai aso ia o tai valu se lau al tai va se lau. O le taimine o tau sanga tele na pa uai pase. Ia le wole o toi mau le taimine fa pea nei sau le lisi le ni usila ia pase se pa u. E pe o le alu Australia mai si no ula pa u. Wai lo le le ia e kompania le ni usila le ba lele. E le o fa ititia tanga tamalanga le tatu tunu e fai o malanga mai Sāmoa. Na a le malanga tu fo ia tunu fo I o lo au mawai. E o mele taimili nei, o matua tu mua va. E me se ale le anga I mai na, ia lo no winga le fa pe sa oi oi. Lo no winga le fa pe le ni usila le la e fa ia si ke o lolo si tatu tu pele mo I tangata Sāmoa ia malanga mai I Sāmoa to malanga tu fo I Sāmoa ia tunu I fa. Tatu walo I pele tau na. ia le lepi ia. Ai te le la tu fo. Ia wa ia nei tangata fo ia na mai pa se ta ilua fe mo na tu po I to fo. Nei tangata la fuile ta whapea. Ia, ona nau e toi fo ia tu ngā luenga lea lai, ona mafua, ona malanga mai ta itasi vai aso. Ia, moni. Ta i lua aso. Ai te aua ia. Ana whapea o le toi ngā pāse sere no sa wai, o le lua, afe ma ona tupu le toi fo. E si le lo no fo le toru vai aso e whasi tu e alo pāse se. Ia, ai sa, Ia. Ia, tate alo whai nei tangata fo ia leo mai, ta itasi vai aso. Ia, pāse se ia no mai. Ai sa. Ia, yo no nau mai I fuafuanga whare aingan toi fo ia ngā ruenga. Ai, oa, ia, nfa peo te sau toi ngā pāse se lea. I fiwan vai ngana I New Zealand, fa me tole, tau a peo. I tūlea vai aso lea, fa tolu. Ia, me tonu fai. Fa skuel pāse se, ama se a whapele ia lu. Ama se la whapele ia lu, so ta ful pāse se, tati alo fa tangata tongi rot pāse se. Ole whamanatu māsat. Ono le mena tupu I stasi o ainga. Ia, o si ainga lena mata tu I nei, o le tala lea, o le tala mai na au toi Sāmoa. Ia, o se li poti I whamoimoina fo na whaeloa mai. E mata tu si ainga le I nei Sāmoa I whasalaunga fo inga le Facebook. O la whasalau mai ta avale. Ia, fiso ta I tulo si ainga I nei tangata le whasalau mai ta avale fi whatau. Ia, u whaia fiso ta inga whailava, ia u tali tonu leisi, la foto no mar tupe o le fa moe o le mea lofa mo le tamama le tinana I nei Sāmoa malanga tu lol vanga le nei e tu fiu su el tangata len fa el fa salo ale wole lea e tu le va salo lol sfuri ma fe le na vatu ye ya o matu a fiu asu ila la o maua le ula le fa el fa salo ya o le mastupe a le mo mau fa mo ina le fa pe mai ele o le taimi mo le tu po el mele o faiso. Ia, o peila se la puta inga tu natu tato tunu.
e manatu e te malanga i mei ole le tatu fa so i nei la pata i le atu no i me no tau fa valea ia ole mol mau le tele ona tau tanga te i fa fo to sina i fa sala longa le isi va engala South Facebook Sāmoa mo lo fa pe la foto le tu pe tu ele se me mai se lava ta vale o fa nua isi me va pe le foi la fa ngai fo tatu tu la lo va ngona pata ingala pata i le tatu tu o le sa so ni tasi o le se fa ngate fa isi me fa pe o le saut fasa longa i nai Sāmoa i se fanua po se fale po sta vale po se mea tō tino tanguta ai o le sau whainga e whai oe na i a wane i ngau se tupe a whai o lea i se fasa longa o latu whaapea i lungo le Facebook alau te mata mai i New Zealand o te wheso ta i mei lau ainga i nei e oe si aki pe moni ma whamaoni le whanua lea pe moni ma whamaoni le vaenga lea po le sta vale lea ia ona longo atu lea o whailele o ta ita i nā pe whamaoni. Ia ona whanga ioi leo vaenga whapena. A tui ngā mea whailele na ona luatu al whatsisilanga o ta ngā ioi loa e tutongi a maisi whanua ma vaenga whapena po ta avale whaile tau. Lea ie wa tele a wala e o whaine Sāmoa. A pēa ta ita na o ina i New Zealand e tele. O ina i Sāmoa. Wa lei longa se vaenga e o i tangata fo ile le o tau whaasese e le tātou tinu i so se vaenga la mai wa halu le tau whaasese ia e le ngata i ta avale ia o me vole o tupe fo ile long ia vaenga whapena le wanga ia i toa tele fo ile tātou tinu o sese i nei ia i vaenga whapena le au tau whaavalea. Ia ono tūlanga whapena. Ai a tea ulawa i le fo i le tūlanga whapena. Ao tawa ai lo se vaenga whapena se whasisilanga i lunga upinga te whailangi. Feso o tai lo ta inga sa ili pe moni pa whamaoni. Ia le ta avale lea, ia po le whanua lea. Ia on whaatua whanga ioi mele ta itana e nae uina le tupe ina. Ia, o le tato leina na talatu mana i fo ilo vili mai whaasoan ta upu lea e le a fo isa so soani ni me fa pe wale o pe o le nganga ona ia inga ni mana i fanau le fa pe tani ngone le fa surprise e o fule le te ia le tina po le tamana i Sāmoa le inga le so solo atu le ta vale ia po se meto tino tangta ia pangale ia o le surprise la to ina malom tu a surprise la ta to tu le lo to pe le na ava tu i Sāmoa ia ona i fa mala tu ta ona ni taimi sa o le la vaenga tu fo e ta o le vaenga na o tangata ia whaia to inga mi o whapena ma ima wai tupe ma atangata. Ma tua le kea tamana pe mo ria o le tula fono. Ia. Ma tua le kea tamana pe loka oi. A ole mea e wha mua tamana ia maua le tupe ia ona tami roa le ma sora. Ile pole tamana pe avel wha masinonga ma loka. Ole losi al tupe. Iyo e sa ole le la wala mana le na fai mai nei. Sa ole ia vai lo ai ngai Sāmoa le siaki ta vale siaki o mame o ma o ile le stala ai pe fa maunia ai lo fotel tonunga amna ona vel fa tonga ave tu pel tanga taulo ta ainga ia pe te fa tali se e malanga tu fa tau ta vale vai lo insinia le Sāmoa siaki o mal ta vale me fa pena ia fa to a fa lo fa to inga le e uni to nga jis yo le sina fa mana tu mo tato iyo o tele a tupe e ngā wana i tangata mai whafona o vaenga whapea. Al tato leina na talatu pe e fifa soa me le tato mta upule o tolu walu lima lu o fatasi le tato leina e mawhaina e vili mai ia whamaloa tu sunga ia malu sange ia masifo ia tunga ia ulieta pesal panapa ia ta i whamafu o lo fatu pokalame ia telefou pesfoti ia William atoa iono Valentino Josefo ia ano fa tai lava ni so tato paanga nai fa talo fa tu tasi ya oi ya o tere o mai lua tu fu e sistemi ya ona fa talo fa tu le ya lo pone tanga tu fu le wo misia wa tu fu le pe la to ya fa mai wo fa te ia la to le va ya tu wo mafai na e o atu le tato tu we sa atu su ele o o mawhai na e o atu e pe o tasi nā tala fia le tai au ia le e maa lie fo ile tala le sau mai Australia ia
Peo e yeile ana e ta o le blue cropper. Ia e whenua wa e ta alasi ai to tonu o le alo ina i Australia, whenua Australia le e. Ia, au o le ala lea, pea ma le fast food tau sanga le matua le ia. Ia e whenua wa o le tele ala tangata maulu i le vahenga le Australia, e peo le, e pei le ia le ta o le icon, e tonu Sydney. Pese me le pei fa tu lo alfa te tenga la fetu. Pei fa yo le ta i fau le ana fero wa iso le Wellington ya so ye le fa impi fa ma Wellington le le ata ta i fau le ya. O le ala le e fero wa iso lo ala ina e tele na va ai tangata. E lu atu ale una ni usila le fa na le matau pe. Man fanal malon matau pele ai tu man mapu e monu lata fa yen fa sa longa ri ana ya mo ale lo le fa sao pe wa fa sao la la me no fa ye ai na mo ri le fa sa la lima se la tala Australia ai tu sa fa sa langa me fa na o tu ile luas fulu a feta la pe ono ma sine fa pipu ya terminei la le la fa sa la le lu furu ono tau sanga le ni usila ona i lo ele po la tu langa o ye ona wo ye fana ina le ale a no fo nga tonu le fa ngotai e fa sa fa ngotai sesi Tana si le ole au mo fu le ta tu Sāmoa le mo New Zealand no fo ma wa ya to yo la Australia no fo ia e tele no tu Wellington le o mo luna ia e tele atu ele ai ese tu mele li malana ole melana le fi si le tu ai wale na fe wa ila du sa va i me sa ni e ni fa sa o e mai tau atu ngata i fale o nu wa te vatu tu i mai la au fa ta milo vo le o e tau mai tau ni fa sa o ngata i ia e fa sa e sa le ya o fa ilo na fa sa o mai no pe ni upenga fo io e la tala mai ngata i ta te le fesiri la ia i no uma fio anga na pa wala va ngale ta te ro o fa sa wa le ta tu i mai la au ma upenga fo i ia na tala lo le ia ole umi ia na te ro le ale la po se fa sa o le no ulea ia ole ta sina va ngo mai ta wina fo i ia fio anga mai se fo i la ta ita mata tu le lo tu anga il mo tele sa fa il ma tu fa tu ele tele va nga fa pena o penga fo ita te va tu e tu ia ila au na tala le ia ta ilo le ale ila fa sa ole vai ole silava ole va nga la le ole sa mi le fio anga le ole fa sa o ia le fa isu a pe ole fa isu io pe ole fa isu va nga o tele na fa sa o no ma fio anga na fa isua ia o isi fa sa o isi no e fa sa va nga tonu le ole alo no fa ngo tai seis e ele te mi fa to le te sanga ma le tua ina nga te o manase se ele fa sa o fo ina nga te ya no le tanu beach ia te vai la tasi wa fa tanga no turism tanga te mau lo ole alo ia o matua fa le nga ina e wa fa ngo tai tanga a le va nga le fa sa te fa to le tama a ingo amu mai ana ina ia most mi te au wai sa mi pe ava pe fa tanga o ia e foi lo nga i le fa le fa tanga i me la le fa tanga i i wa mo ia na te na e mo na te na o fa foi pu le atu ia fo fu nga lo ina o ta o la va nga le atu o so la i o le mato fai tu o fia te le fa ngo tele ia le va nga le mata le o lo tu nei foi le tu oficina tu i foi ni se tanga tan mato no e me se foi se mato ai so le ta tu mare foi ta tu foi mata le sa lu ta li foi mai fa sa o ye sa ola tu foi fa sa o fa tu e fa sa o no le o sa u pe o le van fa sa e fa mai o le van fa sa ya lo no winga o la la te fa pe o te le tu oficina i pa ma fu ale ala o tu e tau ma fa le lo po la fu fa sa o le mata le ia masalo sa tasi le wita fala unu leina ia si tava lau fatal no te malo so fu ta tava lau ia talo pa malo so fu lo stunga tu fu oi o le sa mai sa mo lo wala mai lo i o lo que vivia cu Sāmoa oi o nga feo sa mo le te ye o lo que i tu na o so fe eu finga le tio le te vai lo ta vale i lu ka down ia o le la que va la o que so ngi le maka upu le ngaluanga ia le le mai mana ia o le maka upu ngai ke lua kal ngoa ia winga i fa ka ngo ka vale o le maka o le voi lunga ka vale o maka vale lua make ki lunga make
Mga ola le kangaka le ele mga episo ka isa o mari kangaka le mga ola vale ya ka ika. Ai ko e mai na ke fa mai o ke din mga ola vale. O fa ya ko le ai. E fa ya fa penga le. A mga ka kai le o ka vale. Yo nga vili mai le ya ke o ma ke so ka. Ele fikawi. O e mala fa ka ngo ka vale. Ya. Ele fikawi. Ya ka ngo fa ya ko e sili le o le fa ya la me. A ko sila la ile fa sala la nga ka o le o ka ta vale. Ngai bu ole avo yo le Facebook. E ko luku kenge, e ko luku laba. E manga ola e vakure kupe e ko konge ole kupe yanga ia. E mai e te porua fe ku ia. Kerenga o. E kerenga fai ngai o lo menga fa. No, o ka vale. Wala ngenga kois kam fai e fa ka ista ko vale. O ngongi ka vale la po ole o ke manga wai. Wai e la. O te Orion mole o ngamo. Ia mala Mitsubishi Triton no lufu lua. Wala ngila ngo bang ay abisa. Ke mga sa taina la po. Fayelo fang ili like kikit avale tapo mga ili ya so ngi ngaya ngala ikipo. Ya mafuanga ngala ingo kango kule makeke al makwa pelo wale ke po ke ko fia na Singapore inga. Yesu e melasta utaina ngai. Pa wo mai faia unha luenga. Ya. Me fa pena. O ngole wo manga ya lava po kala me malo. Pangi. Ya. Wala kaya ukalo sanga ya upa waya si oilo fangua wanga. Kele lava lo fangua over the pictures. Wanga wal ka sa fuol popol makongu. Fa tau lo ya be kaya nge wala isi swa ule ise koko vole alfa. Ya lela wala lau solo le ngiu yam le oi ko ngai. Isi se va ia. Lela ko a ngiu wala ngiu le ngiu ngiu tong fiko. Ya lela la ko ku malalo le ngiu ko politi. Man. Ya mafuanga nga ke mga mi sau taina. Ni e ka vale la po ole ale pinga le lia e kalia la ka sanga mai wa mangia pa povi ma wa papua. Ya ala e te lire ka vale pa ia unha duema. Malo. Ole ale swinga la malo si na ma nei wa le pe fori ngome le wala si fia tulo Sāmoa. Io ole wo na kala lo ka ko wa oile ya ko sa lo. Oi sa ola. Ele ingo wo este mai ya ko so. Ma angala ya. Mo la ko vele ya te sema va ki simasinga ko sau ko la ku ya yulayo ko sau ya sistema. Ya le la ko ya lo ku nge ya. Ya februari o mo shakifara. Poma ya chaket poma ya pauma. Ai lo mogol malos. Man. Ole lo fale tu ole mogol malos. Man. Sa ole kala kula e pale sa fa ya soia. E ve mai ole lo nga pa kupe le ole i dia. O mo va o. Ya va penga le lo ko fa kule wola ngi Sāmoa be. Le ola la usisu. Le tio au fiu te vai o sole ale o la tu Sāmoa. O la sa fo tuanga mo la to fi malanga tu no fu Sāmoa pe fo yo oi. Ole welo ke nai sa ia la basa ungi la baka penga. E kele sa u ma se afe se kasi pe o kele lo kai lo ia ese mala mo so i pon kanga. Ai sa u la baka penga. Ia ka vale ke lo e mau fu fonga o mai kang fai. Wa la kala le fai la fanga. O kele manga ki pisinisi ke manga yo ko e fa le fangua. La fangua inga ia ko ia isi kanga kamole si lima spul kau sanga. La manga ngai ko politi a kolo ko ngangi. Ia mo ngisi fanga ole ai no la ko fiola. Ia. Ai le ga pe o te pisisi ka se ale manga. Le fa carinha o via fiamai. La kala ko isa vanga ele se pisini.
ai tale dia ke wala I po vi ko ke mai ya onga fa makela ia fa lo va vele ngua se bu se kopele ai ke lo ko manga ngi kupe ia mo manga le ke sa ungi ia o la ba sa ungi la ile ke mingi mo le ke mi e ku ai kai kale ale ele ia wangi polonga la franga wa lo le ka nga ka le olanga le boya ia mo eu vou ngai Sāmoa wa nga wa ku lo kali ile mafale ia wa lo voi so ngi le wa fingi askadi ia a kau amaka ya de ngai sistemi pe kai di makala ala ma wole me kau amaka ia pale o kamiki ma e fa tenga a o ngai Sāmoa o kele fi fai pising si e wa kele long pising si o le Sāmoa en pa me ya o ma wole me e ku e la ka fa ngau pe ara ya o male mala au awanga me lo ke sa o ia o lo ke me ku ia o la le lua ala e kangolima kamaiki yo mai o yengi me kangolima ia ai wa ke no ele ko se kupe ko sa mas kamiki ia sa makitiba kamaiki ai ka usun me fanga ko fanga ole masana mata pe fa longo mata to litiu ia ke fa longo ko la ole tio ele kako lo TV nei oi so ke ka maksi le YouTube ai ke le ngala lo sunga li mal malo la papo ia o ka nga ai ngai tanga tala wifi ile e se lau kala ai le pese fulis fu fa so uma le tata o le mo ok ai e se lau se fulu tata le se lau kala io ia wa la ke le pia fa longo in po kala me ngai yo le ke le ia kailo ia ma sangala o isi po kala me uanga po sa ngir ka ko ya fo le e fa sa lau fa ko le po kala me kas ia ke le pia fa longo ila e si dalo e o malol ka kole ke ia o si filo ia o kilangi ia ngale wala le ke o ke fa longo ia ke fa longo le TV o ke maka ko le TV le YouTube after tele la val sama ya pe ke mi malolo wa le be maka le so akolo ya lo adenga I kamaki go ye ai nga ya unga luema vele lo ya o ke te lo me ai ke ma wal fai ka mu fai ole ia mo ne ole mau ke ni ole fala ai la sa lo raba ko kominga kamaki fai nga me ko ka fa fale ma le tato fa so fa mai vi mai tato no me fu sa u fo tuanga fa tai le te no fu sa mo mai mau mai nei va na fu sa mo ta sil termine te lo te no fu sa so ina pinati ve silo tala ai ke le ke kamanga ya ngai ke no ko si fe ka ma au le ke le nga ka ma u so ma ko le ngi sa mo ya afe mai pe malanga mai ave pori pe o mai nei ya lo fatele atu mo ele ya lo ba ko ya ke o lu mal malo la fa fonga ya so foi ta se ta wala na te lu ye na malo ya to fa ha no lo to le si fonga sunga al san ya ti wa ale to va no fo ina ta to li tio ya na ya ta to tala ya mai Sāmoa fa fonga mai ya ona to fa wa wel por kala men atal ta ya fa tai o te toi whatalofo le tātua tunu lo ngā tonu le nei whaiaso, ai o se whaopoponga fwoi le nei talafou I mea lo te tupu le tātua tunu I Sāmoa. O wawa ai nei le kāpeneta le sa e lia leo ni whaorulunga o nisi o matanga luenga na malo. Whata sei ma nisi o whaalapa pitonga, e au fiei le pūlengo le tāwale awhi lunga o le te tele le LTA. Whapea fwoi le vaenga o le whalemeli, le pūlenga o tinei mū ma whaavelave te tupu whaafosei. Whaalapo pitonga o tauiu o whaalavelave whaafosei. Whapea fwoi I le whaalapo pitonga o insua. O le whaalapo pitonga o pūlenga o tāwale awhi lunga o le te tele. Wa toisa I lia se tasi e tau o veina tiute, sa ngafa maltama I tai sa office sili, le tō whanga le malemana Mary Agnes tutu vanu Schwalker. E na o wha vai le tamari o le antunu, e nisi o fuafuanga wha le hainga. Pe on sila fia, o le masino Februari le tausanga lua fedus fumaltasi,
Na toe whidiwhidi hei le alo le atunu, e toe wha wau lana au onanga e a vea ma ofisa sili, mo le isi tolu tau sanga. Wa toe sa ili matanga luenga le soifua malolo ina inisi maketi, la tau te au maia whala au mawaila au, mo fale televaya mautanga se ngase le atunu, o na o se tasi leo whaafita au li olo o adia e mai pea, o le tuwai o na taunu mai o sa palai o whala au mawaila au, a nga ili mautanga se ngase ulu matotua. Na whaadia e le whaoro lunga le soifua malolo ina, ai ono Dr. Alec Ekeruma, o New Zealand ma Australia, le ono ora popoa oka masapa lai o lo awina mai ai o whala au mawaila au. Ai o le whawhita au le, o le tuwai o na o mai o le oka i o lo tātou atunu. Ia, taimi e le ai fo e le whaatutuaina e lako polo misi a me taunu mai ia waila au le taimi. Na winga la i taunu takto look outside, those suppliers. Me la na o leo tanu reality. E taunu takto wava ai e te la suppliers ma intia, for example, ia ma fiti fo. E ma whaing takto tapi ai. E la o mai takto whala au. O se tasi leo whaafita au li lo whaitu i dai al to telo le atunu, o na o le tele o waila au ma whala au, e le o ma whai o na tani mai i mautanga se ngase ale malo, ai o lo o maui whalita le vaitu ma oti, o lo na whaafita au li, e tele waila au ma whala au, e taunga tā atuai whalita le vaitu ma oti. Lea foi lag filter no i fo ngai tako private pharmacies uma ia. E fo ilele kam fai fo ilele so swani mai fo la to ta to ngalwenga. A misi atu ma to ia me sile la leva me la supply my private system. Ta to ngalwe fatasi mele. Ia al mela na al fo no la le fo se sol masina. I tau whala au mawaila au sa whaatupe na mole tau sanga rua whelu se fulma le lua, na whaamawina e lanta i le tolu miliona tala a Amerika. Whai loe ei ono, o lo tau mawhai pē whaatala noa ia company te tele nei o lo awina mai ei waila au mawhala au New Zealand ma au Satalia, i se au walai mawhai o na whaatil te le wafe ai, le tali mai mana onga o Sāmoa. Wa tāpane e le whaamasino ma liulilo, le whalitua le awe waalele mai au Satalia, le na maliu mai se poto al whalitel malo i pia le vaiaso tēnei. O le pailante au Satalia le al company waalele le Virgin Australia, wa ono se fulwhātou sanga le soifua. Whaalia le sui komisina o tanga luenga o leo, o lo tālia le tali mai al whalitua o lea pailante, e fua i e le whaia po le whaia foi, o se tautonga whaapito e whaamau ni ai, le maliu o lea tamaa. E luas furuafe tā la le fōa ai, a le asosi o tama matene tuai, a le pōtau nofo mai Brisbane au se tādia, mo le wha moe moe o lo wha ngā solo pēsa i ngā se leni o le ātuanga o lo na se lau tau sanga o le lau mua, mo le fia fausia lo se whare Sāmoa tele, e whātau te e iei fō whanga le kolisi mo le anga i le lumanai, o alo ma whanau ea o au inai. Ma al poloketi le nei o lo tau la mua ai tama ma tēne tuai o le a kopa, mai ana asosia ese o lo ua ta ape nei so se vaenga o le lalulangi, ai o lo lango mai pea, e le lau mua na tapu e ane ai, lo lanto to mai a o ina. O le fionga le minista ia olo a forfiti va ai, na ia momoli ina le faa fitai tele, e le asosia tama ma tēne tuai a Brisbane au se tālia, mo le foa i tele o le a wha o ngā ina ma fisosua ni atu, e le wha moe o lo sa ili sele ni ai. O le tau ato o le wha moe o lo tau sa ili pea, e lima se la wafe tāla Sāmoa. Ma o ia sa ili ngā sele ni uma, o lo tangi lava i lima, e na tama matene tuai o le lau mua. O le tala fowia mai Sāmoa, manuia le ni yaso i lo tātua tunu o, whasoi foia. Toi whaatala whātol whapoponga o tala whau mai le si ufonga le laumua mō le nei tai au.
Ewi I le pa ua au nanga tali malo I te tono Wellington au fiai manisio au nanga la wilo ua tapunia, peita ai ua yei nisio au nanga fo ua yei le tali tonunga, o le a avea mawha moenga mole lumana I o le taulanga. O le pa ua tupe whaalua tangata ma le siitia o le tau o le soifuanga, o le siitia o inisiwa maisi lava whaafita hauli, wa tāpuni ai fo inisio au nanga ua lewa na tautua, e au fiele elements I Lion Bay, wa whaia se whaali ngā lea whale ainga po le whale kofi o le ale toi te talaina I le nei tau sanga. O se taso whale ainga sa manu malo I whale ainga pito sili ona le lei, le shepherd, na tāpunia ya o ke topa, ona o le siitia o le tau o le soifuanga ma le suinga o tū maanga tangata, sama sani o na tau ma whai whale ainga, e whapena fo I le whale ainga le tau langa o le Field and Green, lea na tāpunia I le whai ungo te sema. O le maasino au kuso, sa le mawhaiona toi whaawau e le whale kofi a le Wishbone Cafe, a lātou au nanga, ona ua le mawhaiona toi tatongi ai tā lafu. Aina whaalia se so upalpule ngā nu o Wellingtone. O whainu mero ma whaamaumaunga alpule ngā nu e ala I lai sene o whale kofi le a ai, o lo ilo ile tūlanga le lei pea o ia au nanga, ma ua si itia la ititi pe a mātau atu I nai maasina o tōna iatu. E tele ni res talo ni pisinisi fo na wha o atu I nai masina ua tuana I atu, mai tutu sama le whai numero pisinisia ua tapunia, e yele whale aingo le Saigon Restaurant and Bar I Willis, na tatalaina a ole I o le kebisi masi, ua wha aupopo isi whale ainga e tolu le lava a inga I Palmerston North, Fielding, Matanaverk. O le ta e tio ata o whale whaatali pasi ma tio ata te tele o ta vale, ta sunu I o pusa la pisi, o nisi o ngā yo inga mami o ngalo whaatino e tangata I tutono le tau langa Wellingtone, ma e whaatu pele pule ngā nuu le toi whaalileia o ia mea ua whaalea ngaina. Na whaalia le sui le pule ngā nuu, Ben McNulty I le pole a sosa, o pito nuu ia I le vao Linden, McCrofton Downs, e fōlinga mai o looanga I ia mionga whaasolutu la fono, e se fululua I le se fulu tolu leo whaingo ni no whanga na whaalea ngaina, mai whaita wawhita lai whaaluina e whaalile ele no whanga e tasi. Na whaalia le so upa leo e whaanili po tino la tau mawaina mai lunga whasota inga whaateko nolosi I mea tō tino na whaalea ngaina I le pōlea so sā, iau whieni ta avale Clutha Avenue, Nicholson Road, Calcutta Street, ma Jubilee Road, mai fōlinga na tutupu ia ngai o inga le vao le tasi le waveao, ma le fitu le tae au le asonga fua, o lo whaawau iai su e ngā leo. Ua lata lawa ina whaale e tono matapuni a ua onga mo pailate le atunu o, ona ole umi o taimi e whaatalitali e talo sanga mo visa o tamaitia onga mai fafo. E peo na whaalia le whaala potopotonga mo waale le Sivilia New Zealand. Au le ia afiele la langi le COVID, e tu samaleono se lau lima se fulu leo whae o tamaitia onga mai fafo, na sa saa mai eile silia malilua se lau miliona tālai le tamau aingo le atunu o, e tau sanga tai tasi. Peitai, talo maile na taimi, na pa uma walalo ilaloi folu se lau leo whaingo tamaitia onga mai fafo. Ile tau sanga lua whelua tolu, na saanoa le polesili Simon Wallace, e tolu se fulu a sofa inga luenga I mawhaio na whaonga ilo visa whemalanga inga New Zealand, e whaanga solo ile whainga o talo sanga mo visa, mai ei taimi e toi whaopopo atu lava. Ile ono se fulu aso, po le sili atu foi. I au se tālia mwhena maua le visa I tutono le tolu, I le 5 aso, mōni talo sanga whaapea. Na Sāmoa Wallace, o le whaatuai o visa, wanga I ele tele o tamaitia o ngā isi atunu. E sile ato na laiti aso e whaangaio iei visa I Australia po Amerika makanata, ma ua leo mai e tamaitia o ngā mai Vietnam, initia masasa e tutono, e fia o ngā pe tutono New Zealand, pio na whaalia le pulisilo le Aviation New Zealand. Ua mole mawina le tali au whautuanga e tangata le tō malo Wellingtone pe ai ni tuutuunga le whaalunga le suawai. Ona ole to tele na whaatalitali malaina I whale oloa, sa mawhaiona mawai tane vai ta ilua se lau lita, mō se avanua e whaatawai. E fitu se fuluni tane vai na taunu I le tip shop I Wellingtone, I le aso ananafi, e pe tu samalto se lau tangata na laina moni I tō la, ia mawhaiona mau le avanua mo ia tane vai ta ilua se lau lita. O ni se ta I whae tō la na whaatalitali ai, ona sa mau le pa le ta I se lau se fulu 5 tāla I le tane vai, mai le tau maasani e ta I lua se lau ono se fulu 5 tāla, e na o le ta I tasi tane na mawhaiona whaatau atu, mo le tangata e to tasi. O lo o sapalai fo I le Tang Kai Fielding ni tane
vai mo pulenga nu I Upper Hutt, Lower Hutt, ma Porirua. O le fautuanga so upal pulenga nu o Wellington I tangata ina ia lava le ono sai. Po le isi lua vai aso le ama waia tane vai mole to tele o tangata. Ena o le sfultasi tane vai sa mawhaiona mawai Porirua I le aso ana nafi. O Upper Hutt wa le eise mea mole taiminei ai taunu o le whaiunga Januari leo te sela o walu sfulu. A whaia e o atu I le 5% le suawa I o le ale mawhaiona maua I le itu malo Wellingtone o la whailo loa le iei se tūlanga o whaalawlawe whaafosei e eini paipai niso pitonu o le atape ai whaiti tia le suawa I niso pitonu o le mawhaiona whaaola pea lato paipa. O lo o whaawau pia tau mawhainga le warehouse ina ia vea la lātou au nanga o se nofuanga mō tangata New Zealand mawhaiona whaatau mai a lātou o loa mō tau mawha e alaini tau pa o mō Fuamoa. O whaatau watu le warehouse le tāse ni Fuamoa o le Farmer Brown mō le 5 tāla ia lātou whale o loa umai tutono le atunuu. Ua whaia le company le tau pa o ina ua mai ona o lātou whaatau ina atu le whaitau wafi o kātuni Fuamoa ina ua whaia le lava pa o I le māsina o te sema. Ma ua whaia lea fuafuanga ina ua o lātou wa aia le to o tele o tangata o le atunuu. Na tali atu I le pa ua o lātou Fuamoa ia lātou whaalawi loa sa whaia. Ua whaia I nei whaatau wanga mai si supermarket I te tele a New Zealand. O le taimi nei e valu tā lātou lui vasene o lo whaatau atu ai le Countdown ma le New World le I tu aingo Fuamoa ai whitu tā la 5 vasene le Pack and Save e tu sai matau o loa ilunga o penga ta whailangia supermarketi. O lo ta itasi lava mawhaapa ua lātou o loa I tau mawhai e pito sila no mo umia e tangata. O lea ua maua la lātou pata I le whātā lātou lusful sene, tolu tāla I le whangsusu, tāla 5 sene I le whalawa, valu tāla le sisi, mafua moa lea ua 5 tāla I le tā seni. O le sisi le fitu se lau kalama I le poloka o le mainland Colby po le Edam, e se fulu tolu tāla iwa sfulu sene I le Countdown, ma le sfulu tolu tāla iwa sene I le supermarket le New World. Ua whaailoa le talia le leia le Consumer New Zealand o le fuafanga ale warehouse ma o le pa ua tau o loa e whai e fo I tau vanga ale au whai o loa. E fōlinga mai ua whaatutu ngā yoinga le au ngāo I ta avale I nuu I tua I mātu I sisifo o Kilani pe ona whaalia leo leo. Ma ua lātou whautua ina I tangata ina ia awane I tu uania lātou mea tō tino au ngā I to tono ta avale. Wa iei nisi leo leo ngā whaopopo la matanga luenga I Helensville, ko meu mahua bai, ona ua whaopopo pele numero li poti o iei tu aingo solto la fono. Sali potia fo inisio mea na tutupu, sa masalomia ini ta avale I po e lua ua mawai atu, po le la talata ili lua le vaveao le solua, na wa isa ta avale o tumu ini tangata, awanga ia tu Helensville ili State Highway se fuluono, na whaailo iei leo leo ina ia tu peita ina vave na sola sao ese, ma na fola leo leo ni whao tau fiele ta avale, ma mawailoa ila tauia na iai, e au fiele ave ta avale sfulfitu tau sangale matua, na tau fia maloka ina. Sa whaafetai se tangata alo wa ale ngā luenga lawea I sa whaasau I nailona soifua ina ua sailona wa aile malo lose o savili le tala whātai o Wairarapa I saute o le awhole fitu le tai awa nanafi na maua I leo leo se wala au mo se fisosoani beto sa o leo no le tai awa na alwa ile alwa longa le tau le lea mai le matawhanga I saute o le Lake Ferry o le malo se o savili na tawhea ianga I le sami mai uina sa aelo na waa beto sa o le toi kwata I le iwa na taunu o atu I se wa leo leo malawe I nai loa, na ta ua leo leo sa lava ta pena le tau lea le ngata iona lava lava, e wha pia fo I mawaenga e wha o ngai wala awai se fiso soani peitai na tu ina mai ei malela pata inga I lea tunu o na o wha awhita auli na tutupu I lea tau lea, o wha maoni e le vave o fesuia inga o le tau, mai uai ina o ini tūlanga I lamatia ai soifua. Safia ngai fo itangata fa ngai na au nanga mo feo inga lau tele Wellington le asoana nafi ma le tele feo inga pasina le ifa tau no uina I totono le taulanga na fa lie Matthew Coat o se tasi o le pulenga le Metling e yei nisi o avita avale na ngase ngase le COVID-19 fulwiva le analai ona tolo nisi o au nanga peita isato o tele atu av pasi sa fa leo ma yele fa mo mo to fo ilava au nanga masani ina yaso yo lumana inei o le ngalulo na limo le COVID-19 fulwiva wa wha maonia le tele atu na ilo le ngalu o mai atu. Mai to auno a felima se lauli mawalu tangata fou. Ia sa wha mawina na a fia le vai aso talwai. O le wha linga polo Fesa Michael Baker, ile le New Zealand,
e to tele tangata ile opopole le fa ama ipipisi peitai e te tau i tangata na fai so o se mea lava i mawhaia no lato whaia ina i tau mamao mai ai malea a fia fa fia i le vairusi tusa lava po le ale matu tuolo o iai. Waini popole ngai sitina e ono tasi tau sanga le matua i kapiti e a fiele ngase ngase o le ngalo mea i le mafau ono o le taimi mulimuli na va ai o le afia le asolua ina ua tu ualo na fale i Paraparaumu Beach pe ona ta ua e leo ele i alu i se ta avale e na savali o lo popole lo na ainga ma leo molo na saunga le mo ma o lo mo umia leo le fisosoni le tunu o ele sa ilinga o le tina o lo fa apitole sa ilinga leo i vaenga tu matafanga wai kanae ma o lo fisilinga fo itangata ino nofo ile o nga ele na ia siaki o lato lo toa. I fafoato New Zealand Wa amata ona tutongi le kampani o masini fa teknolosia le Apple ni tupe fi na wala fa amasinonga ia ulewa na fa nga solo fa sanga ila lato kampani fa pea na lato fa ia lava malelu wala fa telengese o lato telefoni o iPhone sit tono le United States pe a fa solo ina tuwai pe ta ayo le tali le kampani a fa solo ina tuwai maleva ma au telefoni e fa ititi ai fo inga yo inga telefoni e fa umi ile ola po le nga telefoni o le a mau e tangata na whaasea se vai ngā tupe tu whaatasi. E valu se lau miliona tāla New Zealand, pe tu sale malta iwas fululua tāla al tangata i tuatasi. Na iyo ele Apple e wha mai ale mata upili tau sangalua whelua sfulu e sao lato te ena tua inga peitai sa tu ngalu ile tau e wha awa wainei fina ungal wha amsinonga e wha pefo isa mata upolo wha ngā solo i peritania leo lo talo sanga ina ilato ua whaia le tangi se tupe e tasi tesima leono biliona pauni po li tolu tesima le lua biliona tāla New Zealand. Ita alonga Wa talo sanga ina le whaia o ngā whawale o le peleki Scott Robertson le uni la kapia New Zealand ina ia tu ua wanoa ia inga matu la fono e whaatitau ia ngā au tamata alo ia lo o wha mautu ia tunu o i fafo ina ia mawhai o na ta alo mo le olo peleki. E lua aso na tola wapi whaatase Robertson ma le olo peleki au kilani ma o le taimi mua o whelo ia ilana pulenga mata alo. E to olua sifululua tamale o le peleki sa iai peitai ele o iai ila tau ia ua malanga atu i fafo e ta aloai na ua mai ale i polalangi. O le masino novema na whaalia i le kapiteni Sam Kane e ta tau le uni la kapio na toi ilo le to la fono ele o filifili ai tamalo nono fo i fafo peitai na tali le uni la kapi ele suia la lato polisi i se taimi la tamai. Tala fawia malisi ufonga le laumoa mo le nei vaenga tai au. Malo whaftai nau whafonga na tunu i tātou telefonu nei tai au, ia, a malo, langi le tau de lau mui Wellington e mesia polilua nei aso, tātou umalava o lo fia mō le vau tu lou lava i o le teima nei nei, pau alo no le vevela o le la, o le isi foi tu, tate nau a mō le vau le tai au po, a whau lavi, o lai mo moe tua oi, whapea po le ale me la whai, ai atu foi la se i te ele iwa, ia se i tau whiala nei tua o, ia o vevela le la, Pela me tauna fai o fai nei tua o ifu i fai ia mali ia o tai au le fia mo ila tava o le va tal fitu in te ua e atu le mo va o la mo ila in atas e sa le ia tu fu o te fai atu le mono tato ka pesa o te itaia ina le ia tango te se mai mo le va o anai me ta watu te le ai ngali boi o piole o le mena na ta maua i aso manolo nofo le ma nei o le lan mo va ia e popole le va matua o i malmalo ale mo ala mo mo nei tangata ia e ma nei na wa e fi ia toa fo ia fi ala tangata i lunga ia na fi ala ale ia fa ngalu ia sa o le ia o le si vai ngo mo te wina fo i au tangata mo va nei ia se asa to fa nga ina ni nga isi fo le sa sai le va o aso la fo ngo fi ni aso na o fa o la le mo va o le mo toso le mo so loi ia na lu la to le o mo nga va la to wa le o me to tele ia va nga penale na tu fai poloketi na e manu ia to tele o ta ia tele mo va ia o vil paelo ia o waya malo o le me to watu e mani le vale tato watu no tato pa anga tato le tio a malanga tu api ki mel tio fa lo mai so se va ngolo langi malanga ia no sa o le
Ia pe ona tawa fo ila so nafi. Fa ia sto tele fo ona ia tatu tangata na matu mafuta. Ia matu fa talo fa ia malanga mai le malanga mai ai. Ia me le ngata no tele sala fa. Ia tem fo ina malanga mai ngol va. Ia. Ia ani tangata fo le na tala no ia. Ia tele la fo ina mata atu mai mo atu. Tangata ia no fo Sāmoa le tu fa tu tu. Oi o. Ia. Ia tangata fo ia le ta mo fo tele o lo mai. Ia. Ai tangata fo ia no le o ai lunga mata le ta mo fi ki le fo le tatu live. Ai mata tu fo le. Atu. So le ai sa mata vai mai o to o le. O ma to na a mata o le ta o le fitu ye o kometi ale le fo le sa lunga le mata Facebook. Ia le mata to o fa tu lo. La la sto ba ai mati tem tu fu e tem le ta ya o le atol ta. O ia ma o tu te lo atu e matua. O ia ma o matua tu fu e pe matua o lo to fa tu fa mai te lo e. Tani uma mo te mata tu ai. O te loa i ona o e ai mo te loa o te la titi. Ai, fa to le winga o te la titi lo to vai fa mai. Ono tu fue e vile tele na ata noa e vile tu fa pea an fa pea. Va na winga na mai iranga o e te o tiro sa America. Ai sa. Mo te le atu mo tu fue pea o tiro fa pea e foi le te me la wai ia ni fa silanga. O te le na e o tiro sa mai le mo pea. Te me la na mo tiro ai. E fai a se o le titi nei lo tu fue fa tu ia. Olo sira folo ni po me a wa pena sa pe fa na lo so matua ia le melana e moa ya ko tela tato tu ma ne tato fa pena no tato Facebook sa o le ya to fa mano mo follow fa tuai to tango share tu pe tu fa tu tato Facebook e mo fo inicio tato ai ngol fa sa longo nei poli dua i Wellington ele watu el fa sa longo poto o tu fa sa longo litio si fongo lomo ya le tato ofisa ia pia ne mafuta mele so atasi mai ava tu tolva mai nai la vaya ele foi lá pe matango fiele tau nei na foi matango fiele tau na no fa longo tu lu tal no ma ke tuina o fa lilo le va pe ta se lauro pan ke tuina se lau oe o mato wofo wa nei ta te lava pan ke fa pe li ma le ta se lauro pan ke sole tu foi la tala Sāmoa e Sāmoa na tala ka tuina Sāmoa foi la tala le mato fa tonga pan ke le sa tu vai tu le mo ta meti mo pe pan ke ya fa pere sole officiale tu ai ya na me fa mai o pan ke ai o tango tu pan ke sole e pe yo ta puni fa ngo va fo le la po a tu tono na pan ke se tu no fa fa mai tu sole ta te u tu fo le tu no a família passia pan ke ma tu o tu tono io o le la iti ia le fo ila e mata mai pan ke no sa ma one sole o le tu ainga pan ke na la po ona e le o mo na la po ona mo ina ya ta tu i Wellington esa se ala sa pan ke ia e sa ora utala se longa e lima pan ke foto ata lava sa ta mama fo le pan ke ia ona o la iti ni o pan ke a fa ya tu o ta sa o le o te ofo le tanga tā pan ke au tātou māsani ali whalai no pan ke sa o le to pe te lo ma sa o le to pe te lo msu meu i lau tal ia lang o lo fonga o le na sa ni tātou tal fo pe o le si o lo le te la tu ni usila na te i lo le tau ngata fua mo i nei wa e tau mo se tala o se tau ni fua mo ina pe a faina mo se a lo ia tai longa ia o tere i maunala se mawinala se tala se tau se ta se ni fua mo i nei ia a masalo po o tai au po le spoi fo ia le a ngai fo ia va ai fo i si po le tau ta se ni fua mo ia o te loa e siri atu le tau ta se ni fua mo i na le tau no fi lo i nei ia malo pe o tatou i malanga tu i fafoi nei i ni sila mai se tu no langi ala tu i Sāmoa te alu faile ula i sene le tu mau fo i le i le ofisa o ta vale ina ai ila le me alofa le ua maua e tatou nei a faile learna le sene au pe fo ringa mai wale to tongia le tupele i vasfuru no ta la pe ato alu to fai pe a feio pe le maua le su enga mua
Le la wen tu la fo no fo le ia tato nei New Zealand. Le la wen tu la fo no fo le ia nei fa tau mo fai ti ele so ona lo lofi o tangata fai le sene mo. Afa pe su ene lo le sene mo anu ele pasi. E fai to su ene. O ena na ale pasi fo. E tu mai se fulu aso e te malo lo e fa to fai na to talo sanga se aso to fai lo le sene. No walo na fil a ile vanga le VTNZ. O vesili lai nei tamana na fatu. O a mai tau pisi na o suitu la fono e fai fuala i sene pe a feio le momo, pe le pasi. Fai mai le tala nei tama. O ka sola tau pisi. Eo. Tele tangata. Tele tangata. Ia o whafonga mai fwoi tatu au lai tia le tu ua onga. Ia vai lawa no mania lea o ai lolo le leile ave ave. Alwe fai lo lai sene lena. Ia a le pasi. Ia toi whana toi fai. Ia, ona fata tali le sfurua so pe ale pasi to fai le u fai fua ele ele to tongia pe a feio mo mo pe le pasi o le situ langa le na e ma fai ana so fa alu le aso e ma fai so fa alu le aso o ela le so fa alu ai feio pe le pasi le lua le se furua so e te malo lo ai working days se furu nge lua vai aso e fa to ama fai ona to apalai e to so ia o tio fofo i pe ale pasi pe ale so fa alu no ngano na su e tu fa alu e fela ia te fai ro tala to malo vulen tele la vas ia e mo le ia o fa to mul molina mo nei fa na te lo o na ngai ia lau ave ta vale na ai longa la o ia le fai so le sen Sāmoa na ia lau drive na ia le ave ta vale ia te malo na fa ei pikis futas ia pikis fu lo ia ta na su lo tu o fa alo te malo le pikia o se vai tu fu lo mo ta vina ni pasalo o tele na no al tato tu no le tato ofisa pasalo ta te lo o fi al fa e o pu o e boy ia no mara wan o i sol ya ta si ta fa la uni mo laina ya malaila ya ta lo fa lava malo so fua Fata fatu tata wala urungo leina malo so fua. Oh, talo fole lua, lu matsila le urungo tato. E pe tau lo manino tu la u telefoni le lua fa mo mole. Ya, na be tau ngolo, na tau le mawale ya tu ale ua. Ya, sau no mai. Ngala mana ia mai malo. Ia bolo ka ko mai mo ko pa ho timu. Sa ola timu ngala. Fele te iai. Le go fa le tonu. Na no ngati le o tasi na wo timu o to a pona so va ila tim. Ia o le la langi nei. Ia ma sulu le la ni ja o te mina. Ia no le ti tonu ta to official ti ro po timu la fa fu timu nei. Ia nga matua I le ia le Sāmoa ia le whenga le lua. Ia o nei Sāmoa le terminate. Ia no po la inga o fo lo po tua isa ro fata. Ai la vai foi stato PC. Ia to mo mai le val au ia tatu to tel no la o si fonga no lo mol por clame atal taiao. Ia o le stato office au tu lo tel no toai. Ia stato office le vai le tel no mersunga ia tasi le taiao. Si fonga no lo mo. O te whianga nāme te sunga ia Matthew sei nafo la u Sāmoa.
Ole fa fo mate tu asi fongo le mo le temi on fa sa longa le tai au le so lulu se furu aso tato fo longa e le masina le ne yo Januari tu sanga lua fe lua se fu mel fa mlu atu le tu sang fo pa fa te mo le wa mo tato fa sa longa mane fo e fa menino nei va nga ia ia ole tu asi fongo le mo ia ole le tio mo la vale al Pacifica i tu tono ni usila fa va ina tu sanga te si va i valua la manu lo ti li meti te ina i fa sa longa fa fia fa ilo la ia ia mo tulanga tau onga e fa taua tatou ngana Sāmoa tatou tūmanga ma le tatou talitonunga fa kewi siano ia le nganga lava na tatou litio ia taula ola fa ola pe tatou ngana Sāmoa in ia pasi atu tatou ngana ile isia nga tupulanga o iai te loa te mino inatas ata ui nei taftafa fo ia o fa loa ma tai fa i tai pio ole le tupulanga ele fa pelas faciala o tala o swinga fo le so fo te fa longo to le tupulanga fena nui tamiti e fena nui fo le tala no fa pe tani ya automati fa na pe se fo swinga ole o langa ile tai mai tau Sāmoa e bo ile le tu fu ile tala na ya o sa fu o te fa longo ya ontai te ya le fa pe o lai e tala no tu le muka le na tatu ngana ya tamiti fo ia fa le no ni e fina no fo ya te fasile tu ya e tamiti a onga wa fo le o kolisi mo lu ya e ona ole tu lango wa ya ile se wing ole so fuanga le tau tau fo ya wa nga ya ilu mo so fuanga ma le tamai ya o te na ai le ti o fo ila a mata ona ngalo atu le tatu ngana Sāmoa i ni Sāmoa ya ona ole tu langa le o le atila ina mai o tatu fana e se mai la ina i tatu o tunu ini sila misi Wellington i lata ita mai tau ye e pei le malo losi o a onga so sao ya ele ngata i lea o a onga fata itai lea tapu e mai ai i ngana Sāmoa i tunu i faf ya o te sau nei nei ya e mo i a lefa ya onga sa e te o telefo ata miti onga sa tele na vai fena nu ya ya e mafua mai te ro o isi vai nga e mafua i ona ta ina nei te miti nei ona o musika o le
tal telefone o sau jaimi ya mo e ta sa lau nei nungon leina ya malo se fu ta lo fa alo ko voi oi se fu nia o mai to ina ma voi di ko vai a ko va ngai ka ngo mai sa mo mo malo se fu lau lei ya ma ngui ka sang fo ya ke o mo ko fa mo ngui ko sang fo vitai ya ngui te sang fo ya o ka ko ye nga ku mai aku ke u va ngo ngi o sang mo mi ko fu en be ko mi ki fe ngu ke ro pa sa o ke nga ma u ke ka ngo mai ko fu em o so ya andu se o ka ko a o mai sa mo ya aka sa un feita ka na ngo pola ka ho mo se o alu ka wa o sentence la ku feit ka o le so de ka le meno o va ni o ki maka no ka wa nga ka lang o speech fo ya o nga i fe me sa mo so le se le ma nga yo nga wo ko mo ya a so yo ka mo ku pe ka o fo de alu pe mo ai na wo ka sa ngi ho ira ingi ke no pe o ka se ke me wo o va me le wo ye wo de me mo wo ka si mo wo no a fa to lo para mo ka u de ya ai yo no o ka ko de ka ke mo ke ya ke mi fa nga ide nga ne ho ide wa sa wa ne me ya o le ko me e fa nga ma fa lo ko yo a ki de ya ma ka ka de ka a ka mo ki so sa ka me ki ta mo ya sa kai do si rua mau mo se rua fa fonga hoi se o como ki fora ma ko ai na fe se o que fa no ko le ten ngui mai ko sa mo le ka ko so lo fa se o me na fa e ka me na do fa sa yo la fa ya fa ya ko le fa no ko ma le wa nga te le ya o sa mo o le ke ve kula ma o ke mi ka ko o me ke mi wa o nga wi e adu po a ko ka wa o fa o fa spelling sa ko pe yo la ka ko i ma yo ka ke ki ka de po le me me so le e tenga ka ma ki so le ne ne ho de si mo si yang ai dung le le o a e mo ko de ku de le no ngalo mo mo kasi ya so ya so po kala mi foi ale ma lo likio ya o ki o mai umana de a o mai fa lo likio le que si singa de vai o fa lo le yo ai ya po kala benga fa perkani fa lo mai singa me fa ya mo lo le ya fa po kala me ku fa ya o mai do po fa mai ya nga ngumel ma fa ya o sila ki lo po sa o nga mo fa ya o nga ya ya fa me ya fai me fai upu de mena e ngo ku de nga ka me mo ko ko ku e me ko e ba de ke sa kai ke ba se ya wa de le la nga mo de ka ya sa vai lutar vamos tasi po o lu asi ya pero ama ya ba ka ko sa mo nga ya lo matango fie lo langi le futa to le taini matango fie Sāmoa ta sauli Sāmoa wale ai mo vai nga fule le fa poli nai ya ipiri tutongi o vai nga tutongi na ya pi lo sa o se sa o tonga ya isi to le kayo ile ni wa tinga ina bana ya pa na le fa le tonu tato wale ni kasi o ba ko ma el fa mo ko ka si mo vai no YouTube kai do de mo wa ke fo ele sa no YouTube kai ko fo tanga si si ko ale sa la mai tasi da to fa sa longa na ai no Facebook o le na ko fo mi po fe be le nga e be ko ka mo ko so be mas o telefone fo tato Facebook con no le io el tengo tono na mete do video ko mo tinara ai non bene pa che era un chilo ui non mangi o se o fai manga ya ha no che kilo voi i de voi del mangi o se o ka fo ya apenas me te diu mai ya fa mo po le va so tu o paro o video con ma ko nga fisa mai ke ro me le o le mo kwa vi ven la sa mo oi se de que ka ka de sa cha po ma ko ni so ki dang kala mai sa o ke le la ai sa o ana maule ranga so sa mo we mo kwa vela ka si besa ya sa o le ya pe o fa vitali na lo fe me na ta to tanga malanga me tu no ma
Ia o le vena lava, ia o le soifuanga ia mane tūranga lo ia. Ia, o lo o mana ia, si o tātou atinu, e pēna o vela mo nei tangata lo malanga mai fafu. Ia, ne ai, o mahoi au. Wa kule mamoro ko kere ho ingi fe ka ma ko si e mo ngia la wa mo ka ko ngia fa pe sunga de ya ku fo de lo ko ko ngi ka ko mo we le ko tai la mia ka ko pe da ia le ola la tu tasi lai lo ngau tu langa au i Sāmoa mele sa ai alu la tamai nei ai yo ke mo kong se i ko ai Vou ir no apocalipse. Va se boa. O danga le ta u ngiri tas. O le ta u ni ta to wompa anga vui le we wo te ilfa malo me ya o ina isa mo ngol va am. O le mena no to fesile to le wo piki me ungi. Ile isi si na va va o ne ya we. Fia pa ya tu pe. Ile isi si. O no tangata ya na mato malanga le na tono ta vale. Ya o ni tangata foi le no me tangata. La ai wa le va na fia va mai. Ya ai me lai tangata ya sa fa fia wa. Ya le ai na foi le te uta fia isi si sami pe ta ele le isi si sami. Tu tu ai na au va ai to mai na tu ta ele le sami stai tu pot fa na fa pena. Ole ia le sa no e. Ani si mai ngale mane tatu tau no ile fa mai no tatu fa no ile ngana fa pertani. Ai sa ole le uta fa do ina na tuna. Ya si fa na fo ina malanga mai mato malanga fa tasi ben. Ya ola fo le na tau fa na no fo ana ni o te me fa au. Ya la ngala fa pela to no la to no fa ni te ira na tani mai ta masa sa o ni fa saka. Le fa saka ma le fu pu vo ye ma le au fa un. Ele tu mama ina foi tamala iti lai Sāmoa le Sāmoa ia pe afina nuia le au mafafu ia e sa wa lu atu pa tonu azul e mane ia te ia lo fan na usi le fina nuia fa pena ola tu le e lo fina nu tonu nu buka ia te ia le nanu mai fulu pura fulu mano mole si fiele tu nu si va ngale fi fa ilo atu o lo malo lo tele o tatu por grame ia Pela le asolulo ma senel por kalame le moli le ava. E tele lava le malo lo tatu por kalame tu foi lava noi nei fai por kalame malo lo. E tele anto ya me por kalame tatu ritio por fa ungol masina nei ia mala matanga no February. Yo swinga na yo le tale o a forse fulu o mal tatu por kalame la tal ta. Aí se vai ngati fifsili fo ya tasi Sāmoa. Vili mal tolu valu lima no fatas. E por o fa tolu valu lima no fatas. To sao mel val au le lua len tam fai mai au te teleti munga len motsia ia ma dai foi lo te val mai lo fion le lua tai fai sta tu tala po o mai ia Sāmoa ni taimi ia mai te wina lava to te le tatu tangata e malang hatu ia e ia nisi e malang hatu pe o ni fa mo ia nisi o ta fa fa mo ia sias ia o te loai ele fsiring ia fo ila o fo sao i lau malanga lea tutul va ele tu langa se sa tu tama ainga i Sāmoa ia so so ni le ainga o le taxi o le fare ainga o le po fer val pisi nisi e vatu o le matafanga o le fare tel malo ia o manuia la mana ta tu tangata sa o le tu langa na tu fu o le telefona na tangata i malanga mai ia o nisi awa malanga mai o le wa tele na malanga mai le e va ai e mai va ai mo o le hani to inga pisi nisi anga i le afio anga ma le afio anga no ia mo wa le mo ti no ta tu tangata ele fai na la tu tau va ma pisi nisi la wa sia ma se fa o pisi nisi te ele ma fai on tau va le ta tu ma pisi nisi la wa sia le la wo mai wa ai na isi pisi nisi fo e ngai o ta tu tangata i tua inu tua ia ona fanga yo no le pela fo ona ia pe ona ia business fo ile o stand taxis ia mo ia o fai fo ia na ia no tatu tu wa fa tu tala o si tamana al fo ma tu no la tu isa no sai no wala no sila o la titi fo to asa fu to sa au te no to fo ia tu no fai la na stand taxi o le ma tu fo no ma si tu ia fa ma ia o le ai va ai business fo ia na fai on tau vai au sai la wasia tasi le tatu vala no leina ana ya le talo fa le lua
Ia, soifo mongia lua sa se lua ngi vai ngot tayau. Wa manino mana ia lau telefoni. Fea tonu le tal no mai ai. Le walu tonu fale. Ora pui fungadei. Oi, ia. Malo. Wa mau atu la timu le sa tau poloka i lau telefoni. O le fo o koi mo waku pe yong sa ngokas. A o ki munga ai a o inga mo ia le fo koi maku waku ki mu le palasi mai. Ia fa kai le no le ai sa ngale mu me uma. A tango e fualu leo matasi. Malo si te leo foringa mona ia fusina to toe ia we. A fo yang fo kongo fale malo si ko ia. Nga mako piula i le so ngafi. Ya sa mako feilo ai male. Kamaya Vasili mare fainga malanga. Ya oro manguia la mare fainga malanga reuso ya Vasili mare fatua man ngofalo. Mako fa kwai piula i le so ngafi. Ya. Mana ya. Olo manguia la mare fainga malanga ni vai kaimi. Mana ya. Almatsila ole ise atu tata no ni si vaenga. Se foi mata utio le mata ngo fio le vai moni se malanga i Sāmoa piula oka. Oh, chole. Ore kalar ke le kanga ka uma kwa ke le swinga la wo yai wa o aka vale o lalo i me yel ka paka. Sa. Ya ai mola le menga e sfuru kalar kon ore ka vale. Ya kai di makalar kanga ka e alo i ka eli. Makango fie i o le loko a makango fie lalo re. Oe, ia le laua wa sola tulu matsila. Ia te walau mele lua, te festa tau tala. Ia le tau wham tala mai le vai le piula. Mo la tau whai malanga i Sāmoa. Tasi lea vai matango fie pea e manatu e te malanga e tātou tunu. Ia o le vai matango fie nei piula. O le si whonga lau mua no e mafuta mai e tāna whasa launga nei tai au. Manatu le la. Nei fwoi tās tātou pese vai fwoi. Ia ona toi fwoi mai lea whau au tātou porkalame o le ata o le tai au. O si whonga neo lamua. Whawhiwhianga mai teina le ula whala. Ia, o whamanatu fwoi le tautua si whonga le lamua. Le vai nei piula na te mai mo mai lungo le tatu wata na lungo le video mo terminate.
Lai fa fianga mai tena le ula fala, o le taimi le o toi 5 minuti o na tale o le se fulu, po kala me ata o tai au. Ona te mai mo mai tatu watana pu ina mai nai le vai piula. Ia ma le tele ma le matango fie o fale nai malanga siasi atu tatu tunu tafa wa ia vai nei ata ia. O lalo le vai tae le o lunga tu o le falsa. O le aso lana mato ia na fai ia o ngā pese fo ia. Wa om fa tu o ko disfa fa fiau piula. Oh, ka se matango fie. Pe o lete tae le vai fa ngā pese mai le wangelu. Tau ti al matango fie. Ia o le sao fo ilea tato malanga i Sāmoa ia isia o ngā piula tongi si na tupe i titi e mawhai ia ona e wha malu ai. O le matano ma le uso e atasi mai ava tutol waa e le tato proklame o le ata o le tai au ia le lai mafuta mai i Sāmoa le tai au ia le tato proklame pe ona iai. Ai o le tato sutasi le la se e mai le uso e achewi e tautu atu le tunu una i whaafi fianga ia ma siva fato ese atu fo i lungo le tato Facebook le tio. Ai mali e fo i lena watu ni tato talfou a le ua emo mai le talfou lea. O le ua tau fia el malo falani ia po le ufidfilia le pale mia pito sili na lai titi o le malo falani talun whaavai mai. Ia o le tangata e suafa ia Gabriel Atau e tolu whaata usanga. Al matautia la o le pale mia fau leo falani ufidfilia. O le urua i pale mia lea e te le lope sa o le ngana e wha. O le fine. Le la ua ua fidfilia le teimine i tolu wha. Tato mai ta wina ua mata na se e mai le ula iti e ia malo. E fun tato iai ia Jacinda sau ia Stamaleo Hipkins ia le uto e se e to ina ia le lauto ina tasi o Laksen leo va el tato o tunu. O le fatu lau tala nei pe o le ufidfilia le pale mia fau o le malo falani. Tolu su fata usanga o tangata. So lau tala vau le wanga i mailunga. Ia tau a vena nei te mi whaingata o ien lau langi. O motsi atu tanonga ma le lua ia o le sai piula tau whamtala fo le matango fia piula. Wai oi piula tas. Le o te reo o ai piula. Ia me le se lua fufuanga sau fufuanga fo le te asi ai. E na e tofu. Ia ni whamoi moe nui le pia mai ale tātou ngā luanga tu fue. Na moi. Ana sasire ina ai piula i le so. Ma nei e tele. Ma loa. Ia. Ia malo lava foi le. Ma futa me tātou tunu le taimi le tātou te tua. Le tai au le nei o le aso lulu. Tātou fōlang foi lua fe lua sifu ma le wha. Te wha malo te wha tātou whātu i tātou paanga. Ia o lo ma futa mai lungo tātou pengas whailangi o le Facebook. Ma le YouTube le si fonga la mua. Ia me si foi tātou a leo whasalau. Le orang anu mari sa tu foi mai sa i Wellington. Ono fia tua. Malo. Tu fia tua. Ono le ia por kala me folo fisa fato anga Sāmoa le na fasala lau mai. Le tu fai moa fo i fa tau tau ngofi ave fanga matau si ainga. Ono fisili la le te fia i loa se si o tato tunu e mana ia o le tata no. Pua tofo se si moa ia pe tai tu sama moa Sāmoa ia tato le tau si po moa ia o moa Sāmoa. Pe o ni moa ia o moa pe o moa ia mo i fafo. Mana ia tele no fa fisili na pe o fa fonga mai ni se tato tunu i nei Sāmoa. Ono tele i ai la fo isi tu lo fa fo mena tunu i moa la ia le na fa le ai o lo sa ia le proclame al malo ia i mo fo ia le ai ona ave moa ai ngai fa fanga mo ia o tele i fa ngai na la fo i tele ai fo isi tu lo le ia i se moa mo ni ia mana fo ia fa pena fa fonga mai so se vai ngo Sāmoa ia mo ia mana fo lo vala mai pe ale ano mo le ia o tele fo ia la to o fa ia la to fa to anga mo ia la fu mo le si tu le o sa me o mai tau ne tu fu o fai a si tele o ai ngai fa ia la to pa povi ai a si tele o ai ngai fa ia la to pa povi o si ai mo le sa le ni povi sa le ni pa povi io o te sa o te vai ia tai tonu ia ele ngata pa povi ai fa pe fo ila mama moi mana ia fa fa tasi ia me tua o mama moi le mena o il te mi ne si ai no ila mai tau o ai ia ila o longa ni mo tele sa fa mana ia te ole ta ole ole fa ola ia mautua tatou faatoʻaga ia o lafu manu i pei lao masani tatou i mea fafagaia kua'a ma moa
le ua whaupopo ia i waso ia ata ulo pa povi peo le este tausi. A le ua maa leo i a inga o tausi la tau povi. Tati whilo fo i po square. Po square fo le po le leise tupe mau ai pe o wa Afrika a tausi le povi umina tausi. Ia. Mama moe. Ia au te roa ia uia le mafuanga na ia lei ona na tangata whai ala tau manu pālangi. Ia ai e le ngata o le tausi ngofie. Whai ngofie wana o le sui ana le usual tai au sui. Ia ona tu oi hala ia mo le tausanga ato. Ia wha mo lo lea i wana no whai a whapena sa uni lo fo ie. Vole le wha onga i wha alawe nawe pe atu tupu moni wha alawe aina e i tu langa na wa tausi ngofie ana manu pālangi ia i. Ila tama ai le tati vai nei le tātou atu i ai ngalo whai la tau pāpofi. Ono le whaulu whalenga sa o iai. O lo le te mi la ta ile sua le whalengo tangata le te auto ale te tufunga. Ia. Le kamuta. Ia kamuta. Ia ai tolo mo ia o iai le manu palang ai ta ia tolo povi. Povi ola. Tu sole au matua la te le manava o tu sole ole o fa pe e man nei a tele fo il fainga le a wole tape ina ave tausi. Ya wa fa la lo mau ya ave tausi ya a fa pe man nei fo il fainga le. Ya. Yo isi fa la la vien tava il va sur tele. Yo wa ya ni manu palangi wa man tu apa. Ya isi mai pusa pisupo. Oh. Tama la pusa pisupo fo ya le tai tolu pauna e lua pisupo tolu pauna le pusa tas. O tama la na le wa la au mai le wa su yon manu palangi tu apa. Ala ofisili la ta se e tu la le vanga le wa le uma sanita tu ata pusa apa elenia so ye fa su valu apa. Sui mai le ta ule afa pusa le lufu fa. O le ala le tele o apa o le eleni le wele temi ne ma apo le pisu po ale ta ua o le pusa apa. Ia. Ai sa o le le ia. Ia o aso la o le lusu fa ia apa eleni ia ta ule pusa apa atua. Ia lo na winga afa pusa le temi ne se fulu lua. Ya wa ya fula tama apa tama pusa na iti fo fula. Pe yo ta yona la tama na. Ai ta wala pusa apa. Ai ta wala pusa apa. Ele ta wa so se fa la la tu fu e te fa fa mai ta tale tu to mai ya. O to fa o so ne wa ya fa pusa. Le. Wa ya kuata pusa. Ta wala pusa apa ele mi atu. Ala la so lo fa ngo fiel te mi nei pe o meu wa tele na wa pusa te mi nei pe me wa pe o va nga ia le wa tu i le au fa la velave o musanga o sa fai o so fa nau ma so se fa la velave fa ja tu tu e pe o pusa apa e tele na va ai le wa fo le wa tu i ta tu tu pe ia o tele ro i pe tau no fie por tau no fie le ma foi on fa pe ona pe ona pa wa va tau ona sao mo fa la velave i pusa pe supo ma pusa apa. Awa atu ile tūlanga le musanga le tōwhi anga i na wa whasoro whila le camera e tu o le taina nai e le uta pusa apa i lunga. Pusa apa i o pisupo. Watu pe i le pusa pisupo nana ese mai a i le uta le ale afu. Ale lori i whapea le lopo lo woso le o tu ulunga o le pusa lori le. Ia o le mafuanga funa o te tūtū mai na i lunga o le mga pusa pisupo na. Sa fa pea ia fa mai ia na te ale pusa pisupo le man tato tamare fai lai. O le van lo. Ia na tu ia la ia mpopo ia we fa manu lo tu le no sa to pusa pisupo. A peolo woso le na la tu mo ena tu mo na ese mai lunga lori. Pusa pisupo la ia tu fu. O tato wa ia pusa pisupo pe se fu lo pisupo tonu e ta le pusa pisupo. A pusa pisupo na sa fa nga il fa mo moelia. E te le va ia tu nga pusa pisupo na sa fu lo pisupo tonu. A fiela fa. Na le lua pusa na le lua pisupo. Na le lua pisupo ta itoro pona. Ta lolo le pusa. Ona ta lolo le pusa pisupo. Oh, e sa lo fiela ta. Tama na ono se fulu lima ta la. No winga la lua ia tolu pauna. Lua tolu pauna. Ono lima ta. Lenga tolu sfulu lua ta la lima su sene tolu pauna na Sāmoa. Tu mai la ine le lua sfulu mon tup ta la. Ia pi ai ese la tu ainga. Ese tu ainga. E oi. E pe foi mai la tu le nei. E ma lo wanga to nga pi supo na mo New Zealand.
Sili atu ai le anga pisu pone mo ni sila ilo pisu poe mo ni. Ia ta ilo ipola ni se sem. Ia, malo. Ta sila ta sta to pese vai foi. Wala to ile a misi foi oe te le o piula ia o le hata le la watu o tatu watan po e me piula. E fatalo fatu tatu to ombala au i lungo tatu leina ia po tatu paanga. Ia fatalo fatu i le sunga ia epi faleolo. After tele lava ia Susi Tyrell. Alo, sunga foi ia Julie Lupe. Ia lo fatu por kalame fa pe foi ia Erica. Ia o Joe Tunufi mai Amerika. Ia fa pe foi ia Poai loa stui, ia lo fatu por kalame, sunga ia Lupeti Mailata, Oliveta Miti, ia sunga ia Tavita, fatu ia Site, lai mafuto me Australia, sunga ia Temu, leala ia Unoto, ia lo fatu fo ia Ngangaiolo, Taleni, fape fo i Rachel, ia misia oeli iwa ila malanga tu Sāmoa, i mai o message alvanga lea. Message na message tu ia o ruang mau. Ia la tata to pese tu fonga lamua. Mai la pese e te urus a inga na Sāmoa. Te mire wo ye wono minuti u te net sfulu tau tu al si fonga le lamua. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
te fia valo sume sole ya eti ane la pasika ai o sueina o i la kaiva ta so a o la taula di noi la mama so e tu che la o taulima ole ano vai le mana me ai la la sui puai tu ai moana tatu matala ea ea vai mai asau betu ai ni mala betu ai manu sau funa lau pele sau masina i tu vai malu sei nu ane ai tama ole nu leva veo te fia valo sume sole ya eti ane la pasika ai o sueina o i la kaiva ola taso a o la taula di noi la mama so e tu che la o taulima con le ano vai le mana me ai la sui puai tu ai moana tu ai moana tatu matala ea ea vai mai asau betu ai ni mala betu ai manu sau funa lau pele sau masina i tu vai malu sei nu ane ai tama ole nu tu ai moana tu ai moana tatu matala ea ea vai mai asau betu ai ni mala betu ai manu sau funa lau pele sau masina i Lai fa fianga su fi filo le taimi o le tae ao le fa forma tau tua si fonga le mo le pesen na ya la fi pesen penino tie fau na to yuina ele fionga ya ngal mana te na i tau tua ya o valo mai manu o le tae ao le o vala mai manu no foi lunga o le wow ya o le taimi la le tu o ya o ngal fa na o taimi le tu sa tamana fa to a fa le lunga sfuru por su tasi por sfuru ia ese mai nei na to ia malanga i Sāmoa e fiala le falva viao ia fa to a ma va ai tu le mkuka po faise ta pena mai se malu o ta o ia se anga ya o tasi e te toi fia fo ia fa inga luenga masai ni o fa ia o le Sāmoa ia so ia ai se a Ola awa ia ila tau fu le ta pena ina mo ngā luenga sa o ta whaia ia so la ai tu sa o lau ta to fo ia lau a mata ona la to pu e ina ata ngā luenga le leisa fai la wa muli ta ia on ta wa tu ro ta fa pe ia o to va ai la mo me o le to stai o to fa longo o to pu e ina wa ngā luenga sa fai ia na o me na sa o lai ile ai la sa ngā to sa we to fai me ia no fai ia so la ia ai ai o tu nai light ala sa wa le le ya tu le siasi le le ya tu le fainga la to termine fain time na fai ai tu fu e uma mai lo fisili le o fai tu ele ai le le ya fisili ya tu me o ia time o fai ona o la o fato amata ona wow io ia mo na o lo tu fa sino fo le pe ya o le fo meni fo le tu fa sino tu le mele yo le si me na no fai na le fai di spitole tu tu ane di spitole ya le na tu i lalo le oso sua i lunga le to ino le talo pe o nga lunga fa pe na ho le se ta faia
Ya. Mane. Ana ya la watu mo me pulu ni foi le fatu. Fata amilo le fatu ina pulu ni fa la poto. Sua la yo tonu pala. Tu ye le ufi. Na vai la ye. Asa. Malo, pe tati ofo foi tai e lo fam tale no vai nga nei le i lau mai tau mo lo pu e o me ia so ia le te mana tua. O so o le toi filo es pu no ule na e malanga mai o ia ina e lau toi fo ia tu le. Si o toi fio anga. Ia. O fo le o toi fo ia. O le ile pu le no ule sa ia ile ia o taimi. Fa te amane du. O pe spulu no le na ia fa sa o ia a leo e tu ia tu. O do fo ia tu fo ia o sili fa si to ina le sa pule no fa mai ele u mia na e luatu ia e fa malo lolo fo di tofio sta to pule no na e o sili le plan ma fuang fa mai ia e le o no ma fuang ia o fa ia tu le ia o fa tau i mo no me o le pule no na o le van tau na e se manu ma la sa fa manatu mo la to ta pena malanga atu nei taimi tasi ta pena malanga mai la tu la sa ni malanga mai mua ba ia fa la au ba ia fa la au alu si akira fo mai ia lava fa la au mai pe sau lu le tolu vai aso ta pena fa la au mana tu fo ia fa la au fo lo me tinga le tino o le ulu penedol ta ua tele le fa tau mai tam o fa la au na ia ta pena wa lo ia foi al swing o le tau ni le tatu tinu mo nei tanga tama tua ia e portu langa na ia alu lo fo mai siaki ma mai ia lava le leo tala vai tsau mo oi pe fa pena te sau le tolu le fa va yaso al tu langa le namu mama mane namu ia sole ia mo ia tau le ni namu fo ia wa ta ilo ia nisi ia le taimi le te nei ia mo ia tau le ni namu le ila lo tino ina sa no fa uni fo ena yo tatu tangata inei fo le fa sona namu ia mo ila tu e malanga mai yo te ro ye pola ma fu anga le ona le i tate fiu tate fa sa si tu lo fa fo me le tunu i le tai se namu pe o aso la ai sa atu yo nei yo tatu tangata mo yo tatu tangata sa mo ya sola ia le umia ta vai wow tu fo le si vai ngana e se fo le fa ile tatu tunu mai yo tatu tangata mai sa mo ya sola o le tu lo wale ngana le papala yo tinu e o ina fa na le taimi nei sole le ai la va pe yo te fa sa au yo le tero taimi fa pe le ma se namu fo le te fa ngo tu e lang ona e vo le lo te tinu ia tate mo se fa te tala ngala ilo na me pe atu la su ai Habia e mamate o mana me patu. Ole mo tatal no fa time fa manatu mo la to malanga ya. Ai tala vai me se nei matua pe malanga isa mo. Ya manisi va ngai pe ona na fie fo len tatal no ai si ainga lena tongil pase se one way na le tasieo ya ai poloka ya gilani ma fu mai ai tus fola New Zealand le fena malanga le one way po le tongi na le Sāmoa tau na tongi alu marsau ai manatu no fa pena fa per to ina le malanga i Sāmoa e le lo le so e fa il fa mo le alwo ai mana tongi le one way e te tau na ave non tus fola o mi le stamp al malo Sāmoa i tai official comsensili po le official consula ya gilani ai to tongi na le tupe le fa fua o le malo si anga la le sticker na po le stamp le na o le stamp i lungo lo tus fola New Zealand e le tau fie oi fa tanga o na alu le one way Sāmoa po tasil pasese mai alo fa mo e to tongi no la usau ya wai poloka ya gilani oi esa o le ia o le sivanga mo ina tu malanga mai ia o tatu o le tupe a tu fui ia sa o le ya e loa e le lava la u se le net sa mo o te nau fui fa te alu i vaenga po le taungata pe te alu fa tau ia o loa taungata i nei se o la va le se ta te sa wa ta i tau ta i loa o le loa i nei atu no ma sani le lava o faso Asa amasane le la volvaso nei la tvoinga fi fo ya. E wai ma fu yo na ma ve uma la tu pe sa mo. Se o lo na fu ma me le ya o fitau ya ile ya. Ma tu le
Ia ona me si ia to faia. Ai te loa tasi. Na me ana. E se le whainga tā ia tātou ia tu I whafuri me nao lau tala no tangata. E tā tau ana e fo ia wai. Pei se anga sala vo ile ata ita ta pasi loa le tangata le na tala no iai ai le se me ave ia. Ia e pangale o nisi taimi wala. Me se la lata le whai unga o le malanga pe toi tolu pe toi lua aso toi fo imai. Matua mama. Ele to te la tau la toi te le ni au nisi. Ia wa matau na ifo le sele. Ia pila a toi filo I mo tangata ile se me ave. Pangale ole ai ona ole ai se me Ia e sa o le tala na tu fu na on tatu tali ai moni le e sa no ngana e le fainga tai na o ta fata lo foi si ai le tu o ia se tu pe le se le ni foli e ta taua ona tu i se le ia e ona wa ia te feru lo ai foi le se asa tala no ni tangata ia se va na fa na tangata foi le vala mai oi sale number na sa ona fe ia tangata la na ta tu ai no tala no le ia ia o nei tangata fo ia pe ia no ta utu fo ia o malanga mai fo ia tu lo wala fo fa fo mai le tu ia e sa le ia no tala le fe tala wa no ta no isi o ma tu no ia ele ia ni a singa fo le ona ia te o hape oi ta ile le vi ia le li Let's se vale le wala le fa vai pola me va belali le wo sa na le ai vo ato sa ia e malo tasi o va tu taimi o te loio fu fuanga le yaso e mo fu ta fa ngo ile tunu ta tonu le to e mafuta me por kala mata ya pea ia tu langa lava na le e ta tu fo le va yaso ia e fa stai fo I tu fu le fa wino ta tu mai Wellington ia e me se fo ia le ta tu tu ne ta tu fisa o tu I lo vaia ia o lo manuia fo ia le ta tu finga luenga sunga ta sesa ia me se ta tu finga luenga ne ia mana tu foi lo manu foi ia tato finga luenga ngana ile finga le pule e me se le tato finga luenga I Wellington ia ma lo foi tato ino tato tunu ia le lo mai mo tu foi mata tu foi ia tato unanga mai Wellington ia manu ia la foi ia tato ne ia so tato to e fe foi ile so ta ia ia ai le tu no foi ia fatalo fa foi fa manu ia tu ia lupe ele mafuta mai I Australia ia ole so me asiva lo vi ia fa pe foi yesi wesi ia Famnu at fo ia le sunga ia ia fa pe fo le sino swata ia lo mafuta mai Washington e America ia na iwona o lo fa malo mai fa talo fa mai time tasi fela ta pe audia no fo le ia ta fa le na mai alo ese mai metumtumu o te musu te alu tai official ai tai ale malo ina u te le mana o le lo te alu tu ai fa pe te si le fier sua falea te sila fier sua falea ia ona I fuile ia u te musu te fa pe atu le ai u te le lo wa ai se sua fa fuile le ta mo te fa sa ia u te ro sua falena ia Emmanuel ia so foi ia to fa so foi alo te le atu tunga le mi to le foi ia tai lo fa tasi so foi mo ne jam ta ununga por kala men atal ta yao pese me sunga chewi e matango fia ma le Sāmoa smen fa fonga fa fianga luas ful fa minute o te nen se fulu after telefon sunga le mia ya after il ma futu mai sultina ya finga ya sila
Sāmoa, taleva nasi, na mua ipa ia. Le tusua maleti sana, nai oli mai vai ngafa. O lau fanua na ole oli ulata ala. Le nu ue ole tau sala, olo o te uile valu sana. Oi muli fusie, tanu male umaloto ana. Sa wole taua isale a aunua sa fa atumuli anu umoa tu ua fa ato ala veia ele fili ia fale puosi ilo ale taua toe maua ole tu ia tua sa Sāmoa, taleva nasi, na mua ipa ia. Ua uma ona tofi, o upua Sāmoa. Ole atu ua vela, ua faa sosoa, ua lele ole lupi, male mea atoa, male lau olive, nai leva aonoa, a oa unei lava, ole la awole toafa, e tupu malie, maala usisala, o naifua ole ole foana, no uofisa sili, lenu uoloto fanatato muaia, ua malefia fia, faapeole matai ai nanai tapuamia, taleva lasie, ole fua matani, o ua tusia, ile talitaie tato muaia, ua malefia fia, faapeole matai ai nanai tapuamia,
matani o pua tusia ile talitaye o te fia e whai atu na tunu nei foi taimi wa mawala noa e tana noa i foi i le tofa ia le ala i fola lau vale sua ia o te iloa ia o le nei foi ia whai la unga foi o le tunu ia ua loa foi lana tautua le tāleni o le musika ia le ngata foi lea ia o meo walis whaasala lau ia te au lava mali whaaloa le whaatalo whaatua i lau tofa le ala i fola maaloso i fola le fiafi Malo whafteite le lava ia o se masalo le nganga fuile tasi e langona lava le nganga whaamaulalo ma le nganga whaaloalo tele. Ia ma le hava tele te wai whapena whono whantu I lau sunga tu fue. Fiso ia ma lona fue sui fua monu ia ma le langi ma. Ia ma whapena whono whantu le pa ia maulonga si tāntu tunu. Ia na tūlanga whalupe rupeina I so se tāwha New Zealand. Ma te rono whai whafonga mai ma lau whaasaunga nei fiafi ma le whaaloalo ma lau langa sui fua monu ia ma le langi ma. Malo whaftai a tono nai ai o malu ma le leile tau ia tau yo le mautata no ne fiafi lo longa ia whengai mantou Wellington e whaftai e le o New Zealand atoa ia na nei ai Wellington e Porinua ma le Hunter Valley ia ai o manu ia o tau ma le leile tau na le fola ia malo o saunoanga a tufue ia o se lau posene le matau tau tamine vatu le saunoanga mra whafau mai tantu atulu a se vanga nalo ia la pata inga fo yo ti munga yo no te ulu le aso anta ya po le fiafi pa solo tu ai fa ngol vai aso le weekend al termine kwa se lau posene me o ma vatu sa no o ia mana ia fa tai ia le yo me silio nai manu ia lo to fa pe tausi ma le ainga ia o le manu ia fo le mo nei ai avatu ia la no atonu ele le fo tau to ina le al mo tu le pa o lo ma se mana ia le fa lo fo ia inga me fo ia o afio anga manu ma fa lo alo le fola ma lo fa tai ia o te masalo e o te telefonu la sunga tu fue mo la vana fa fo il vi ngai tantu te pa o langi no nia no fa auro masalo te tele masani masalo e tele le o te sila fia o a fa tai o mo la no e o te fa masani mai lo o le uso vai ato ia mo sa ai o le no fa auro ia mo telefonu fo ia Sāmoa te fa maru tu la le o la ia mo manu a whafteitele mo le amana ia lau sunga tu fue a piso mo le malauria fo le fiafi mo se fatanoanga ai la ono tanto temi ia o le whaaloalo ia o ono no whanau amo o la I sata puala vatu whafo mai tanto tunu le tu manoa ana sata puala ia o aingoro te mamalo tina vai nganga o vaiala ia pia ia whape fo I whaleu manono ia ia onai ainga na mo whaaloalo lo tunga tu fue malo tai e sa o le le sa nonga ia so yo ta onga foi sa moto le titi whalongo longo tu I pi ia fa tunga o le mana ia o lo si fonga ia ma upu foi o pese ia o te mana tua le pese ia tala I fe pese ia lau to ina ia so ia fa tai le fia fi le wata tala no le ile fa ina mana ia wata fi lo foi ma tala no o le tulanga o le taleni o le nganga o porkalame ma le ngol porkalame o le fa malo mo fa tunga a le fa malo mo fa tai ie na fatua tato pesa mo ia me se o le o na te u ya o tole o tala ya lai pese e te tonunga upo tato ngana o te malu tono pese ai lau fetelainga po lau to fa le ala fola e ma fai ona e sa no el taleni musika lewa I lau sunga foi ya po lau to fa o fena mata mai ai e ni tua a e taleni le po o ele na mtalia mai lo ai ngatulo malo fa tele tu fue fa tele lava pe no le umane nganga fa ma lo le temi ona o le amana ia o le fui fa tu pese vai ai o ai mo ele leila o sa no nga e se le matango fia ia mo sa foi o ma sa ni tu si ia o fule tu e vinga e o no le tel no taleni mo pes fa Sāmoa ia la ngona le nga fa lo fa tele ole tali tu ma fa lo ia o ta mai a soifua mai o te ola msalo le ia me uma ia ele fai asa na fai pese tu ep tu foi se o tama ai o
o se o tamasa ele ta lendi o ele a ini mai le ki swiki sala isi sia o pese na ele volume 3 ia na ele pese no fatua ia i taimel va veao ia le yuso fo ngar wenga o ke masa ni na i ku amata mai naso o le ukulele ia o tele lopo o le mele o te tali tua ia o tele lopo femena o mai ai e se o tamano so tufu ele nei ai me o ma o le fa ngutu ia o le se o lolo foi il pu sai se fa se pu sai ai o te lo po fena va tu pu tui se o tama ia se yo ile la aure la usu por mikulin ai ina ola titia ia o le ki tu fa mo sa lo fa fo mai la to ia po lo su foi pa fa te mai te silfia le to la ki ta o le ki tu fa e mo faina e ta ina ia no ma se ma le tu o lima na lo wai o ki tu fa salu e te watu ala o piano mai ki ta lo seki mai e vanga na wai tang wai o mi fa ta sia o mai a mata mai ile tasio ile lima ia a fai le so no wa salo a ta lo ki tu fa ia ona fa ngale na lima o ina so e ina na mata matai fa so solo ki sui ki fa so solo songa sta fin finaulo e ma tele te me ola titi sa fa pena ma mo te mai ta pa ma to malo lo foi va tu fa fo mai tu no e sa o ta mai mena ta o foi le ta ti ia pe se family anga pe ina na ma ta mai ai o tale tu le pe family ina ele fili tu foi malo o winga la to ina tale ni me fa ili e pe yo o fa tunga la pese o ina am tale fa tu pese pese to ina fa tu ai le isu ia no so ele se pese no faturo toma se vanga na pese sa ma sa no su ai fa mai o pese foi la to vai tau o la iti la to foi so fuanga ia o le o te manatua o mai si pese sa su suina o ta le ni foi va tu lo sunga tu foi ia pe le mo se ava no isa mo fa la ro el ni ta le ai ono tu ngia foi pisingisi ma ngalwa e no mai nei ia mo ela no tu ni sila ma fata no e foi le afim se la wi valua vai o le valua ia o pese umana sa o tu sia ia e ni fatu ngatu ai sa tu sia fai falta la ele ka si escriso lo pe so tai mai ka nata o fai au papalangi ia e o no fo ia fatunga ia na lai no tango to e fesu ia i upu ia mo to fa lo mai mo tu ai fo ia nga fa fai falta la ia to tali tu le mo fa lo tu fu ma lo fa tai le la o manino o lo winga la lo to fa la fola na e pese to atasi na we o mai nei pese ai se o fai pese na ia o fia ai ao le fatua pese ma vatu ma fa li pine o pese ma ria lo ia o tali sa o tu mo le fa lo ia o na e pese to atasi ai na a o mo po ele si leo ia o no po ele le si leo ia a pe o fo ele ese le track e o suai ia ma le ya la tu le si leo mo le si leo e fa tau fa fe lo pa o leo va tu mai ole le wa ta o tau sanga te si va lua na mata pu e ai lau lipine mo mo sa ole ia ole la ma sa no tu fu malo ia o la sunga lava la le usu pe se fa felta ino me fa ili o lipine ia ole recording mo na fa ile lua ia sa manga fa te si male e fa tu ta pu le fa no ia no ratu i o te huhu o anu mato mai malang sa mai Sāmoa Australia oi ana mato se tu ia silo tina mato fa fo mai le tunu ia o te levan fi po esa te pese ia ele mo se no Sāmoa ai o la tu le studio na sai na i o te hu ia na ia ni si o so pese na o tu o ia i so tu finela o te le masani ni sila nothing e o la leta o so fa ai no tu o te masani le Sāmoa no tu le to e mai o la me fa i ke lo suspe ia o so nei o uso ta o la vel musica tu fuela leta o so fa ia ai sa masani no tu lo fare mleva le ia fio sto nai pa il parti lo moro fale pe amana va tu pasi va tu va po mai ia po le fio la sa bo pese ia o ki kala sa ia va tu fa po mai le tu o te le usu ala se pese ia ai usu a pese la uri ia la no te na pe ulai ia fa mai ia ke sa ia ke lo usu spes o le mero na lua o le e pesa vai la vo le studio le se saina sa ta un fai se alo tanto tu no o tanto so fai a fanua Ioane mai sa ti to ai ia le panta ia ai na o release atu le tape le wale Mon City il nata
ia na matu te tano muli ia o anseto la le lau ta ue le anseto na ia la ulia ai anseto fale moen mata no mai so o no watu lo si lau pese o fia sau lo pu ela o pese ia o roma ma fanua ia ona tau fai la ta to foi ia o ta ta ti apa ma pum pum le ngutu watu fa ia o me ala te ma fo fau e tele me ala no lo to te ma fa ma na ia pese ma fa ili ma le rhythm ia ai tele na le mfaina fa a to no vai o tale ni tai no la ia pesa fio lo avantu le ia pe tale tu la ma le ia tele malo o le ala le pese mua na etusia ia o pese mua na etusia o le pese na ia tu na mfata le na sa no ia tale fe ona o tasilna pese ia temi foi o ese o talangona sa ia no tato man Sāmoa ia e mo ilava ia ona i upo pese o lo i man Sāmoa ia ele o le a fata auto ia tala Sāmoa ia msalo foi sifia tu foi la fa fo mai la foi to fama la o tala tu ia ele o le wingo bonila o la e man Sāmoa e mal tala tu foi man Sāmoa a pe o fatu sa ia le to o Sāmoa ia na ia ele polonga ia tonga ia mai se o le siva tau le tanto le maka me ia ai a fia pese na mo falo o pese le mo la na o foi desse pese o e tono la uli pine mo le o pese na ia o e mar pese no tu fia e winga se o ma mo no o rese mai mara ainga ia tu on mato pese ni sima mato ai eu sa ili mai tu no mato la su tu foi mara fa po mai la la matala noa ma ngalu mana te nari tautua no fesili le pese fai poi ponga le na te langina a te ui ta o fa pel pese na etusia o sa ole ia ole o sa ole a fe se la ui vai na lo sa si tina i o te hoho ia ma sa matonga lo fa te se mal failina le apian te le sunga te nari ia tautua ma sunga mose rolenting ia sa mato vaenga sa packing ele tem foi na mai tem ia pese na valea ia te na ina no pe mai isso pe foi no sua ia ele isso be ia fa pe o no vinga la foi te la ngia pese ale tasi sa ulipine ia o le la salo le la tem foi va tu sa pese te lo fatto no le foi tatano ia ele sa pese ia Paulo me te uta wa ia lo le tio pese pese o so ia a fila ngalo ile la tem foi la foto ni pese wa lo le tio mo no pokla tai o me malena tu sa le o manen tatano ai le sa pese ta ale la fola ile tu nu ale foi te fa fo mai o le va ya solia o le amata ta to pese ala lo to fa le la fola fa tai ole fia tola ni pese na fatuina ela tofa pe a fai o e matua ia o pese o fatu lo sunga tu fuem salo o lata il se lau o pese ia no pu ia salo na le tools furu lua pea o ia nisi pese nei ia salo o le te vai tu fesilia to no este me a pe o le o tare tu e malesi fesilia o nisi o fatu ngo esa fai no nei tauanga sa fai nei e au fia male tau wanga o le sawa ino a inga po le domestic violence. O le tau wanga ni na fia le officio leo ma le malmatanga wanga almalo il pitonu le ma te ia Henry, St. Mary's o Mount Druitt ma Blacktown. Ia, o le pesela na fia la le tau wanga fa Sāmoa. Ia ma Sāman malo, el pese o tasila na pese le ele i pu eina le temin ni ia ma le ano no e pese masalo tau na pu e wale leita tan no nga lela to e o tau lo tu is au wat o le tu e te fa ila ta le ni pa fa e sta le ni fa ngai ti ai se filinga lo si mo se o te mana tu ar te mina la to li pine le e pese la le ia tala fi ia tu na fata fa volta tala o tala no fa fo le tu te mina la tatia on primary school e lua tu lor pese le tu e pise ta te pese e atu e ta te anu lea onga na vai tau e le gata i lea to ina pe ona na pese a lea latu lo le tio mai ki runga le tio ia ki le runga a ma na ia le ua tata na noa ia e ma fai ona ufsiri atu le fatu ina wa pese wa e la fatu pese na ufsiri ni i taimi atu si ai pese e ini taimi fa pitoa fo ilele fa fea fo ina maua fati o pese ma li fa ftaila oisi o le tele o pese ia o le falo na isi uso ia pe mo bosu el fati afta ia pe fa pena foi el ona side ia fati ma ele ona foi silfia la tunu o tele nisi o pese ro fa ngai na pe fati palangi
ia ona ole nau matu tātou I mea whati ia ale mea te langona ai mo le tale atu I lau fisili ma le saunanga tu fue ia e tate mai fau ane mea la tu si elpese ole mea mo ia whapea ia ua ia e mwhaino tu si elpese I le lua I tu la ua uma ia I lo o ama fau pe o tatal noa o te le whapea tate o te langona lenga mauralo ai o I America te minei o lo fisili mai lava nisi po a fea ia pese o fea fo ia mau e whatunga tuai nei au ia ono o leo wha tala lele talen ai leo ingana rau whamtalanga I la una tu spese ia o nisi au pese ia e alo e whenga luenga po a fea au e whai ala e alo alo mawhau ia I lo una fwoi tangata patu pese ma lo vai ia e mwhai anō tu whatasia le pese mo memorize tale ia te lo upo pese ia aele tu sia I lalo ia a mai sel temi wa e lawa e le langona wa na o e ama la langi mo mawhauwhonga re tu sia le pese ma whalo alo Malo, tai. O leo te fisili atu le pese le ia tu na mawhata. E umina e tu sia le pese le fa fena e mo le fata. Ele umi a na tusi pe no fa tu a o Sāmoa sa o fai mo aru I tutuila ia mo tau fai foi pisinisi vai lai o te ala tu a waru foi vai tongi sa famautu en Eastern o inana sa fausi aile the day star o day star le sa one ratele so fai a ia pa o fale atua le no fale sa fai pule foi sa mo este mun mulian o inale sa tata ia tamatu fo tanto e la umila ia ia o io inale sa tata o fe atenari sala to foi recording later tate fia ha fe po sa to pe ai lem fai ono lai ia pela no te no New Zealand lo sunga tu o le tempo puare na New Zealand ma to New Zealand e tolu fa vai o le po a tu sia pese msalo pese na tu sia el po ta sim o mai ia manisi pese fa popo ia pe o tale tu le malfalo malo fa tai so malo o le e ta ua ia o lo va si fonga le su ia le o maulunga o le ato le lo tom tu lang fa pena ia o ia vole na la fa ta lo fa ile tu no mal fa fo fa pa ru mai le u te pa ru atu le ia pa maru ru atu le ia o ani ni au pese foi le na longa ia lo foi so fua tulanga tau fatunga musika o le na pito sili na mo o tanga te fifa longo pe a mesio ni mana onga foi na vatu ia o le asa u pese o e mana tua malo fa ftai lava o pe o pese le e isi te le rope te mantua le te mai tau te tala voti lo so fu a isi te mai ta e so fa ya rula sua la sa fenga luenga tu AP ina wa mo se no matu te se tu aima fa fi vata si malelia Ray Costello ia ma foni po le o mana yo no so mai tonga le iwa fitu a fe se la iwa fitu il te wila ia o le na mo ile no matu se lo e marula ma ta ola e rula e se fulu tolu vai aso o numero tasi ia le pese na I pese fatula ina tu AP ia o talana rula ia te lo e na le tini Australia a pe tasina pese le e ma te il fulanga pe fulana e sa no sa e pese ia o te le lo tonu tu fue po le tonu me la ina e fi el pese pe o tasina pese longa a fa solo mai luma il pese na il pese le uso e tenali ia o le pese na fonga ina tenali o lei o le si pese na sa e o mal termine o lo mutu amo mo ai tanta pa tasi la male ia silfia foi pe a matar me ia ia nai sa sia ai pe o lo no luoma lo tolu ia la tau foi fa le nai me fa le tonu nai ai pe la le o pese le fonga ina tenali o le mai si pese ta o luafe ia ma le pese la le video David Tua a o sa unia tulana fusuanga ia msaro tasfona pese sa matua I longa te mio ta pena sunga David Tua la fusuanga ma Lennox Lewis ia pero pese longa na ia mal tele o pese e o foi nei mo filfil tanto tu o avala o mai tanga te letio e vala o mai fa mai se ka mai o pese ele o le ia o no taita te
o lo to maula lo amo ia ta te muso ta te mana ta pe se stanga ta mo fia ia pe ta te mata mule ta ta ito pe se mal lo malo asa malo ia o le taimila le we nei le we ngalue mamata na pu e o pese ma vatu sa mo taimila o lo sa mo pe nei utu a sa o lea telefola ia o le lava vatu sa longa tu na ia la to lango ina wa watu o fatu ngai sa mo ma fa fonga o me ia tonu ia pe ia ele ai longa i se tama ele fia pe ia opo ia o tama poto ia tu lo nei te ufa pe ai ko fa ko ka kile ai pe a au sia e se talipo se fine se me ia masalo ia o le no fa longo mo i na wa tau no tu pe se Sāmoa ia se foi la ngona no mo muri tau no atu mo tal no mo so so tama ia o le ngona masani a matua a tono le o le mimita a o le mita ma le ngang fakta ia ona i taleni vai o tau fai ia le fata wa mare si me alo fa le tua lo sua tufu ma lo fa tai o lo mai tau de nei taimi tau fo lo we nei tato musika Sāmoa ia o le sau fa fonga o ai o pa leni mo taimi na mata mai ai lau taleni pese Sāmoa po o e fie fa tu fo nei vai tau ia mari ia o te loe pe o masani o fuata mo na lo ia ese foi nei mai tau i tulanga o pese ai o leo te o la fa na watu fa fo mai na tunu fie tele le foi taleni ai o leo te mai tau fie tele mo yo le e tele la tau lo ai i tulanga o pese fa nei no po ma fati fa nei no po ia ma to nga musika fo fa nei no po ai o leo te lo e tele atu fie i pese Sāmoa o fa tunga tatou ia fsil mai foi ni stai mi pen fa ferna o tu sia pese per fa ia eu foi lá pese el tia ma fie la van fa na va tu fa fo te lo telefona o alom tam fa na se ta tu no tu pulanga nei tanto fo fie música pe ona fa ma ni foi te lo ni o alo pese li vai tau ia ele pese le fa R&B ia po de reggae foi po de rap ia o la o su i filo ia to ia ma opo pese na fa tuina foi sa tulanga lei in meta música mo fa lo tu foi o copyright law o pui au fa tunga i lalo tu la fono le ia o le o tam fa ia no pe tulanga na ole me what in el pese ia la fo sui le lanu o America ese foi ia o tulanga pe ona oi mai na i tamari foi mana i uso pese mo ia ono tulanga ia pe tulanga na vatu sa no le o montu ila lo tulafon ole so langona te we fa fonga stai mi city se sistema tala vota to le langia to isa upis ei pese na ole pese mo le vina o tuna mo fata por makamaka me ia masalo na ia no na tusia tula ia ile termina ele ifayese ele puia fal tulafon na matu ele tusi le stasio company New Zealand ana la to fata wina ai ole pese na to usu ese uso mai Sāmoa fa ile ata to mai Sāmoa ele tusi ai la ro wa tusi ai le o pese te lo por le o le matu ele la sa tusi te lo iam fa e fu ngale ia ma inale no lo tauna o tauna Facebook puinga ai ole ngona i tu sa mar sidi lo so tu fu ele ai se me ele angai masalo ai fa fonga te lo te fa fonga ele cd numero tolu por volume 3 ia ona foi fa tu ese pese fa ta foi la si masalo pe a Wellington ele sta pese na tableta o so fa ia ono pas for na taimi o te le o te fia pe fa uso si uso ia pese de fa ne po ia so longa tu i ele te mai ngo ia ia foi mai lo ai ole pero ngana lo te mau mai lo ia le mau sa le te le lo taimi ma fonga tu la tu si ia le ole acknowledging pe fa lo le ana pe ma lo fa ta ole a sa fo tuanga mo alo pe pese ole tu o de la total ni pese fa ia masalo
o te le fesili mo au le u fetau mo no mel sidi ya ya wa te o fotu atu fa ya ora ele me fo ko me la ri fa pe ai fa fetai mo le fa fesili tu fu ya o le fotu anga te lo e la vea ma o fotu anga o fa awa o tale ya o le lona lua ya te le apese e pe o tala foi le apostolo Paulo e ui na tele leo i le lalolang. Ai tofu are leo mano na wing. Tofu. Ia e mali e a foi no tole piano. Fa pena vo no mali e fantunga. Ai e pese pe vo ia uia a fa pe o stanga te falongo longo. E tele pese na i tamama tu a foi po uso foi Sāmoa malai i le mete o musika pe o tia ma o matu lua pe nino te o fau ia manisi la vo foi pese ia te langona le fanga e tia malota fia e malia ilo ta loto i upo pese ma le fatuina ia masi o fonga ma le o fatuanga foi la ia fatu le pese ma loto atua a wava pete tu siel pese i se anganga le lei o le anganga foi na tasi e maua le tangata pe fa longo le pese ia pe o fatuanga le ma da fa tau Bala, te lo mo mia tato tu nga pese se to ki mai se to ki mai fa mo se to ki mai ele mo mil pese vole mai ta pe tu lo ala ula fa ta tele la i fola mo lo no ne fia va tu la no mo sa fa mo yanga mo no fa anga le la to fola le tunu o le va ya so le o la o mai tato pese mai lo sunga yon tata le tato le tio pe sa o le ya o tu la gala tu fue fa tele la le ia foi il tanto le tio ia o tu la fa pulengo le tio ia mai se la balo sunga fa tai pe no foi atu ia o amana ia mai ia o le sa esa ili mai mo ia o te la ona la vale fa lo ma le nga loto ma lo e te fa tai tu mo la no ia ma te tonu foi la so swani le fa tal no ia o tele nei pese mai ma o te loa o le a maua i se tangata se langona lei se opposisi pese vai o lo ele kuea ai veni ia mano te mo le tuelo fanga tele lava le paio se tantu tunu i au fanga longa pa ia le tu so fat pai tau langa fa pe foi le lo sa mo yo tu langa fa lupe mai te mama tina ia o som tu fa fine vantu tu pa ia tau langi manga fa tu pu male pa ia tofu se tantu tunu ia ma so se sata puala lava fa mo tu fa mai ia ma ia lo tele tu la ia a facile lo fanga mo ele uso o ta o lo sunga e di fa la de ia pero se tala le mo fa lo ia malo o to tia o vai ngata o le o fia o lipine o mo fatuina fa mo le la fola ia o mena le o foi tangata le o le ivas fulu na matai le o fulu fa sumale ai na tolu ia pese ole por calamelo na lua ole volume 2 o te lo ele ia me se sin fa longo no to foi meni si lo mo fa la ve o sa le la tatia ia mo salo ni sina pese to fa sore mo fa mo fa ngai ti ai se no se si to pe a fa ile ta wa ia ta o tu foi te la vele a Paulo ya Timoteo to fa mula me pa male me alo fa ya we la fola fa fe na mo wala tu u fa tunga wa mo tata no tu facilite fa fe na mo ni la to kopi ma di la ya o terminei mo tu a te lo mo tu ale ia se me ni sila terminei eu fui Australia nei a masalo e pe no fa ya le pai ta winal to mai mo se for folang ai o le fu fa tu manatu ta filo inga lo so tu foi fa tele ia au te ona mai ni tanto a pese New Zealand wa fa fo mai e pe no fa tu o le vili mai tanga te New Zealand ia eu foi America o le fesili mai i pese tu ai ia ma fa tali mai po a fe to el wat way le si ni pinemba la o fa tali tu le email ya mautino no mai le on fa sa la le tu la fola fa tai tele so ia a manu ya tu le tu fa ngol va ya so fa tai mo lo no ia mo pelo fitangalo i tu te ngalo ngolo tu ai ia ta fa tu fa mo ne taimi fa te tele mo so finalo ia ko la foi mo ne tele ne fia sai mai le tala ua le va mai ana moa ile sa sa o le anga o ni itonga mai o tala I fe I o le ula nena
kolone ai Sāmoa atoa e si ana po le whaasoe sa. Se mea ina leanga tene o le polonga, o le pule e sea e si tangata. Talo whai la o Sāmoa, o peio i sara e luana muana. Soi fuai lea te mea risi to alua. O ni ali ila le leia pei o tarita. O le ati o ngi e si o la tua a, fe e pole tua a, o lo la tua a. O se a inga wha manui ai i rai, so se wha a ngā tama. Waita te le tama i le mea o tupu, o fia wha aola i lo la tunu. Tala i fe ina nofo i sa la whai, o mai i o polo i se whai ngā ai. Wa a mau le tau o tele a inga i le tai. O le manu Sāmoa na mua mua maua ai. Wa ala langa tu tama i tangata nai ai. Awole mai mo tutu ai mata no fo mai. Mali e mata iwa ai i lau mai oi mai. Wala la tau pese usu mai. Maka maka me, ta Sāmoa ta iasese. Maka maka me, ta tonga ta i e pena o whatala i fe i le ta alonga lea. Lua se lau Sāmoa tonga rea i se mea. Uangi tonga i o la tonga a i le mea ua ingoa nei o le tula tala tala i fe i wa alanga i le fia o la whai ai marana tau tonga. O mali e toa ua malo tau, le a o walu o te le toi sau, a o te toi sau le o ni uli folau, ai o te le toi sau i soku fia tau. Mana tua o le tana nena. Le inga maya o e nai tamani ina. Le ngalu e ngata ua sa la whai anai ai Sāmoa ai le polo. Le au so otu na mawhata o lasua wha o lua i manu Sāmoa na. Le au so otu na mawhata o lasua wha o lua i manu Sāmoa na. O lua i manu Sāmoa na.
Sāmoa, mana tualo Jafai, ele nei na o mai rei uma, o angiangia bela Jafua. Tuai mai fo ine fuata whaavai lau ulu. Oko talo whai a ofi ua tele nau masunu. O niu fo ia popo mai whawha au to tonu a matari. Ua moni ai le upu e suamani e adi ua ati. Sāmoa e la o Sāmoa, mana tualo Jafai, ele nei na o mai nei unga, o angiangia bela Jafua. Sāmoa, mana tualo Jafai, ele nei na o mai nei unga, o angiangia bela Jafua. Sāmoa, mana tualo Jafai, ele nei na o mai nei unga, o angiangia bela Jafua. Sāmoa, mana tualo Jafai, ele nei na o mai nei unga, o angiangia bela Jafua. Mo mo fa talo fa tu pe mo rungo ta tu tunu le nei vai ngole tai ao ina o sumre tasi nei minuto o te ele tu la sumre tasi ele tau tu la unanga de tatu ala le tasi ono te sumre tasi fa mo e pe ona ia ile nei a tai ao le lofa ma le anga le o tatu te pa au sidi le langi tatu te fa talo fa tu ai ia ile pa ia mo rungo o tatu tunu le nei vai ngole tai ao ia ile nei ia so ma por kalame ma fuanga fa nga solo ma tau te falofa fa talo fa tu ile mamalu lo tele lo tatu tunu ia mo mo fa talofa ia ina ia tatu fa finga inga tau langi ma la tau fa le tua ia iso se fa ta fa tau langa lo fa pena no tau nga lu ai ia awala wa foi ia la tau nga lu nga fai ma lo nga lu ma lo sai ma lo fo le tau ata ia te o tau nei vai ngole tai ao ngata fo nea io ne tatu tamama tina ma tua so se vaenga lavo le fe lava le tu le nea ke lo pero no de ma futa mai ai to tono ta vale to tono fale o tangata ma tua to tono lo moto malo la ma so se vaenga lavo lo e ma futa mai le tau tum la unanga tatu wala leo fa talo fa tu ya te o tau le ngango le roto maulalo Fatalo fatu ai foi
ia inisio i lātou lo pena mafuta mai lunga o le tātou penga ta whailangi, o le au ngā lulue le nei aso, mālo le ngā lulue, mālo le tau ata i ate o tau le ngā tafo i lea, ia o i lātou lo pena o na mafuta mai tu tono maota malawa, ia o whalo tangata mātua, o tono ngā luenga, o so se mahenga lava, o e mafuta mai iai, o niso i lātou, o whaia lātou mālo longa, ia a wā lātou si fipo ngā luenga, na fiafi sawhi ngai i lātou, mālo le ngā lulue, mālo le tau ata i ate o tau le nei aso, o le tautua lava le nei maraunanga le tātou wala leo, ia pei ona iai, tasi ono tesi mo le tasi whamo, ia po le si ufafongo le lau mua, ia i nei a mātou nei Wellington tone, New Zealand, lo va pena ona tu ina tu ia tātou whaasala launga le nei vaenga, i le nei vaenga o le aso. Fatalo fa fo iniso la tau fa to a ki mai la to a le cho fa longo nga ta fo le iniso ta to bompa anga o le temi mo le nei o lo fa pena on ta to fe do ia lungo ta to penga fa langi ma ta to wala leo ma to te fa ta lo fa tu ya te o to fa aftai veo to se fa mianga i tono le tato ala leo por tato le tio ele nganga mawalunga i ole a tato ngalu pe ma auto tato felo ai pe ma auto lungo tato pe ngat fai langi lungo tato por kalame ale tato wala leo le aso ma le aso ia ma ole tato le tio ye ma wai foi lo fizia ia e po le alo fa no i me lo tutu le nei so i fuanga ma la mataino le tato fo longa ia ole a mata pe ia ona tama fai le tato le tio tu na tu nei fa fianga ona tala malie ia o so se vai ngalava a wale mawhai o nanga i lumar tūlanga o tautua ngā tawhoi o tau ina i o tātou maua pere thia mo le anga i lumar le tātou whainga malanga i le aso se fulu le nei o Januari lua whilo suma le whale le amatanga o le tātou whainga malanga le nei tausanga ia mo le tulinga ngā le whaatai tele lava le tae ao le sunga i tu fue fiso mo le tautua ino le pa ia mo le malo le tātou tunu ia ngā tawhoi lea o le uso ia tasi tu le vaa ia pe ona tautua mai i Sāmoa i le tātou ofisa i autu i lalo vaia ia le ua mai ai fo inisio ne tātou whaatatanoanga ia mo i lātou mo le tātou por kalamel nāra wha malo mo whaatunga ia o le taimili nei ia o nei whaafisianga le wauri wha solo atua i lava mo i lātou o lo o pena o whea ngai si au mangaru wenga ioe o nisi fo i o le tātou malo le atu nuu ia o lea ua mātua i mālo lo le lei ia mawha o ngāle taimi se i mafu taimi ioe mafu taimi mātua ngāta fo i lea io nei a tātou walo mawhānau ioe ia ua o le taimi nene o leo tu ua lea onga ia o le a tele fo i lale tama whaatinga ulu ioe ia tama foi na tinga le lu fai mai ave o ya mama papa ia ave ya mama papa ave o ele i to ina ya la halu ne ya mama papa ele le io va tu tama nai o ve mai sausia tama sausia ua fine io e fai ele tama e fai e avo e ta alo foi e tama i ave mai agora fai sia fa na una ele io tama foi le ta te tatu io ma o le fia tu ele me la fai me tama i ave mai awa pa o tama i tia ta pe la ta alo tama i to no la to fale ia fa talo fa tia te oto ma lo no sa ia fa tai foi la to ngaru wenga fai e o le o tu o le a onga io e olo foi te mi a mata ya o ngole o ne tausanga ia wa watu foi la fati ngaulu ia tama skonti ia tama fati ngaulu ia te tono tatu ainga ai te lo auto e se ta o ne mi o tamiti ia wa ale hai voi tamiti te pisa ia mata la no ma se tasio bo ila sia na fa na ulait vai mai la tala ina u alu le tina mala na fa na bo malanga i Sāmoa alu o yala na alu e whainga ruenga. Ia walu ne whainga ruenga, sau le fale, malo no. Whai mai ua fiu e moe ala e fo ele taitaina wa ole teime whainga ruenga ai. Ioi, wale ai se tamai titi e pisa, wale ai se tangata ioi. Whai mai la le teime na ho ai ia lana whanau malon to olua. Tua i misi e al tama, wai mai le meu tu pua fiu e tuli le aso. Ioi, wale i se si e, awale whai ale mea na. Ioi, wale
Toi te o latu i oe, wale ini si e whai ele whamtalanga wa pēna. Ai whai mai wa teimi wa atu tamiti. So le whai mai e pei o le whale tu ufua watu whafonga mea la tunu. Pei o le whale tu ufua fu ilele wale ai ma sisi pisa. Ia ai na toi fo i mai ia toi whati ngā ulu. Ia, mo le tele ngā ngal wha mahalo ma wha whatai i la tau. I la tau ngā luenga whai au atau te pole tātou unsa, tātou uma. E la iti o tātou a, o tau walo mani a tātou whanau. Ai lau talitonunga, se lau pasene lau langolango. E o lofo ele taimi mātutu e tātou whanau, matali mai e tātou whanau, e a pole hafo de tūlanga. Iwa, matu wat fosina avenga mafa, ia. Langa leo langa re ni tātou te orla, ne tātou te orla. Leo langa me mortawivi, ia. Mortawivi le tausino, le tamai. Māloringa lue mālolo nsa ia te utau, whenga vātalo whātfoi. Ia whenga ui sila, olo pena ora mafuta maili nei, vaenga le aso malolo ngā rului malolo nsai, mare ma manu le atunu olo pena ora mafuta maili nei aso, malolo nsai ia te outou, nei whaafie sianga, ia te outou nei tae au, ngā ta fo lea ia o le tua fine ia choice, silva olo pena ora mafuta mai, o le lava, po o le lava Tommy fui fui, olo pena ora mafuta maili nei tae au, Silulu Bolton, olo pena ona mafuta mai ia saitu mui, olo pena ona mafuta mai i le nei maenga o le tae au. Ina o suma leiva ne minute, e o tele tu la suma tasi o le atatou atu loi ne tatou whaafisianga, mo tatou ni tae au. So se por kalame ai le tae au, so se bo o whaatita ingoni e tātou tausala, e tatala loa e ia e tatau wana tatala se tātou siwa Sāmoa, le alau o mawhauwhau, le awhai tātou siwa Sāmoa, e tatala loa i el tātou por kalame le nei vaenga o le tae au, e a whaape o le aisau me whai aiuli mai, aiuli mai, a leo le au siwa Sāmoa atu ni tae au, tatala lo i el tātou por kalame ia i wompa anga masani el tātou wala leo talofa lava tau tua lava nei a le tātou wala lo tasi ono tesi ma le tasi whamo e pei ona iaile nei vaenga o le aso. Ina foi sala whaino Marila to a CBO por un feo te lo atu e la ona au me au le dono e o le la au
Nei va fianga nei va ngare tai hao ina o to yono ni minuto na afale tu la suma tasi ile tau tau na ngare tatu wala le tasi ono tasi ma tasi fa mo pe ona yaile ni aso ma lo nga ruwe ma lo sa ma lo tau ata io e sa ola ta e ale na sa le ya lupe Malino whisky o pe nada mafuta mai in naife Brisbane Australia e sa o le lei ala vatu fo e o e maua te le lo sa o te maua le musunga te tala no atu ai mail tu pua mana ia te me fai lo tu e a te longa tamala itina tatu a fana ula itina ava ai atu lo wa matua e pisal tu langa vo le to tele fai se lato pinko e ala na ula tamana le fat pinko a fai le pinko e a na eva ai la ia umai fonga e a wale lo po fe me wale lo ia ma e tamana fa a pinko tamala itina e a e te va ai la umia e a ona eva ai la ia e wa mo wale mena wa file mu fo le wa pe fa lo yo talinga yo fo le wa pe wa mo wa tu me pisa e ana ya la lo manaya mo wala va no ma fo le ma le tai me ma futa me na tato alo ma fa na ina yo te le lo ya tol tu longa tau ya fa pe le na vela ya vai po fele tu longa le lo ye le malu ya watu longa ne ya so amelia mikaele o lo penora ma futa mai na ni sila le lei o tu pepa tunu mafono e o lo fa penora ma futa mai ni tai o maro so fu manui ante o to ya afa pe fo e amelia ia mikaele o penora ma futa mai e o lo fa penora ma futa mai fea e au kilani mangele na ia tatou a fufonga na tatou porkalame nei tai au le la tu na tu nei tatou fa fianga mo to nga lue ia mama to fo i nga lue ia ava pe fo ia o lea il tulanga le lei o le tau ia o a porkalame o lo ia o to ia le fo le tulanga le tau o lo ia o to na ia tatou tata no ia pa so ia wa fo ile no fo sila firma lo tele le no fa sa fo ia va lo pena ma futa mai na no show ile nei vai ngor tai au ia o le te vai tu pe fa timo mai o to o kilani a o ma to nei ia o ma tu susulu ale la o lo vevela o le tau ma to nei vai aso o lo valo ia le tu langa o le vevela ia ma tu langa o le langi le lei ia o le tu langa vo le ma na ia ma o se tu langa le lei mo ma to tau se fe mai ele se le ni mo fa bela ina mo le fa mango ino tanga mea ba tu fa fonga mai ia wa pe o le situlanga tele na o le tupea ia o me o fa mango hino le tanga mea ia o le wa mana ia mai tu le mana ia mai le la ia o le vaenga tau o le fa nga o le la ia ma ia fu tu langa de swa vai ia awa o le fa ia sina vevela o matou le taimini nei ia ava pe foi o lo fa fonga mai la to lo fa ingaruenga so se ngaruenga so company ia o le tato au fa ingaruenga ta vale la pa sese ia o le mamalo le tunu na ia mama tina o tato tunu o lo fa fonga mai tato fa le ta vale le combine ia ile nei va enga le aso ia malor nga lue malor on sai ia ava pe foi o na pisi o to pe le o pisi foi ia o sia no taua fo ia malo lo ia mafai fo ia la matanga la matamaino le matanga nei tausanga ia i fo wanga por kalami fa anga solo do tele tatu tuno le olo malanga i Sāmoa le taimi le nei ia nisio le tatu tuno olo malanga mai fo ia fa ia fia e fai aso fia mai nei ia malo lavo mere lei o malavo lo tau fai ia o le tulanga tau o le na mo tatou fa talo fa so ia pili o le peron mafuta mai ia malana au fai ngaruenga na mafuta mai ngaruenga nei ia ngale aso malo ngaru ia te o tau fa fi sianga mo o tau le nei va ngore tai au ina ua toe lua de minuto afale tula suma tasi a ia fo se pese te mana o tango ta tu mai lunga ta tu penga fai langi le ala o tama fai su e atu ia wan fa fonga anga le ta tu tono ia ile nei va nga o le tai au tava ptol nei pese le sunga le apili ma le nato fai ngaruenga lo pena ma futa mai in Wellington le nei aso ma lo nga lue alo fa tu mo o le pese ale o le tau pese ale tu te mana o ia le ala au tau fai ta tu mo o le nei va nga tai au
te lo o o tau si la fia se lai foi maltanga io se lai foi maltanga le mele io awali do va pe o tu se me fai ngofi le ai fa ya singa fai ta le anga se lai foi io o le tulanga na lo ia fa pe walu alua te lele tau sami le songa fua te lele tau sami le songa le aso sa ia matulanga uma va pena e tau ona e sina 15 minute tau ona e sina 15 minute tau ona fai la fa malostino ia peila o le fa Sāmoa no le pesena le fa mai temo temo kasia la ova au mai temo temo wa mai ne fa fi io o le fa Sāmoa na le pesela io le va au mai temo ia kasia wa mai ne fa fi ia wa fa ila tomo la hoila mai wa fa ila tomo tanga la uli io o na hoila Facebook io o la Facebook ale fa ila tomo tanga la uli lo to ina ma lo matua Fatalo fatia fortino la ulur penana ma futa mai na Sāmoa Washington ia ile nei vaenga le aso afa le lua ia ila tau le tula lua o le tulanga o le sa o le taule na le wa ia ila tau taimi nei
ua whaia sina malulu, ia ma le tūlanga o timunga marasavili, ia na o tau sila fia, o tau niso le tātou tono, lo pena ona mafuta mai ina, ia na o tau sila fia le vaenga, tatau ona whaatau no ina, ia mo le to inga tau malulu wa pena, ofu mawhanawhana, ia, ofu mawhanawhana, o so se vaenga o le huri, o le pini, mea umarawa, ia o le nau o tau sila fia, ia, o mātou le taimile nei, ia waipi o tau nei Amerika, ma le whaasolo tu te tātou tūna, o tau le nā o leua mātou e malulu, le taimile nei, a mātou wa ia, o mātou le mātou i ewa le lau whau malu, ia, o mātou le ua ewa le lau whau malu, ua o mātou fōle tūlanga le malulu, sa mātou whenga ia o le alau whetau i mātou mal tūlanga le vevela, ia i le taimile nei, ia a whapea fo le mafuta ma le tō tele o le tātou tono o, ia o lo ia tātou whi au mangaruenga whaatau nule nei, so awane ngalo ia te oe, toi whamanatu le tātou wala leo, le fuala au le toi ina male lo matua, ne te iwa ngalo, ne te iwa ioe, wa ata mai ma whafonga mai, ngalo ia mai, woi, wa ngalo le, ioe, wa ngalo le fuala au, na iru fuala au toi, na male lo matua, ioe, ia ona te ifu ala ia wa fase ifu sasa ifu na tamaiti ioe la ngore me ana wa ioe se tatou matua ai o tengia ifu na ia tatou walo mani tatou fa na le ai a wa fa yel na me a wa se a ioe ia to tuli fa le ai sorry wa se a ioe ai le va per sasa ifu ona ia tatou walo mani tatou fa na ai seri so Whaatalo whatu ia o peta, tuputala, lo pena ona mafuta mai le nei vaenga o le awauli, le nei vaenga le tai au o kilani New Zealand, whaftai, tupola, mafuta mai le nei tai au fuatino la ulu, lo mafuta mai, ia i le nei tai au, Amelia Mikaele, ia mane uso lai pili o lo pena ona mafuta mai le nei tai au, ia malore ngā lue, ia Chris, ia maleu so ia vaa lo pena na mafuta mai o fetu masina malo le ngalue malo ia le ono sai ile nei taeao ole susunga ia Amelia Mikaele Louis Robertson o lo pena na mafuta mai le nei taeao ia malo le ono sai malo le ngalue ia te oto ia mafuta atu foi ngata foi le uso ia taua tu maolo pena na mafuta mai ia ina nei vaenga o le aso, pola, ia mawaa, ia malor ngā lue, ia se tau whai atu natu, ia susu atu nei tātou pese ia mo ila tau lo penana whaatalo sanga mai ina nei vaenga o le tae au.
safai seu oe I fale mua ai se I ova va ai maula tule mulila a o e chau mafai a fai o iai ni o alo fau totoe mo ita ia mangalo lene tangata I le masaninga ola otu o mai I le langi le langa ali atama whaina e whaamasino matawi aina o ite ia uleanga o Chetelia lava male loto fia fia e ui e whainga ta ai o te tau mawhai ai te tala tu no ta le lofa safai seu oe I fale mua ai se I ova va ai maula tule mulila a o e tau mawhai Nai va vi fianga de vanga o le tai au ina o toi suma tolu ne minu tole tale tu la suma le rua. Tale tu la suma le rua tu ina to tato tala fau ile nei vanga le woli. Ai ma to tio falo fam fa talo fa tu le to telo le tato tu no pelana ma futa mai lungo le tato penga te fa ilangi ma lo le ngalo du ma lo le sa ia te o to nga te fo ile. Ia nisi fo o tato tu no o ia lo fe ngai fi au manga luenga pe ona yaile nei tai au fa talo fa to I fo ia fo malo Fau malo ini Terry, paritao ngalo penana mafuta mai Honolulu I Hawaii le nei vaenga le aso talo, lo penana mafuta mai Alaska, moli anga tautalanga lo penana mafuta mai nei Wellington. Malo la vausa au manga luenga o lo fe ngai mo tau ngata fo lelo so ya Chris o lo penana mafuta mai le nei tai au malo fo mutau tia maunga lave ya o lo penana mafuta mai ya ile nei malo so fo lo fionga ya ile nei vaenga le aso malo lava malo fo man wiel tau sang fo ya te tau ya alofa tu fo imo o tau le nei vaenga o le tai au ngata fo ile fa ta alofa tu fo ya Resina Marina lo penana mafuta mai le nei aso malo nga lue malo no sai au manga ruenga pe ona tou a fenga ia ile nei tai au tu longa tau lo ia ma tau lo langi le lei ma tau io to inga tau fa pene e fo ile le mata ta inga wa man tu a mata le tu longa tau sanga e ia tai mi fo ile le alu alu api wa tau va ia tu fo ile wa mata wa ia tu tina pe wa tau sui mer skaili wa tau sui mer stay ta tau ita ma awa e Iyo, pe wa ai atu ile le wa pe wa maua lo nga ruenga, pe wa maua lo nga ruenga wa le leile nga ruenga wa maua le tupe, wa maua le ta avale, wa te lele swinga ai pe lo wa ai atu ba pe o se tinale wa ai al fana wa pe lo wa tau il skating pe wa fia tama, me to rata wa fia tama, o la fa tuanga mo o to le temili nei awa awa le sa ni o ai atu to inga staina pe o ia tau to ai o ai ana tau to le amatanga o lua tasi tulanga tau sanga o tinale ainga pe fa se fulu pe lima se fulu pe ono se fulu po le ale matua ia fa ia hani
I'm still love you. Io e ia ila le pesele o te mana tātu mo tātou ia tama. Awa pia na alu ana e io iai au o toe whaalongo tu wapi whaalongo tina le a inga pe ua toe. Pe u whaalu fe sasi voi le aua. Le ai aua le ai e whainga na le amatanga lua fe lua whaali le ai aua. E wha mamao ale au le na iyo e wha mamao au wha lata mai iyo le anga e lata mai e wan taunu iyo ai ava pe walu ale lua maftanga wa ai tu show to lua wa te lele swinga fa hani e to tata i me sa wa to ton mai to e sa to ton le mole a wala vai vai il tamai titi matua na le o ye so ya o il tamai titi lona lua na o ye so ya o il tamai titi lona tol o ye so o uma ya ta o iyo tamai titi lona fa o ye so ya o le uru ai so ya mata wa ya vi na no no vinga e mamao ya la yo tu langa fuilele iyo e si pe ya nga to ile nei vai nga tao e pesele ma e fai io po wa tu langa o meo tu por de tau sanga hani o te alofa va mauni te o ile tau tomo nga tatu la leo ile nei vai nga ole aso Patal so ya ma ya le o mbawa ta pese ya se o mata tu staimi le tu langa tatu tau tu le nei taia Maile RSA na e io ia te a wana po. Ai na eva ai mai lo matua wa e le toi fi io e mai so ia le faia na me fa pena. Io e ia te a ana po. O lo lo fa e le fa angalo. Ita ole afaro Olei ua amata ile Taulo uloto iwa ava ai atu Ai ua e whaangalo Leini usila ila uba ai Tama Sāmoa ua whaangalo mai Kaolawina o lau tusi na lafo mai O upulava e oso ai malo fe ai O le masaninga ua whaamutaina Ai o le whaaponga I o lau toe a ina Taulo uloto iwa ava ai atu Ai ua e whaangalo mai au Lalelei Amerika I laua ai Tama tutu I laua whaangalo mai Ai ui I lea wa umatu o umana onga Tauina ia manuia o lo ola
Sāmoa ua whaangalo mai. Io e po aia fai mai o tamani usila ma tama au se talia na e ma fau e kakartuinga lele. E maro ata me ki Sāmoa le vai io nai fa afisianga mo le tole nei mahanga tai au io au lava nei fa tosina o to tanga te atu nei fa apia ai tele le ai va ai o tama ia atu nei e o nai fu ale se le ni le lua va yaso nai atu wa io au la nei fa tosina ta to fa apia e malo au va nga papa e tele tupe o le ai va ai o ai ta la fu me au nei fa apia o to o leo atu mātou ni tupe le ai. O ai tā lafu me eo atu i mātou, toi mai leo mātou toi tong e le whapahalengi mai whaingo si ane e tātou mea. Ia le lei. Amelia Mikaele, leo leo iei le pese le i le whataltala. Ia e mawhai ona tātou e suitulanga i lau pese e maana ia wila le pese lea. Ia ai o leanga o lea ualata mai le tātou telefon. Te alore tu la suma le loa fa nga solo tu lo tato por kala me o tato pese manai fa afisianga au to te poli o te mana o tato ma futa pe mo o to se ia tale tu la lua ona fa mai ino le tato maftanga le sole nei ia ma lo ia fo inisio ne tato por kala me muli ya tu tale tu la suma le lua ia ona tu natu le o tato telefon le fa po pongo o tato telefon ia malo tato telefon al watu lo ia tato pese pe ona fa atasanga mai Amelia e va pe fo e le sunga ya va ia i pese ia sa tu ina mai lungo le tato penga ta vai lang e tato ma futa pe ia o le ala ngasi senga o le au ia la ala kuka na fai ia o le ale tu langa o le mea ai o to ina male lo matua o le supo ia ana nafi sa ma na ia tu langa le tau nafi ia o te pasi atu la nga i taile o lo te sau o manava ma tu langa o ngā wenga bo sau le whane. O te wa ai atu i taile ma tā whanga vuilele. O le to a tele, o le ato nuu, ia o lea sa o i taile ma tā whanga. E wha o ngā i lea soa na nafi le tu langa le vela. Ia o lea e valo ia e mātou nei Wellingtone. Ia le tu langa le valosa le vela o le la. Ia o lea fo lau toi fautu ai nai ia tangata umalawa i Wellington i le whaonga o le suavai. Ia ni te ua alu le whaonga hina o le suavai. Ia ni te ua whaale tonu tātou. Ia e le lei ia le maua le suavai. A le anga al whai mai le sao whai le tua o i mai. Wha mo le ape mpo la tau paipa sei. Se tia tu ai la mato vai fa mole le ai e le to mana o mia se fa no yo se vai le temi le matua e mana ia tato na Sāmoa e ma fa ona e alu tato vai ta ele foi le pe o mato ina ia sa e ai ala le mato tama i vai na e fa tu fa fonga me la tu no e fa ia o man fa pito mo vai hinu ma vai fa ia me ai ao le toe su e vai la le o mato i nei a mi se mato i nei Wellington o le toe su e vai la le o mato i nei Wellington o no uti sua vai o se tūlanga e le tele no winga no toe fautua ina o le tātou atu no o ngata foi le o mato i nei ia fa o ngā fa sao le sua vai ia ina ia mawhai pia o ia ono le anga to tātou ia sola maso nei ia e te taua ona fa ele to mana o mia le to ia fa no yo suavai ia wa te ia si to ina la e mata la na TV o le tua o va longo tu la ngolo mai tu lon paipa asu e tunga la TV vai e fo ia ia la fa le tinga vai ia le o le atu natu nai fa fisianga ia ma le puni ala va ile nei vai ngola woli ia mai atu natu tatu telefon ile tula suma le lua ona fa nga solo ile tato por kala metalo fa lava o le tautua lava le mera nga tato wala le tasio no tesi mo tasi famo e pe ona yai lungo lana penga fa ilangi ma lungo lana le cho fa longo le tasio no tesi mo tasi famo e pe ona yai le nei aso talo fa lava De leone e tau fono
Te whaatalo whaatol whaapoponga o talafong me le si ufonga le laumua mō le nei taimi o le aso. Waini la pata inga mo tangata whaatawi na ia maatala I whale o loa pepelo e whaia whi whaatawa inga I lunga upenga ta whailangi. E tu saima se whaalinga al company mo le puipuinga e ta ua o le avast. Na ta ua ila lātou su inga o whale o loa pepelo nei lātou teo fwoi nātu ni o loa ese silia ma le lua se fulu I tu a inga. E au fiai o loa teo tino o masini whaate konolosi o mea whale manisio I tu a inga o loa. O loa I e pito silo na fia whaatawina e tangata o na e taungata e teleina whaalauloa mai eia whale o loa. Pei taina ta uaileli poti ua whaat teleina le au kuluku I olo o whaiani whale o loa e le moni I lunga o upenga ta whailangi ai whaafolinga o ni whale o loa moni. Lātou te ngao I ina ata ma whaailo I loa whale o loa sao. Ato ai ma lātou whaamaumaunga ai o lātou whaongaina e whaasala waini a lātou o loa pepelo. E ei taimi e pito sile o na tele tangata e anga I mawhia I loa o loa mai a whale o loa e le moni pe o na ta uele suenga. Sāmoa le avast. Nisi o whale o loa e le moni o loo whaasena ini tangata whaatau I New Zealand e au fiei se e vai le bedrock o le kes LSKD ma nisi o itu aingo lava taunga tā. O le whaasolosolo pe ona whea ngai New Zealand ma le vevela ina iaso I o lumanai pe ona tā ua le Met Service ila lātou li poti o le tau o valo I le matua ma whanawhana lava o taimi o le pō I le tele o vaenga o le atunu. O le asole na iei la pata inga mo vaenga pito I lalo le motu I mātu I le vevela e o atu I le lua se fulu iwa tikeri e au fiei apahat ai o le fua le ea ma whanawhana I le pō I au kelani o le a lei lalo I fo le se fulu fitu tikeri I aso I se fulu ia o lumanai na whaalia e polo fesa
sali signal. O se tangata whaapitoa e mta upol soifua maloloina male moe i le University o Mercy e lava nai vaenga ma whaiona whaia le tangata e sosoan ia te ia i le vevela i le taimi o le pō. Tau mawhai ia malu lava le fale i le taimi o le aso e ala i le toso o popuni ma tatala wha malama pe a mawhai. Po le wha atau fo i o se ili tau ngofie ia ai a whai o ngā whatia ki le ea malulu ia mamanatua o tangata umalawa o lo whianga i le nei taimi o le tau sanga ma le whainga tā o na momoe o na o le suinga o le tau. Wa whaamaonia nei o le tausanga luafe lua tolu, o le tausanga pitosili le o na mawhanawhana i tusai ma whaamaumaunga i le lalolangi, ai o le tausanga lona lua lona mawhanawhana i titono New Zealand, mai mafua no le swing o le tau mai ngā yoinga tangata soifua, ma tili whaatiteleina ona o tūlanga whaale nā tūra o le tau le la nina, o le tausanga taluai e tusama le tasi tesi mal whaavalu tikeri, na mawhanawhana tuai, nei lo le tūlanga sa masani ai, au le amata ona susunu e tangata soifua le telo le fossil fuel, po vaenga e maweli suau. E tu saima se whaamatalanga le vaenga o le tau o le Unia Europa, to i titi lava o aso umatalu mai le maasino i ulai, na wa aiei le mawalungo le fuafo o le ea mawhanawhana i le lalolangi le tausanga, pe o na ta weli potia le BBC. Na matua mawalunga fo i le fua o le mawhanawhana o le fonga tai. O le fonga tai i le sami, i whaamaumaunga leo fisawa ai tau le vai aso taluaina ta wai, o le tausanga lona lua lea lona mawhanawhana i whaamaumaunga, i tatono Peretania i le luafe lua tolu, o whaamaumaunga neia le lalolangi, wala talata i lava ina solia i le lalolangi ni fwai numera sa whaatulanga ina whaavao malo, e tatauna whaaititia i le mawhanawhana po o le vevela o le lalolangi, o sili atu o na mawhanawhana le lalolangi le taimi nei, nei lo le se lau tausanga ua tuanai, au whaawawai pia tangata soifua na whaalu le tele o le kasa o ona, e pe o le carbon dioxide i le si o manga. E ui i le pa ua au au nanga tali malo i tutono Wellington e au fiai manisi o au au nanga la wiloa ua tapunia, pe i tai ua iei nisi o au au nanga fo ua iei le tali tonunga, o le a avea ma wha moenga mo le lumana i o le taulanga. O le pa ua tupe whaalu o tangata ma le siitia o le tau o le soifuanga, o le siitia o inisiwa ma isi lava whaafita hauli, o tāpuni ai fo inisi o au nanga ua lewa na tautua. E au fiele elements i Lyell Bay, wa whaia se whaalinga lea whale ainga po le whale kofe o le ale toi te talaina i le nei tau sanga. O se tasio whale ainga sa manu malo i whale ainga pitosili ona le lei, le shepherd, na tāpunia ia o ke topa, ona o le siitia o le tau o le soifuanga ma le suinga o tū maanga tangata, sama sani o na tau ma mawhai whale ainga, e whaapena fo i le whale ainga le tau langa o le Field and Green, lea na tāpunia i le whai ungo te sema. O le maasino au kuso, sa le mawhaiona toi whaawau le whale kofi a le Wishbone Cafe, a lātou au aunanga, ona ua le mawhaiona toi tatongi ai tā lafu, aina whaalia se so upalpule ngā nu o Wellingtone. O whainu mero ma whaamaumaunga alpule ngā nu e ala i lai sene o whale kofi lea ai, o lo ilo ile tūlanga le lei pea o ia au aunanga, ma ua si iti ala i titi pe a mātau watu inai maasina o tuana i atu. E tele ni res talo ni pisinisi fo na whao o atu inai masina ua tuana i atu, mai tutusa ma le whainu mero pisinisia ua tapunia, e yele whale aingo le Saigon Restaurant and Bar i Willis, na tatalaina a ole i o le kebisi masi, ua whaopopo isi whale ainga e tolu le lava ai ngai Palmerston North, Fielding, Matanaverk. O le ta eio tio ata o whale whaatalipasi ma tio ata te tele o ta vale, ta sunu i o pusa la pisi, o nisi o ngā yo inga mami o ngalo whaatino e tangata i tutono le tau langa Wellingtone, ma e whaatupe le pule ngā nuu le toi whaalileia o ia mea ua whaalea ngaina. Na whaalia le sui le pule ngā nuu, Ben McNulty i le pole a sosa, o pito nuu ia i le vao Linden, Crofton Downs, e fōlinga mai o looanga i iaia mionga whaasolutu la fono, e se fululua i le se fulu tolu lea whaingo ni no whanga na whaalea ngaina, mai whaita wawhita lai whaaluina e whaalile iele no whanga e tasi. Na whaalia le so upa leo leo e whaanili i pōtino o lātou mawaina mai lunga whasota inga whaateko nolosi e mea tō tino na whaalea ngaina i le pōle a sosa, e au whieni ta avale Clutha Avenue, Nicholson Road, Calcutta Street, ma Jubilee Road. Mai fōlinga na tutupu ia ngai o inga le vao le tasi le waveao, ma le fitu le tae au le asonga fua, o lo whaawau i ai su e ngā leo leo. Ua lata lawa ina whaalea tono matapuni a ua onga mo pai lata i le atunu o, ona ole umi o taimi e whaatalitali e talo sanga mo visa o tamaitia onga mai fafo.
e peona whaalia le whaala potopotonga mo waalele sivilia New Zealand. Au le ia awhia le lalangi le COVID e tu samaleono se lau 50 leo whae o tamaitia o ngā mai fafo na sa saa mai eile silia malilua se lau miliona tālai le tamau aingo le tunuu i tau sanga tai tasi. Peitai, talo maile na taimi, na pa uma walalo ilalo i foli se lau leo whaingo tamaitia o ngā mai fafo. I le tau sanga lua whelua tolu na Sāmoa le pulesili Simon Wallace e tolu se fulua so whainga luenga i mawhaio na whaonga ilo fiso whemalanga inga New Zealand e whaanga solo ile whainga o talo sanga mo visa mai ei taimi e toi whaopopo atu lava. I le ono se fulua so po le sili atu foi. I au se tālia mwhena maua le visa i tutono le tolu i le 5 aso mōni talo sanga whaapea. Na Sāmoa Wallace o le whaatuai o visa wanga i ele tele o tamaitia o ngā isi atu nuu. E sile atu na la iti aso e whaangai o iei visa i Australia po Amerika makanata ma ua leo mai i tamaitia o ngā mai Vietnam i ni tia masasa e tutono e fia o ngā pi tutono New Zealand pio na whaalia le pulisilo le Aviation New Zealand. Ua muli mawina le talia o whautuanga e tangata le tu malo Wellington pe ai ni tuutuunga le whaalunga le suawai. Ona ole to tele na whaatalitali malaina i whale o loa sa mawhaiona mawai tane vai ta ilua se lau lita mo se avanua e whaatawai. E fitu se fuluni tane vai na taunu i le tip shop i Wellington i le aso ananafi e pe tu samalto se lau tangata na laina moni i tō la ia mawhaiona mau le avanua mo ia tane vai ta ilua se lau lita. O ni se ta i whae tō la na whaatalitali ai ona sa mau le pau le ta i se lau se fulu 5 tala i le tane vai mai le tau maasani e ta i lua se lau ono se fulu 5 tala e na o le ta i tasi tane na mawhaiona whaatau atu mo le tangata e to tasi o lo o sapalai fo i le Tang Kai Fielding ni tane vai mo pulenga nu i Upper Hutt, Lower Hutt, ma Porirua. O le whautuanga so upal pulenga nu o Wellington i tangata ina ia lava le ono sai. Po le isi lua vai aso le amawaia tane vai mo le to tele o tangata. E na o le sfultasi tane vai sa mawhaiona mawai Porirua i le aso ananafi. O Upper Hutt wa le eise mea mo le taiminei ai taunu o le whaiunga Januari leo te se lau walu sfulu. A whaia e watu i le 5% le suawa i o le ale mawhaio na maua i le itu malo Wellington o la whailo loa le iei se tūlanga o whaalawalawe whaafosei e iei ni paipai niso pitonu o le atape ai whaiti tia le suawa i niso pitonu o le a mawhaio na whaaola pea lato paipa. O lo o whaawau pea tau mawhainga le warehouse ina ia vea la lātou au nanga o se no fuanga mō tangata New Zealand mawhaio na whaatau mai a lātou o loa mō tau mawha e alaini tau pa o mō Fuamoa. O whaatau wato le warehouse le tāse ni Fuamoa o le Farmer Brown mō le 5 tāla ia lātou whale o loa umai tutono le atunuu. Ua whaia le kampani le tau pa o ina ua mai o nao lātou whaatau ina atu le whaitau wafi o kātuni Fuamoa ina ua whaia le alapa pa o i le māsina o te sema ma ua whaia lea fuafuanga ina ua o lātou wa aia le to o tele o tangata o le atunuu. Na tali atu ile pa ua o lātou Fuamoa ia lātou whaalawi loa sa whaia. Ua whaia i nei whaatau vanga mai si supermarket i te tele a New Zealand. O le taimi nei e valu tā lātou lui vasene o lo whaatau atu ai le Countdown ma le New World le eitu aingo Fuamoa ai whitu tā la 5 vasene le Pack and Save e tu sai matau o loa ilunga o penga ta whailangia supermarketi. O lo ta itasi lava mawhaapa ua lātou o loa i tau mawhai e pito sila no mo umia e tangata. O lea ua maua la lātou pata i le whātā lātou lusful sene, tolu tāla i le whangsusu, tāla 5 sene i le whalawa, walu tāla le sisi, mafua moa lea ua 5 tāla i le tā seni. O le sisi le fitu se lau kalama i le poloka o le mainland Colby po le Edam, e se fulu tolu tāla i vasfulu sene i le Countdown, ma le fulu tolu tāla i vaiva sene i le supermarket le New World. Ua whaailoa le talia le leia le Consumer New Zealand o le fuafanga a le warehouse ma o le pa ua tau o loa e whai ei fo i tau vanga a le au whai o loa. O le bale mia pito sili leo na la ititi ua filifilia nei mo le atunu ua falani o Gabriel Atal e tolu whātau sanga le matua mana ia whaailoa whaalawa i tele lona i tu a inga tangata o i o se whaafafine. Na si itialo na tūlanga o se so upo le malo o na avea lea ma minista moa onga masapi to silo na to tele tangata na palota iai o ia o se minista la wiloa le whainga malo na wha amawaile tamaitai sa avea mpale mia Elizabeth Bourne ina yaso to na yato. O le anga lulue Prestena Macron ma le pale mia fo e whaailoa le whainga malo fo ina yaso ia o lumana inei. I ta alonga
Ua tālasanga ina le whaia o ngā whaua le o le peleki Scott Robertson le uni la kapia New Zealand ina ia tu ua wanoa ia ia inga matu la whono e whaatitau ia ngā au tamata alo ia lo o wha mautu ia tunu o i whafo ina ia mawhai o na ta alo mo le olo peleki. E lua aso na tola wapi whaatase Robertson ma le olo peleki au kilani ma o le taimi mua mua o wheloa ia ilana pulenga ma tamata alo. E to olua sifululua tamalo le peleki sa iai peitai e le o iai i lātou ia ua malanga atu i whafo e ta alo aina ua mai ale i pol laulangi. O le masino Novema na whaalia i le kapeteni Sam Kane e tatau le uni la kapiona to ilo le to la fono e le o filifili ai tamalo o nonofo i whafo peitai na tali le uni la kapi e le suia la lātou polisi i se taimi la tamai. Tala fawia malisi ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. O te toi whatalofo le tātua tunu lo ngā tonu le nei whaiaso, ai o se whaupoponga fo i le nei talafou i mea lo tutupu le tātua tunu i Sāmoa. O wawa ai nei le kāpeneta le sa e lia leo ni whaurulunga o nisi o matanga luenga na malo. Whata siei ma nisi o whaalapa pitonga, e au fiei le pūlengo ta wale awhi lunga o le te tele le LTA. Whapea fo i le vaenga o le whalemeli, le pūlengo tine mu ma whaarelave tutupu whaafuasei. Whaalapo pitongo tauiu o whaarelave whaafuasei. Whapea fo i le whaalapo pitongo in siua. O le whaalapo pitongo pūlengo ta wale awhi lunga o le te tele, wa toisa i lia se tasi e tau o veina tiute, sa ngafa maltama i tai sa office sili, le tō whaanga mana Mary Agnes tutu vanu Schwalker, e na o wha mai le te maari o le antunu, e nisi o fuafuanga wha le hainga. Pe on sila fia, o le masino o Februari le tausanga e lua whedus fumaltasi, na toi whidifidi hei le alo le antunu, e toi wha a waulan au onanga e a vema office sili, mo le isi tolu tausanga. Wa toi sa ili le matanga luenga le soifua maloloina e nisi maketi, la tau te au maia fuala au mawaila au, mo fale televaya mautanga se ngase le atunu. O nao se tasi leo whaafita au li alo o aria e mai pea, o le tuwai o na taunu mai o sa palai o fuala au mawaila au, a nga ili mautanga se ngase ulu mtotua. Na whaalia e le whauru lunga le soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, o New Zealand ma Australia, le ono ora popoa oka masapa lai o lo awina mai ai o whala au mawaila au. Ai o le whawhita au le, o le tuwai o na o mai o le oka i o lo tātou atu no. Ia, e istaimi e le afo, e le whaatutuaina, e lako polomisi a me, taunu mai ia waila au le taimi, le taimi. Na winga la, i taunu tātou look outside, those suppliers. Me lana o leo tāna reality. E taun tatu wa ai e keila supplies ma intia, for example, e ma fiti fo. E ma whaing tatu tapi ai. E la o mai tatu whala au. O se tasi leo whaafita au le lo whaitu i dai al to telo le al tunu, o na o le tele o waila au ma whala au, e le o ma whai o na tani mai i mautanga se ngase ale malo, ai o lo o maue whale tele vai tu ma oti, o lo na whaafita au le,
e tele vai la au ma whala au, e taunga atuai whale tala vai tū ma oti. Le foi lak filter no I fo ngai tato private pharmacies uma ia. Le foi lele kam fai foi lele so swani mai foi lak to tato ngalwenga. A misi at mak to ia me sile la le me lak supply my private system. Tato ngal lo fatasi mele. Ia al mela na al fono la ngale fo sa sol masina nei. I tau whala au ma vai la au sa wha tupe na mole tau sanga rua whelua se fulma le lua, na wha mawina e lanta I le tolu miliona tala a Amerika. Whai loa ei ono, o lo tau ma whai pē wha tala noa ia company te tele nei o lo awina mai ei vai la au ma whala au New Zealand ma au se talia. I se awala ma whai o na wha tele wafe ai, le tali mai mana onga o Sāmoa. Ua tāpane e le wha msino ma liu lilo, le whaletua le awe waalele mai au se talia, lena maliu mai se poto whaletel malo I pia le vaiaso tēnei, o le pailante au se talia le al company waalele le Virgin Australia, wa ono se fulwhātou sanga le soifua. Whaania le sui komisino ni tanga duenga o leo, o lo talia le tali mai al whaletua o lea pailante, e fua I le whaia po le whaia foi, o se tautonga whaapito e whaamau ni ai, le maliu o le tamā. E luas furuafe tā la le fōa ai a le asosio tama matene tuai a le puatau nofo mai Brisbane au se tādia. Mo le wha moe moe o lo wha ngā solo pesa I di ngā se leni o le ātuanga o lo na se lau tau sanga o le lau mua. Mo le fia fausia lua se whare Sāmoa tele e whātou te e iei fō whanga le kolisi mo le anga I le lumanai o alo ma whanau ea o au inai. Ma al bloketi le nei o lo tau la mua ai tama ma tēne tuai o le a kopa, ma iana asosia ese o lo ua ta ape nei so se vaenga o le lalulangi, ai o lo lango mai pea, e le lau mua na tapu e ane ai, lo lantou to mai a o au ina. O le fionga le minista, ia olo a forfiti va ai, na ia momoli ina le faa fitai tele, e le asosia tama ma tēne tuai a Brisbane au se tālia, mo le foa I tele o le a whao ngā ina ma fisoasua ni atu, e le wha moe moe o lo sa ili sele ni ai. O le tau ato le wha moe moe o lo tau sa ili pea, e 5 se la wafe tāla Sāmoa. Ma o ia sa ili ngā sele ni uma, o lo tangi lava I 5, ia na tama matene tuai o le lau mua. O le tana fowia mai Sāmoa, manuia le ni yaso I lo tātua tunu o, whasoi foia.
no fa fonga ma tātou tunu o le nei vaenga o le oli le fa poponga o tātou telefou ia mo le telinga le fa tele lava ia ile nei vaenga le aso ia tātou telefou pe no saunia ia le tofini Avelina nga ta fo ile ia o le uso ia ta sesa lo pe no mafuta mai Sāmoa ia ile tūlanga o tātou au nanga i Sāmoa ia awale tuina mai foi o tātou telefou e pei ona iai le aso ma le aso. Ia toi tuina tātou telefou le tūlai tasi ia o le au auli nei ia awa i la tau lo pena ona whaafonga mai foi i tūlanga o tātou telefou e pei ona iai. O le tātou atu nei tātou whaafisianga mana ia tātou pe ona o talano pe ona tātou tuina mai lungo le tātou la leo ia mo i la tau umalawa sa whapena ona whaatarusanga ina mai nisio pese ia ile nei vaenga o le auli ia le atu na tu nei whaafisianga ia mo o tau ia ile tamaita ia Amelia a Mikaele sa whaatarusanga ina ia se pese mai le whaatalatala ia whaamalia atu Amelia wa o le maua le pesele na le whaatalatala ai eila le pesele ia le whaatalatala e tau le tamaitai ia le lopo oi ia tamaitai ia Amelia ia le lopo oi le whaatau le pesele ia le ala au tau whai e tātu le taimile nei ia au ala fo se tāna e tātu e vai vanga ia ile nei vaenga le aso ma lole on sai ma lole tau ata i au mangaruenga ia tau tua lavre nei le tātu o nanga le Sāmoa Capital Radio e pei ona ia ile nei vaenga o le aso. Money
Nisi ona e tātou whaafisianga nei vaenga leo huli nisi nea o tātou pese whaatalo sangaina mai le nei vaenga leo huli ia mai a Amelia ia ma le whaatalatala i le nei vaenga le aso ma lolo sai ma lolo tau atai ia i le mamalu lau tele o le tātou o tunuu ia o whenga le tātou tunuu i se au mangaruenga tau wha mai o le nei aso au huli le nei masina se fulu o le tātou whainga malanga mua mua o le masina o le nei tau sanga ma lolo ono sai ma lolo tau atai a te o tau. Vaenga i o te toi fia tele tala noa toi ma fia wha lau tele atu pe o le tūlanga na Sāmoa toi fo i tūlanga o tātou telefou ia i le tua fine ia Sevelina i le tūlanga le vevela ia e peo mātou nei Wellington e ua matua i vevela le tūlanga le fiafi ia o le tua lalo ma vaenga fo ia lea sātu ina mai le tātou telefou mo i lātou le sa whafonga ia o le whaonga ina o le hili o le whaonga ina o se ea malulu ia po se hili fo i lea tapili ia o vaenga na me whainutosani mo tātou, ia matatala le tūlanga fo i o puni o tātou whamalama. Ia e tamo whaia batusina ea mālu to tonu o tātou maota malawa. Ono le tūlanga vevela le iei tātou le taimili nei. Ia o te lofo, le taimi fo le nei o le vevela o tātou, ua mālosi i alta malo le lango. Ua mātua i mālosi le lango i a tātou. Ia, o le tūlanga fo i mwhai ona tātou soani anga ia o le aipo le mana o mia le whangalango, ia mwhai ai ona ave esea ia inseti nei, ia wa o tama ia sao tau hao mai te mea o talai titi whai mai e tū lo le lango le mea ai, whai mai e le toi ai o i re ai sena mea, ia o au e re mai maua le tempe tū wa le lango le mea ai, na ona wha apea o mata, wha apea po isi tilo mai, na ona whiula, ia na ona feula ai lo ia ele ai se na mercha la pisi le ai ele se na ia tia la piso me na lo tupe ia a o tulanga le pui me tato ia ia mafai ia ona tato nga lue mo le tulanga le twingo le tau ia ma le tulanga le vela ia le wo ai o le mato i tono le mato fal ia o telelo ia na lo fo initial ai nga fa tau mal tama vo le pese tai namu vo le ia le ngale te e ai lunga vapea fa pulo le tūlanga o tau maftanga ia o tātou mea ai fo ia le o tutoi ia tātou ia so ia Sāmoa o te va ai ia e vela mai lo se tātou umu le tai au por se tātou fa alifu por se tūlanga vapena ia e fai mai lo titina te ita ale su e me se ia vala ale su e me ia vala voilia ia e mai fa pulo la le me mana o mi ia vala ele mai so se ia mai ia le teltonunga male ata mai ona e tātou mātua ia soia. E mana ia vala e sao, le savili fo ile le faa, i to tono tātou mea ai. Ia ai pui me le tūlanga le lano, ia wa awa apea e vela nei fo i to tono tātou tau maftanga. Ia e isi mea ai e ovalo le vela, ia wa toi tau sami atu, ia ua mafu, wa le toi au ngā. Ia ai o le mana, ia lau tama vala le na. Ia savili ala ia ma tūlanga fo ile le tau. Ia a o lai malu pui le tama vala le na ia ia le lei pele mea ai ia i le aso ma na ia nei vanga tau na ia le to tatala no atu ai ina ia mafai ia ona whaonga ina mo le taimili nei a mai se lava mātou le tūlanga le vela le la ia marasuinga le tau a pei ona iai i le nei vanga le aso ia o mai le tātou au whafonga na ia uso mana ia tua whafine ia la tu natu tato pese le fai mal tato lui ia o le uma la tau maftanga le wauli e mauti noa fo ia la au kuka wa mua la le ia la fa to ai nei se to ina masilo mtua ia o mai fai tato lui le vanga la wauli ta o to uma po le ala unga venga na fai Susana o le ala unga venga na fai taimi nei va ia la to uma Amelia la to uma ia fa fonga mai ala unga venga fai tu la unga venga ia tu la unga venga fai la fa Marstino ia a fai vol topule fai le ala la fai matolicho ia e fai me wala vai anga venga ia fai fa Marstino ia na sina tol ngale tol wa minute tolu wa minute ma le luas fluiva se kone le ala fai le tato lue ia la le tinta mai lu e fa ma lo si tato tino ia mai alo fo le tato se au manga ruenga pe yo na masani ai le nei vai nga o le
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like oh, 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 oh. Shawty, come give me your lo, lo, lo.
Nai va vi fianga nei vaanga mai nei vaanga le woli le nei awa holi mai le puni ala va ina u choice for mai 20 minute ona tale o le tula e tasi. Tale tula e tasi ona fa mai no felo tatu tau e lungo tatu le tio. Ia ai o lo tuina tu pene tatu fa fi sianga i lungo tatu apia folinga ma lungo tatu penga te failangi mo ila to o lo fa pena ona fa fonga mai nei vaanga o le aso. Ma lole ngā rue, ma lole on sai, ma lole tau a tai a te o tau. Ia o ame ngā rue ngā nei aso, okay, o tātou ngā rue ngā ri poele ai. Io, a wha apeo nei, okay, ngā rue ngā. Ia, au maile whailonga i loe nai, okay, tātou ngā rue ngā. Io, ai a wha apeo, o lea fo se tau wha fonga mai li tūlanga fo i o iai le tau ia te o tau. A wha apeo le ale tūlanga le tau o lo iai o tau i ngā rue ngā. Ia, o le tu alalo lava ia le tātou ana leo. Ia ina ia mawhai, ia ona malu pui le au ngā rue. Ia o le au ngā rue a, ia o le wha mua nā le tātou ala leo. Ia mo o tau le nei yaso. O le atu ina atu le tātou wha fisianga le nei. Ia le vaa, le usa ia vaa, le sunga ia vaa. Le sa wha tausanga ina ma le pesele ale sa li o tuana. Le pese vole le whai mai o lo wha moe o oe. Ai ai wa fiu wa ia mo ila tau ia a. Wa fiu a ia va avu le e fai atu le tamapo le tina le a inga mo ai me sama to ia le tu pa malo wa fiu e fai atu hani e lo fai atu al tina ia le tama ba ai po le alo fia tamale na ia po le alo fia tamale na a olo le taimi te mai ai ia a olo le taimi te mai ai o ai tu yo au tafa ala o fai mai ala ia ole ala fai mai tama le ai o te malo sia mia o te malo sia ala fai atu tina le ai le ai ma ai so se la agua e alua e ai ale taimi nga agua io e ai ale taimi pi ole la ai a fa pe te alua lo malo silena ai e alua agua e vai o ai la tu yo o tafa io wa alua ai wo fa longo atua ia va ngale e sa o al pesi io fai mai lo maltina io po o fea le me te alu nga io pe fai mai te alu o e te malanga i Sāmoa matamaiti ke va aila ia lo mai io le mai nei fa pera fai mai hani o mai tamaiti la fai mai o mai tamaiti o te mina lo o tamaiti Sāmoa mo fa te tai o mai tamaiti fai mai ale mangu tamaiti ai fai mai e o misia o io vale ai o ta musu vai mai hani o misia oi ia vale vai le tala ho ile alo fatu sa fa na io ai vai mai nei tala mai o si fa fo o si fa lo mai fa tatel tano ai mai il tala tinala ai ngai le ya se singa lo tele titi ale le tu me au tafa ai mai I miss you honey Iwa, ia le afula na, o le tūlanga na le tātou, me vai atu ai, aua fia tama, aua fia tama, le anga iai ale taimi, e ngā wale sila le whai. Awala fatua ia vaa o tesa tani esa teni seli midi topo le penana fa fonga mai le nivaanga le ole le ngata fele so ia pili mele lato fa fainga wenga ma lo le ngalu le ma lo tau ata ia te o tau ngata fo ile ole ma manu le fa fonga o lo penana ma futa mele nivaanga le ole ma lo le ngalu le ma lo le ono sa ia te o tau ele nganga mo lunga lo solo ngale le pe ngalu wenga fa nga solo ole nivaanga le aso ma lo le tau ma lo le sa ma lo le lofa ia ma lo le toa fai mare fatu ia nai fa fisianga nei mo auto ile nei vaenga ole awole e a hani vo misia o
mau o oe mo au o au mo oe tasile tino tasile loto e paulava lo u fa moe moe o oe e mo o mia oe o lo utai ao manino e mo o mia oe pe a vai vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o aso leanga paulava lo u fa moe moe o oe e alau tala. E ala, wa fai ala no malo si fela wo ia. Me ana te fai atu ai. O le olanga nei o lai tato. E le isi se tu fa mau ngai. Io. Ua, o fele tele au tupe. O fele tele au tavali. O fele au fai ngaluenga le ofisa. O fe o ele tele au fale. O fe o ia lo fai mai e tele ano mai lo ainga. Ua, wale se mea a. Mea lau fai atu ai. Na o lo to o lua e tu yo au tafa. Ia. Wala, fe le ka mai fa polo le na e fai mai e wa wa fai mai wa e fulitua wa e fulitua mai e tea o fe lo ia fa polo na o saula la fa polo o saula la fa polo na tau si o o saula la fa polo ma va tu ai awa la ve te va ai ele me le halo me tava titi yo le melna na fa ngar tupi yo Wala. Ele o saula fa polo na me na fa ya tu ai va ai mato tamaiti va ai mato tamaiti va wala lele wa te va ai atu ia le to sau isa ako lele to sau ia manu lele to sau o tesa lele to sau ia kapi lele to sau a tu ia o tafa wala ela wa ya tu ai ese amaso na ngo tal mato mai ese amaso e malo amaso tene matua lango wa o lo to lo mo o lo to lo fa ipo ai au te mo mia oi to yo mo mia oi oi e mo o mia oe pe a vai vai lo utino o oe o lo umano si
ese a número valu. Ese a número valu. Ese a número valu, ese a número fitu. Ia lo anga leo lo to alua, na polo to alua, na huka, na fesi, na numero valu. So se tu langa, tu atu le mukuka, okay. Alu tu ko ngaka pisi, okay. Alu tali sami, okay. So se mea ia lo to alua vai poi, okay ya. Ana halo lo wa ia tu lo wa halu malos alu marcele ni alu mortamau ainga a o tau sia ia na ona ia na va fisianga na mo to ina na tai ia leo wo to ono ni minutu tale tu la tasi ia ma lo nga ona ia henga ono me o le tupu me o le tupu ia le wo tango to fa manatu atu ma to mati le amata ino le tato tato am tango ni tau sanga ia wa tato fa inga malanga ia ma fa talo fa tu ia amelia ngata fo le uso ia kalepo happy new year uso kalepo mana ia lo pe na ona mafuta mai ina kala stete alo fa tu mo ia na fa si sianga mo to ai tato tele io lo tato fa fianga o le ba ko le va fa to le va le time o le goto yo no nei minuto tale le tu la tas o le va tu sin tato fa tele lava ia ma sin tato fa talanga mo ila to o le ma futa mai lungo tato wala leo le tasi o no tasi ma le tasi fa mo a mai ona to liu mai le tato o nga ia tato fa fisianga pi o le tato te ma sanin tulo le tato te ma sania ia ona tatu anga ise ipa ile tula lua okay ia la mafuta me uso ya kale pe melpone lo fatu mo emale ma fatua nga foi lo fana ia mole atilinga nga fa tele lava ia ile mama lo tele le tatu tu no le pena fa fonga mai lungo le tatu le cho fa longo le tatu frequency mole atilinga nga fa tai ia isio tinale ne yo nofo ola au vahanga ia mau tino ala fa longo mai o le sina le sina a waruatu le sa lotu e sa ula na ili mai la me tine fa malo mai wa ya tu la ia se o ngalo no fa malo tu ia le sina le wa fa fonga mai ia alo fa tu mo manuia te ngana wenga ne yaso ia o le tina ia fa mafu a hataitai ia o le to tele fo i o le au fa fonga na mafuta mai ia malo lava mo le tinga ngar fa tele lava ia te to ia inga wenga lo to fa tino nga ta fo le ia lo to o lo to tapo inga ia o va nga o na china o atua ia o na yo china o matua ia o na yo china o le matu ele matu kalesia ia e matu ia se me o le ono fitus full tausanga ia le ala o fa talo fa tu ima o fa malo ia te to ia o le afo se to fa fonga mal tu langa tatu tu ne ia so malo ave fale to fina ngalo e le nganga maulunga o lo to mau pese vai la au lei ia o se fa silinga malosi ele ngate le tatu tua ia ono le tatu fa fianga o vaenga uma lava o longo pu le tatu tunu ia wato e mati no le tatu fa inga malanga ni tau sanga tau na imanuia tele fa inga malolonga o lo fianga ia ma o to ngata fo ile o le tatu nga ia tu la matanga o le neia fa inga malanga ma tau fa wino le neiva yaso tau ina imanuia tele ngaru wenga o lo fianga ia ma o to tatou feiloa i fo ia taiao tatou feiloa i la so taiao ia same feiloa i taiao same thing na tatou lunga le ea fa sisianga fa malo stino va le fala au ingalo fala au ingalo fia ata uma e sa ni fai ese si se tala o lesi le anga ele le el tatou por kalame nei tau sanga na mtanga tau sanga ai alofa tu mo oto manuia telefofuanga ma fela sa ingor nei aso tatou feiloa i pea fa manuia le fofuanga nei aso alofa tu mo oto fa to fa soifua mo ila to lo pena ona mafuta mai i lunga le tatou licho a ma to ia le lunga lo penga te fa ilangi ma lunga le YouTube e o so atatou e o so le mele fa sa a ma to ia lunga lo penga te fa ilangi ia le tu ina to le famtalanga le ale atu ina to tatou telefon ia ona taliu mai lea ia toile tulamu muli tasi ia ona tatu a bau atu alea se ia pa ia le tula lua ia ole au nei malo se fua malo le langi malo tele tatu tuno nai fa fi sianga mo toma tatu telefon ia ona tatu anga ia lea mo nisio tatu por kala me fa nga solo ole nei yaso
Te whaatalo whaatol whaapoponga o talafau me le si ufonga le laumua mō le nei taimi o le aso. Waini la pata inga mo tangata whaatawi na ia maatala I whale o loa pepelo e whaia whi whaatawa inga I lunga upenga ta whailangi. E tu saima se whaalinga al company mo le puipuinga e tā ua o le avast. Na tā ua ila lātou su enga o whale o loa pepelo nei lātou teo fwoi nātu ni o loa ese silia ma le lua se fulu I tu a inga. E au fiai o loa teo tino o masini whaate konolosi o mea whale manisio I tu a inga o loa. O loa I e pito silo na fia whaatawina e tangata o na e taunga tā. E teleina whaalauloa mai eia whale o loa. Pei taina tā uailele I poti, ua whaat teleina le au kuluku. I olo o whaiani whale o loa e le moni I lunga o upenga ta whailangi, ai whaafolinga o ni whale o loa moni. Lātou te ngao I ina atama whaailo I loa whale o loa sao, ato ai ma lātou whaamaumaunga, ai o lātou whaongaina e whaasala la waini a lātou o loa pepelo. E ei taimi e pito sile o na tele tangata e anga I mafia I loa o loa maia whale o loa e le moni, pe o na tā uele suenga. Sāmoa le avast. Nisi o whale o loa e le moni o loo whaasena ini tangata whaatau I New Zealand e au fie se e vai le bedrock o le kes LSKD ma nisi o itu aingo lava taunga tā. O le whaasolo pe ona whea ngai New Zealand ma le vevela ina iaso I o lumanai pe ona tā ua le Met Service I la lātou li poti o le tau o valo I le matua ma whana lava o taimi o le pō I le tele o vaenga o le atunu. O le asole na I la pata inga mo vaenga pito I lalo le motu I mātu I le vevela o atu I le lua se fulu iwa tikeri e au fiei apahat ai o le fua le ea ma whana I le pō I au kelani o le a lei lalo I fole se fulu fitu tikeri I aso I se fulu ia o lumanai na whaalia e polo sali signal o se tangata whaapitoa I mta upol soifua maloloina ma le moe I le University o Massey e lava nai vaenga ma whaiona whaia le tangata e sosoani ai a te ia I le vevela I le taimi o le pō. Tau mawhai ia malu lava le whale I le taimi o le aso e ala I le toso o pupuni ma tatala whaamalama pe a mawhai. Po le whaatau foi o se ili tau ngofie ia ai a whai o ngā whatia ki le ea malulu ia mamanatua o tangata umalawa o lo whea le nei taimi o le tau sanga ma le whainga tā o na momoe o na o le suinga o le tau. Wa whaamaonia nei o le tausanga lua whelua tolu, o le tausanga pito sili le o na mawhanawhana I tu sai ma whaamaumaunga I le lalolangi, ai o le tausanga lona lua lona mawhanawhana I tutono New Zealand, mai mawhua no le swing o le tau mai ngā yo inga tangata soifua, ma tili whaatitele ina ona o tūlanga whaale nā tūra o le tau, le la nina, o le tausanga taluai e tu samalitasi te simal whaavalu tikeri, na mawhanawhana tuai, Nei lole tūlanga sa masani ai, au le amata ona susunu e tangata soifua le telo le fossil fuel, po vaenga e maweli suau. E tu saima se whaamatalanga le vaenga o le tau le Unia Europa, to I titi lava o aso umatalu mai le mahasino I ulai, na wa ai le mawalunga o le fuafo o le ea mawhanawhana, I le lalolangi le tausanga, pe ona ta weli potia le BBC. Na matua mawalunga fo I le fua o le mawhanawhana o le fonga tai. O le fonga tai I le sami, I whaamaumaunga leo fisawa ai tau le vai aso taluaina ta wai, o le tausanga lona lua lea lona mawhanawhana I whaamaumaunga, I tatono peretania I le lua whelua tolu, o whaamaumaunga neia le lalolangi, wala talata I lava ina solia I le lalolangi ni whainu mera sa whaatulanga ina whaavao malo, e tatauna whaaititia I le mawhanawhana po o le vevela o le lalolangi, wa sili atu o na mawhanawhana le lalolangi le taimi nei, Nei lo le se lautau sanga ua tuanai, au whaawawai pia tangata soifua na whaalu le telo le kasa o ona, e pe o le carbon dioxide, I le si o manga. E ui I le pa ua au au nanga tali malo I tutono Wellington e au fiai manisi o au au nanga la wiloa ua tapunia, pe tai ua yei nisi o au au nanga fo ua yei le tali tonunga, o le a avea ma whaamoe moenga mole lumana I o le taulanga. O le pa ua tupe whaalu o tangata ma le siitia o le tau o le soifuanga, o le siitia o inisiwa ma isi lava whaafita hauli, o tāpuni ai fo inisi o au au nanga ua lewa na tautua. E au fiele elements I Lyell Bay, wa whaia se whaalinga lea whale ainga po le whale kofe o le ale e toe te talaina I le nei tau sanga. O se tasio whale ainga sa manu malo I whale ainga pito sili ona le lei, le shepherd, na tāpunia ia o ke topa, ona o le siitia o le tau o le soifuanga ma le suinga o tū maanga tangata, sa masani o na tau ma mawhai whale ainga, e whaapena fo I le whale ainga le tau langa o le Field and Green,
lea na tapunia le fai ungo te sema. O le masino au kuso, sa le mawhaiona toi wha wau le fale kofi le Wishbone Cafe, alato au aunanga, ona ua le mawhaiona toi tatongi ai tā lafu. Aina wha alia se so upalpule ngā nu o Wellingtone. O whainu mero ma wha maumau ngalpule ngā nu e ala ila i sene o fale kofi le a ai, o lo ilo ile tūlanga le lei pea o ia au aunanga, ma ua si itia la ititi pe a mātau watu inai masina o tuana iatu. E tele ni res talo ni pisinisi fo na wha o atu inai masina ua tuana iatu, mai tutusa ma le whainu mero o pisinisia ua tapunia, e yele fale aingola Saigon Restaurant and Bar i Willis, na tatalaina a ole i o le kebisi masi, ua wha au popo isi fale e ngai tolu le lava ai ngai Palmerston North, Fielding, Matanaverk. O le ta eio tio hata o fale whaatali pasi ma tio hata te tele o ta vale, ta sunu i o pusa la pisi, o nisi o ngā yo inga mami o ngalo whaatino e tangata i tutono le tau langa Wellingtone, ma e whaatu pele pule ngā nuu le toi whaalileia o ia mea ua whaale ngaina. Na whaalia le sui pule ngā nuu, Ben McNulty i le pole a sosa, o pito nuu ia i le vao Linden, Crofton Downs, e fōlinga mai o looanga i iaia mionga whaasolutu la fono, e se fululua i le se fulutolu leo whaingo ni no whanga na whaaleanga ina, mai whaita wawheta lai whaaluina e whaalile ele no whanga e tasi. Na whaalia le so upa leo e whaanili i pōtina o lato mawaina mai lunga whasota inga whaateko nolosi i mea tō tino na whaaleanga ina i le pōle a sosa, e au whieni ta avale Clutha Avenue, Nicholson Road, Calcutta Street, ma Jubilee Road, mai fōlinga na tutupu ia ngai o inga le vao le tasi le waveao, ma le fitu le tae au le asonga fua, o lo whaau au iai su e ngā leo. Ua lata lawa ina whaale e tono matapuni a ua onga mo pai lata i le atunu o, ona ole umi o taime whaatalitali e talo sanga mo visa o tamaitia onga mai fafo. E peo na whaalia le whaala putuputonga mo waalele civilia New Zealand. Au le ia afiele la langi le COVID e tu samaleono se lau lima se fulu leo whae o tamaitia onga mai fafo. Na sa saa mai eile silia malilua se lau miliona tālai le tamau aingo le atunu o. E tau sanga tai tasi. Peitai, talo maile na taimi, na pa uma walalo ilalo i folu se lau leo whaingo tamaitia onga mai fafo. Ile tau sanga lua whelua tolu, na saanoa le pulisili Simon Wallace, e tolu se fulu a sofa inga luenga i mawhaio na whaonga ilo visa whemalanga inga New Zealand, e whaanga solo ile whaingo talo sanga mo visa, mai ei taimi e toi whaopopo atu lava. Ile ono se fulu aso, po le sili atu foi. I au se tālia mwhaina maua le visa i tutono le tolu, i le 5 aso, mōni talo sanga whaapea. Na Sāmoa Wallace, o le whaatuai o visa, wanga i ele tele o tamaitia o ngā isi atu nuu. E sile ato na la iti aso e whaanga i o iei visa i Australia po Amerika makanata, ma ua leo mai e tamaitia o ngā mai Vietnam, i ni tia masasa e tutono, e fia o ngā pe tutono New Zealand, peo na whaalia le pulisilo le Aviation New Zealand. Ua mulima wina le tali au whautuanga e tangata le tō malo Wellingtone pe a iei ni tuutuunga le whaalunga le suawai. Ona o le tō tele na whaatalitali malaina i whale o loa, sa mawhaiona mawai tane vai ta ilua se lau lita, mō se avanua e whaatawai. E fitu se fuluni tane vai na taunu i le tip shop i Wellingtone i le aso ananafi, e betu sa malto se lau tangata na laina moni i tō la, ia mawhaiona mau le avanua mo ia tane vai ta ilua se lau lita. O ni se ta i whae tō la na whaatalitali ai, ona sa mau le pa le ta i se lau se fulu 5 tāla i le tane vai, mai le tau maasani e ta i lua se lau ono se fulu 5 tāla. E na o le ta i tasi tane na mawhaiona whaatau atu, mo le tangata e to tasi. O lo o sapalai fo i le Tangkai Fielding ni tane vai mo pulenga nu i Upper Hutt, Lower Hutt, ma Porirua. O le fautuanga so upal pulenga nu o Wellingtone i tangata, ina ia lava le ono sai, po le isi lua vai aso le amawaia tane vai mo le to tele o tangata. E na o le sfultasi tane vai sa mawhaiona mawai Porirua, i le aso ananafi. O Upper Hutt wa le eise mea mo le taiminei, ai taunu le whaiunga Januari leo te se lau walu sfulu. A whaia e watu i le 5% le suawa i o le ale mawhaiona maua i le itu malo Wellingtone, o la whailo loa le iei se tūlanga o whaalavlave whaafosei. E iei ni paipai ni sopitonu o le atape ai whaiti tia le suawa i ni sopitonu o le a mawhaiona whaaola pea lato paipa.
O lo o whaawau pia tau mawhainga le warehouse ina ia vea la lātou au nanga o se nofuanga mō tangata New Zealand whaiona whaatau mai a lātou o loa mō tau mawha e alaini tau pa o mō Sāmoa. O whaatau wato le warehouse le tāse ni Sāmoa o le Farmer Brown mō le 5 tāla ia lātou whale o loa umai tutono le atunuu. Ua whaie le kampani le tau pa o ina ua mai ona o lātou whaatau ina atu le whaitau wafi o kātuni Sāmoa ina ua whaie le lapa pa o i le māsina o te sema ma ua whaia lea fuafuanga ina ua o lātou wa aia le to o te leo tangata o le atunuu. Na tali atu ile pa ua o lātou Sāmoa ia lātou whaalawi loa sa whaia. Ua whaia i nei whaatau wanga mai si supermarket i te tele a New Zealand. O le taimi nei e valu tā lātou lui vasene o lo whaatau atua i le Countdown ma le New World le i tu aingo Sāmoa ai whitu tā la 5 vasene le Pack and Save e tu sai matau o loa i lunga o penga ta whailangia supermarketi. O lo ta itasi lava mawhaapa ua lātou o loa i tau mawhai e pito sila no mo umia e tangata. O lea ua maua la lātou pata i le whātā lātou lusful sene, tolu tāla i le whangsusu, tāla 5 sene i le whalawa, valu tāla le sisi, mafua moa lea ua 5 tāla i le tā seni. O le sisi le fitu se lau kalama i le poloka o le mainland Colby po le Edam. E se fulu tolu tāla iwa sfulu sene i le Countdown, ma le sfulu tolu tāla iwa sene i le supermarket le New World. Ua whaailoa le talia le leia le Consumer New Zealand o le fuwhanga a le warehouse ma o le pa ua tau o loa e whai e fo i tau vanga a le au whai o loa. O le bale mia pito sili leo na la ititi ua filifilia nei mo le atunu ua falani o Gabriel Atal e tolu whātau sanga le matua mana ia whaailoa whaalawa i tele lona i tu ainga tangata o iau se whaafafine. Na si itialo na tūlanga o se so upo le malo o na vea lea ma minista moa onga masapi to silo na to tele tangata na palota iai o ia o se minista la wiloa le whainga malo na wha amawaile tamaitai sa aveam pale mia Elizabeth Bourne ina yaso tona yato. O le anga lulue President Macron ma le pale mia fo e whaailoa le whainga malo fo ina yaso ia o lumana inei. Ita alonga Ua talo sanga ina le whaia o ngā whaua le olpeleki Scott Robertson le uni la kapia New Zealand ina ia tu ua wanoa ia inga matu la whono e whaatitau ia ngā wā au tamata alo ia olo o wha mautu ia tuno o i whafo ina ia mawhai o na ta alo mo le olopeleki. E lua aso na tola wapi whaatase Robertson ma le olopeleki au kilani ma o le taimi mua mua o wheloa ia ilana pulenga ma tamata alo. E to olua sifululua tamale o le peleki sa iai peitai e le o iai i lātou ia ua malanga atu i whafo e ta alo aina ua mai ale i pole laulangi. O le masino November na whaalia i le kapeteni Sam Kane e ta tau le uni la kapio na toa ilo le to la fono e le o filifili ai tamalo o nono fo i whafo peitai na tali le uni la kapi e le suia la lātou polisi i se taimi la tamai. Tala fo wia male si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. O te toi whatalofo le tātua tunu lo ngā tutonu le nei whaiaso, ai o se whaupoponga fo ili nei talafou i mea lo tutupu le tātua tunu i Sāmoa. O wawa ai nei le kampeneta le sa e lia leo ni whaurulunga o nisi o matanga luenga na malo. Whatasiei ma nisi o whaalapo pitonga, e au fiei le pūlengo tāwale awhi lunga o le tele le LTA. Whapea fo i le vaengo le whalemeli, le pūlengo tinei mū ma whaawilawe tutupu whaafuasei. Whaalapo pitonga o tauiu o whaalawilawe whaafuasei. Whapea fo i le whaalapo pitonga o insiua. O le whaalapo pitonga o pūlengo tāwale awhi lunga o le tele, wa toisa i lia se tasi e tau o veina tiute, sa ngafa maritama i tai sa office sili, le tō whangar marimana Mary Agnes tutu vanu Schwalker, e na uwha mawai le tamari o le antunu, e nisi o fuafuanga wha le hainga. Pe on sila fia, o le masino Februari le tau sanga lua fedus formalitasi, na toi fidi hai le alo le antunu, e toi wha a waulan au onanga e a vema office sili, mo le isi tolu tau sanga. Wa toi sa ili matanga luenga le soifua maloloina e nisi maketi, la tau te au maia fuala au mawaila au,
Mo fale televaya mautanga se ngase le atunu. O na o se tasi leo whaafita au di o loo aria e mai pea. O le tuwai o na taunu mai o sa palai o whala au mawaila au. A nga ili mautanga se ngase ulu matotua. Na whaaria e le whaoro lungo le solifua mano loina. Ai ono Dr. Alec Ekeruma. O New Zealand ma Australia. Le ono ora popoa oka mbasa palai o lo awina mai ai o whala au mawaila au. Ai o le whaafita au le. O le tuwai o na o mai o le oka i o lo tātou atunu. Ia, taimi le a fo le whaatutua ina lako polo misi a me taunu mai ia waila au le taimi. No winga la, taunu tātou look outside, those suppliers. Me lana o leo tānu reality. Taunu tātou wawa ai, te la suppliers mai intia, for example, ia ma 54. Ia ma whaing tātou tapi ai. E la o mai tātou whala au. O se tasi leo whaafita au le lo whaitu i dai al to telo le atunu. O na o le tele o waila au ma whala au. E le o ma whai o na tani mai i mautanga se ngase ale malo. Ai o lo o maue whale tele vai tu ma oti. O lo na whaafita au le. E tele waila au ma whala au. E taunga tā tuai whale tele vai tu ma oti. Le foi lag filter no I fo ngai tātou private pharmacies uma ia. Foi lele kam fai foi lele so swani mai foi la to ta to ngal wenga a misi atu ma to ia me sile la level me la supply my private system ta to ngal we fatasi mele ia al mela na al fono la ngale fo sa sol masina I tau whala au mawaila au sa whaatupe na mole tau sanga rua whelu se fulmale lua na whaamawina e lanta I le tolu miliona tala a Amerika. Whai loe ai ono, o lo tau mo whai pē whaatala noa ia company te tele nei o lo awina mai ei waila au mo whala au New Zealand ma Australia. I se awalai ma whai o na whaatili te le wawe ai, le tali mai mana onga o Sāmoa. Ua tāpāne le whaamasino ma liulilo, le whalitua le awe waalele mai Australia, le na maliu mai se poto e whalitele malo i pia le vaiason tēnei. O le pailante Australia le al company vaalele le Virgin Australia, wa ono se fulfatu sanga le soifua. Whaania le sui komisina o le tangaluenga o leo, o lo tālia le tali mai al whalitua o lea pailante, e fua I le whaia po le whaia foi, o se tautonga whaapito e whaamau ni ai, le maliu o lea tamaa. E luas furuafe tā la le fua ai, a le asosio tama matene tuai, a le pōtau nofo mai Brisbane au se tādia. Mo le wha moe moe o lo wha ngā solo pēsa I di ngā se leni o le ātuanga o lo na se lau tau sanga o le lau mua. Mo le fia fausia lua se whare Sāmoa tele, e whātau te e iei fo whanga le kolisi mo le anga I le lumanai, o alo ma whanau ea o au inai. Ma al poloketi le nei o lo tau la mua ai tama ma tēne tuai o le ākopa, mai ana asosia ese o lo o ta ape nei so se vaenga o le lanulangi, ai o lo lango mai pea, e le lau mua na te poe ane ai, lo lantou to mai a o ina. O le fionga le minista, ia ono a forfiti va ai, na ia momoli ina le faa fitai tele, e le asosio tamam te intuai e Brisbane au se tālia, mo le foa I tele o le a faa o ngā ina ma fisosua ni atu, e le faa moe o lo sa ili sele ni ai. O le tau ato le wha moe o lo tau sa ili pea, e 5 se la wafe tāla Sāmoa. Ma o ia sa I ngā se leni uma, o lo tangi lawa I 5, ia na tama matene tuai o le lau mua. O le tana fowia mai Sāmoa, manuia le ni aso I lo tātua tunu o, whasoi foia. Isau ia tau Nengata ula ole afo I o Ua maliela ufa alo Ole a o fo I Ua maliete umalo
Ia nau whaafonga mera tātou tunu le nei vaenga o le auli. Ia le tuina atu muli muli o tātou talafou. Ia, ma nei a te le tūlanga o tātou talafou. Ia, le astu mai, ia, pe o tūtou vai me lesi vatu ia moe, ia moe fo ile le mi Sāmoa. Awa, ere ala velave a si. Fenga winga kama ili mai. La mo mo lima sa toti pula. O lima sa toti pula ere. Ia na, va melta tu tu no le nei va ngala oli. Ia tatu talafou. Ia pe ona fa fonga so i fo. Ia ile tu lango talafou ile lu watu fo le mato tu pa ia la sto tanga i mele. Le lu watu le mato tu pa i lungo pu fa yo malo. Ia awa. Le awa tau whaafonga tua i tātou nisen sau mai oi thea wharani. Ia le tau wha ia watu fo le mātou tūpa. Le anga le mātou tūpa e whai mea mawhai. E whai mea wha mau popo. E mau popo. E whai mea le lek. Ia o mana tua i loa. Ia se tasi o ua whaafini. Whai mai ua. Whai mai ala tala. Mai e te longa oi mio. O ia o... E au ingalo. Ankole e se lau le si. Ea, mai, na mato wo fae e la halu Sāmoa, ai nao fae e i le Wellington. O lo fae, fai mai o atu fae. Fai mai o wala au mai ni le pāse se o leo le a o le teimi aloi. Ai fai mai, vai atu ngai ia la wo se o wo. Fai mai e latu alo na anko lea, kisi atu lon tina, kisi atu lon tama, kisi atu lon teila haiti. Ala tu wa. Ia vai mai alu la ia to tala noa ia to saule wala au to tala noa fo ia to latu fo vai nu fa alua fa tolu na luatu na angolea ia makisi yo ilon tamama lon tina ma ona te mai la to len ala misi ai vai mai ma ai tu pe ia o fa bo saule lon ma fa pe lo na winga ere manga o ia lo anko kisi mai o lo no winga le manga o le mana o anko e kisia tau ia wa ai ia ia mai la o tu wa to wala au muli mai lo ia e al watu lo wa ko kisi fo ia lo na anko le io wa to fa to fa ala tu le ia ma se la to na anko fa pe atu ia fa te le lava ia o sio ia po sio no tali po si un nephew ia ile tu langa fo io tato maftanga ni usila fa tai mo fa ngo mea ai ta pena ino le fa le ai mo se me va pena vai mai ua te ile na faialo na anko e fa pe mai lo mai anko kisi wa te ila na faialo na anko e lunga mai lo mana na kisi ilo tama ai fa pe lo malima lo matua anko kisi tu sei umana po mua tu sei po mua ia e po mua ia ala fau ia ona kise ia nei vai ngole holi ia ava pe vo ia wa ia tu longo ngaruenga fo le alu te fai ngaruenga ia e kisi to lua kisi la fa nau ia wa tele i lore me ia ona sa o lo fo ile tala le usa ia fa ile na fa lunga i le na fa fetai atu ile on to fine ma sia na wo fa fine ma le fa fine mai ia e mo le atu la fa fetai ia o e twisa ilon to fine mo lo si la fia nga o ale teino le tatu ai nga le fa mo to au manga ruengo la sa fa me au ta fa ia si usa fa ia la no ia e mo ia ropi la fa fini Teresa o te fa fetai atu ia te oi mo tau si hino le tatu ai o e te tau na e tu malo si mai tatu fi au e fai e mo ia ropi alanga ropi le stene mo ore tene nga pelo e mo ia ropi fa afta ia ropi mo lon sa mo tau si hino tatu ai e si la fiele na o ale tene o ropi ele stene mo ma lo nga lue ma lo sa isi au manga luenga nei aso o le atu natu nai fa afisianga mo oto ia o wale nei vai ngala aso ma lo nga lue ma lo sa il mo malo tele o tato no
No way I'm gonna stay and settle. It's like a wrecking ball. I'm starting to lose control. No way I'm gonna play the riddle. Party with my friends, Mr. Lava Lava. That's it, give it cool, make me power lava. On me face, mama, Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. Party with my friends, Mr. Lava Lava. That's it, give it cool, make me power lava. On me face, mama, Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. All my love won't sing it out. No, they just do my baby ground. Show me chance, get it well. Look at that sexy body, put it right on the body on the brand new party. Bump up bottles, drink it too, one shot, and make some of that. Don't stop the party. I wasn't ever gonna stop it. I keep going, want you in the flow me. A little bit of this, a little bit of that, and that's straight out my man. You got something to say? I'm all ears, gotta do it my way. If you're looking at not deal with it. Let's go. Party with my friends, Mr. Lava Lava. That's it, give it cool, make me power lava. On me face, mama, Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. Party with my friends, Mr. Lava Lava. That's it, give it cool, make me power lava. On me face, mama, Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. Call me all you like, you decide to finalize it. License is rock, paper, scissors, to move the science. A single combination, game of your possession. There is something messy, have to fix it. Started hard, work hard, yeah, you make it now. Gotta be smart, game hot. You better dance and shine, you better spread out the pot. Make it happen anytime. Come on, everybody, put your hands on Mr. Lava. Party with my friends, Mr. Lava Lava. That's it, give it cool, make me power lava. On me face, mama, Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. Party with my friends, Mr. Lava Lava. That's it, give it cool, make me power lava. On me face, mama, Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. They call me Mr. They call me Malo ngalo noe malo on sai malo tau ata i au mangano wenga fa au tau fa mai ai ole nei vai ngole aso. Ia malo e o ha mai ngalo wenga nei aso. O ke tatou e le tau amata mataina ngai ngalo wenga. Ia le fo ile au o nga tonu fo ile aso. Le vai aso le nei ia ole wa aso lulu le nei tae ao le aso tofi aso farele soli. Ia wa vave fo ia aso lulu nei puna aso lua. Ia na wa amata tau ngalo to maso aso lulu. Ia aso lulu le nei o tato iai a taeao le aso tofi aso rato i mai le aso farele ia ua amata fo ia ona ngai yoi le tato sa le ua amata ona lu ese le walu ese atu tato va ama i fea muri whanua le la tato toi fo i sa vai le ala ua amata ona i lunga le ua amata ona tau lunga lai titi fa va pele mea fo i le lunga o le pito tu o le tato va ia la tu vala au mai ia tato le pule le fo ile le seila tu vala au mai ve mai o ia ni si me o ngalo vai po ani si me o ngalo le tato fainga malanga o le wa ma to nga solo ia mata na alu tato fainga malanga le temile nei ia o mani me tato te lo o mana o mi le tato fainga malanga ia malo ia le tu o tau lo ia ma to bebela fai sina bebela o le la ia a fa pia fo o le e fa e malanga tu i vai ta ele ia so se vai nga ta ele fa o ngale nei ia so ia va ai le pulo ia o le fangu vo le o le lotion le ten fa o ngai nei tato walo ma fa na ina ia ma fai ai ona malupuia i la tori a asa le la mai se lava matou nei Wellington ia le atu ina tu pena e tatou faafiafiaga mo o tonu nei taimi ia ua le fiaga i o le tatou tunuu i se au magaluega pei ona iai malo le galue malo le ona saʻi iā te outou le la ngoto me le fionga ia siata taulanga tangaloa sunga ea ua vela stato kuka sunga ea wa e tu e lunga fale me ai tamaiti sunga ea wa fai fala awer to ina malo matua sunga ea
O ani si mea o ngā sunga ia le na sunga ea i le nei mahe ngole oso ia so sonia tu i amanga ruenga e pe ona iai tātou le nei aso matangofie se folo Januari lua fe lua sumarwha. Ava pe le whainga ruenga tina le ainga. Tango e vini me whai hani, I love you. E sena mana ia. Sunga ea, o o elea, wala tai. O ufolinga, ualasi, ileva ai. O taimi uma, na o oe, ilo ulo toe. Ele ngalo, ia te au, usiri lava oe. Ele ngalo, ia te au, usiri lava oe. Aluaso, ai samaso, vaiso oe. La upele, uatasira si moe moe oe. Olonu sei, te tiruai, ini usila nei. E mana tua pea, ia te au, no ngā lelei. E mana tua pea, ia te au, no ngā lelei. Ai ava apeo le tamala e whainga ruenga whai ai, love you dad. Ea e mana ia. Love you dad. Sama mestamea ai. Ua whaina tā, na tuku atu, e alono sā. E mana tua pea, no foa lua ia sono no wā. E tali matani, e tali fo'i, wa'awhita uli. Me mafutanga, e la ona pea le ma, wana whala. Me mafutanga, e la ona pea le ma, wana whala. Whaina tā, na tuua, o whaina, ia whia.
Mai taulanga tangaloa le nei vaenga o le aua huli ina ua toe sufuma fitu ne minute o na tale o le tula e lua. Tale tula e lua wha mai eino le tātou tautua le nei aso lo tu inatu pia nei tātou whaafiafianga. Mo i la tau lo whianga i fi au manga ruenga le nei aso maa lo. Whaatalo whaati ia tala Roberts o lo penana mafuta mai losi i sio. Lo penana mafuta mai le ngata whaero leuso i a Chris. O lo penana mafuta mai le nei aso i fi au manga ruenga tau wha mai mo i la tau o leo le asa au ni fo i le la tau sithi o le fiafi. Manuia te linga ruenga le awhea ngai ma o tau. Awana ingalo ia te o tau. O le nei ei le tātou epe ma whai ona tau whaonga ina. Tau te whaafafonga i le tau tuamla unanga le tātou ala leo. Ia awale te tūlanga o ngā ruenga o le awhea ngai ma o tau i le aso ma le aso. Tu nātu pēne tātou whaafianga. A awhea ngai e whoru tātou tunu i fi au ma ngā ruenga pe ona masani ia.
mole a tele nganga whaftai te le lava nei vaenga o le auli ia i le tūlanga fo le tātou maftanga whea ngai fo le tātou tunu i au mga luenga tau whamai a o le nei aso e le nganga mawalunga ia sa whaamaniaina ia lo tātou tunu ala ngata fo i lea ia o se whaamanianga fo ia i mātou le tātou au nanga lo tātou whaatasi pia mo o tau le aso ma le aso o lea tai au ma lea tai au a o whea ngai fo le tātou tunu i au mga luenga ngata fo i lea ia o tātou ngā ruenga whaatino fo i tono le tātou ala leo, lea fo se tūlanga fo i, ia o so tautanga i mai fo i, e le tūlanga o le tātou tautua, mātou te aso atu vai mālui pu e ngai le nei aso, whaamanuia tele si au mga ruenga. Ia le tau whama e ino whi au mga luenga i nei aso ia a o whi angai le tātou tunu i whi au mga luenga pio na mahasani ai ia o le aso samlai ia o mana tua i fo i a se tasi fo i o walo le tunu ia le tūlanga fo i o musika le usa ia Larry po le usa ia lale talo pio na ona whailangi fo launga wha maise fo i a le tua ia i a wō ma au mea mamai ngā ta fo ilea ia o le ahinga, ia ona o le wala aupa ia se tasi fo i o alo, ia o tau ta ua fo i tūlanga o musika i le tūlanga o le pueino o tātou pese o whaafisianga, wha Sāmoa, niso na ia lātou whaafisianga, ia o lo wha o ngā hina i le tātou wala leo, wha maisi atu e fo i ona o le wala aupa ia le usa ia lale, ia tauna ia manuia, tele le nei yaso, ngā ta fo ilea wōma au me mamai, ia ma nisi fo i o lātou lo penana wha fonga mai le tau tua mana unanga le tātou wala leo, alofa atu mo o tau, o le awhai, u atu le tātou porkalame, le nei vaenga o le auli, ia i le pese le nei, ia mai le lava pois, o le pese vare nei, sa pueina e le usa ia lale, talo, ia mai le Pacific Love, ia o whapena, ia o na motusia o le maftanga, o no o le malanga le maliu ma le oti, alofa atu ai mo o tau, wha mai se foi o no le wala aupa ia, alofa foi le usa ia lale ma le tulanga, le whainga malanga, alofa atu mo o tau mo le tātou tono o, wōmpa anga i lungo le tātou apia fōringa, alofa atu mo o tau manuia telefo whangare nei aso, wha manuia le atua, alofa atu mo o tau, wha soifua ia.